بسم الله الرحمن الرحيم. Ассаламу Ӏалайкум, аьлча, кхы цкъа салам-моаршал ду. Ва Ӏалайкум салам. Шуьши, Сиражди, Муса, марша воагӀийла. Тахан вай Нохчий Республика парламента кертахь ду вай. ТӀаккха шуьши, вай дайша цӀа, дий хьона, вовший дӀасадахча вай хӀинццалц, по крайней мере, дий хьона, хьо хьошалгӀа веана бохуш. И цхьа и дешнаш хила дац кхо, дий хьона, дехьа-сехьа дерриге, дий хьона. Шен цӀахь хилла дӀавахача нохчий, шен цӀахь хилла, дий хьона, хьавеача гӀалгӀай шен цӀахь хилла, дий хьона. Иштта хила дезаш ду, иштта хилча дика ду. ТӀаккха вайна ма хаъара, 2018 годехьа, в целом, вай шин республикехь дацар из, в целом по России 85 регионов, дий хьона, юкъахьа цара, хӀинццалца описание яр из границей. Обычно хуьлуш Советский Союз йолчарна дуьйна дӀа иштта. ХӀокху гу тӀера, хӀокху гу тӀера, хӀокху дитта тӀера, там описать деш олий цунах. Юха координатна, дий хьона, координаташ яхе, ну, современный технологеш ма яй вайна, иштта определить де аьлла, массо а регионехь и болх дӀаболабелла цигахь бара, тӀаккха бакъдерг ала деза, вай цхьана хӀуманна тӀера дӀадуьйлуш хилча, тхо цхьанне лулахошца доза къастаде аьлла, е кехат дахьийтина, е доза къастаде аьлла тӀехбар дахьийтина, цхьанне кепара эцу тӀехь хӀума дацар. ТӀаккха цхьацца, дий хьона, шен бакъо йолчу организацино шен некъа тӀехь ремонт дичи, е тӀай тӀехь ремонт дичи, е хьун дола дичи, дий хьона, шуна ас ца дийцар, дий хьона, массарна вайна дагадогӀуш ду-кх из, дий хьона, дуьххьара хӀара хӀума дӀадоладалар, и ду бывший Галанчожский район, и ду-кх цунах, дий хьона, хӀунда аьлча из вай Сибрера цӀера даьхкача кхы адам баш цӀа деачи, цига хьал гӀоьртича доцуш, цхьа бывший аьлла цӀи йисина, нах Ӏаш боцуш, дий хьона, цхьа адам Ӏаш доцу меттиг я из, цигахьа бумтанний, ялхарний, цӀа ялхарара ЦӀечӀаьхка вахьа боху из, юха ЦӀечӀаьхкара бумта вахьа боьчу боху. И некъа тӀехьа техника болх беш, эц техники тӀехула дӀадоладелла ду-кх и хӀума. Цул тӀаьхьа, и дӀадоладеллачул тӀаьхьа, со Арш тӀехьа вовшахкхийтар, цигахьа шу председатель правительства вар. ХӀа-хӀа. Председатель правительства вар цигахь, эцу хенахь. Цхьа жима стаг вар. Гагиев Руслан. ХӀа-хӀа, вар. Гагиев Руслан вар, Зеламха вар, совбез хьаким вар, цхьацца министраш уьш бар, дий хьона. ТӀаккха тхо эцу школа чохь, дий хьона, вовшах а кхетта, диста а хилла, вежарий, лелош дерг хьашт доцург ду. ТӀаккха нагахь санна шайн хӀокху хӀуманна бакъо ялахь, цхьанне кепара вайн юкъахьа девнаш хила йиш йолуш дац, бакъо ялахь, аш и бакъо хьагайтчхьана, тхо мичча хенахь, дий хьона, кийча хир ду аьлла. Юха цу тӀехула иштта дӀадоладелла комисси, дий хьона, сехьа комисси, паччахьо, дий хьона, Дела реза хила цунна, нохчий къоман паччахьо Рамзан-Хьаьжас со билгалваьккхи, хьо комисси куьйгаллехь ва хьона аьлла. ТӀаккха цу агӀора эцу хенахьа, цул тӀаьхьа хӀоьттар Зеламха председатель правительства. Эцу хенахь са коллега вар-кх, дий хьона, председатель парламента вар из, дий хьона. Иштта и хӀоьтти. ТӀаккха Зеламха, дий хьона, соьца, дий хьона, цул тӀаьхьа цкъа шозза-кхузза, дий хьона, виста а хили, тхо вовший диста хили, оха тхай кехаташ гайти, тӀаккха Зеламхас, дий хьона, гӀалгӀай болчу агӀор, дий хьона, шийна хетарг эли. ТӀаккха цул тӀаьхьа вай ваха ца вала бах ас, Пятигорскехь, дий хьона, нохчий паччахь Рамзан-Хьаьжи, гӀалгӀай паччахь Юнус-Бек вовшах а кхетта, дий хьона, цигахь тхо вовшах кхеттача хенахь со ву цу чохь, тӀаккха тхан председатель правительства Хучиев Муслим ву, тӀаккха хӀинца вола, дий хьона, председатель парламента Ингушетии Яндиев Махьмуд ву цу чохь, Зеламха ву цу чохь, дий хьона, тхо, дий хьона, диста а хилла, Сираждин, Муса хилларг хӀинца бах. Иштта вайшиъ, вай кхоъ дуьхь-дуьхьал ховш санна, иштта тоьла тӀехь, дий хьона, дуьхь-дуьхьала а ховшийна. Рамзан, дий хьона, Юнус-Бекана дуьхьал хиъ ву, со, дий хьона, Зеламхина дуьхьал хиъ ву, Муслим ву, Янди ву, дуьхь-дуьхьала а ховшийна. ХӀара вайна юкъахь дола хӀума ХӀара дий хьона, иштта Матовников дий хьона. Цхьаболчар эц оал цхьа Матовников дий хьона. ТӀехӀоттани, якобы Матовниковс гӀо дина Кадыров Рамзанна, олий. Хаийта бах шоана, бакъ дац шоана, и Матовников дий хьона, эц хӀуманна даже в курсе вац. И долача хенахь дий хьона. Эц и метта Валаздин, и Юнус-Бек ва дий хьона, Валаздин Эндиев Мухьаммад ва, и Зелимха ва дий хьона. Цаьрга хаьттача даже хуур да шоана. Уж кхы дуне дувцаш ба. Ну, из сона бакъдерг аьлча, серьёзно, из сона. ХӀума дацар, хӀума дацар. Вовшахкхетта, Юнус-Бекас, Рамзанас дий хьона. Иштта тхона юкъа дег, тхоаш дистхир дар. Аз цхьа ханна, хӀинца даже алахь, ца алахь, ну, хен яхал цхьа ханна йогӀур ма я, чохь дег, массо а ма дий хьона, хилларг, лелларг, хьаалларг, дӀаалларг дий хьона, цхьа ший зама йоцуш хӀума дац дий хьона. Ваха ховшана. Цхьа со иштта кечам бина, иштта кечам бина вахар вар со. Масала материал массо а ма эцна. Со тхо вахь ма ховшана дий хьона, со аз сай рассал, сай папка хьаийци, аз папка хьаэцча дий хьона. Юнус-Бекас Рамзан-Хьажега. Рамзан-Хьажа, вай эвлаяаш. Иштта хьа, вай эвлаяаш дий хьона, фартанца хилла бар. Даим фартанал дехьа нохчий ба шун, сехьа гӀалгӀай ба шун алар, е дедис, денишехас элар хаьа цунна, е, ну, е доккас элар, эччин эвлаяъ дий хьона, цӀе яьккхар цо дий хьона. Цунна пуьчаш ца хилийта дий хьона, хӀокхунна аьлла цӀе йоаккхар яц аш, ну, эччин эвлаяъ, иштта цо и аьлла аьлла. Рамзан-Хьажа иштта хи Ӏаш волаш дий хьона, вай эвлаяаш аьллий из? Аьлла. Вай Дала мукъалахь эвлаяаш аьлла къобал ду. Юнус-Бек, Рамзан-Хьажа цигахь дий хьона, со и аьлча Юнус-Бекас, аз аьлар, Юнус-Бек, сабар де аьлла. Сона из фартанал дехьа, Арштай тӀа кхаччалца йола Бамутский лесной участок, 7500 гектаров участок дий хьона, за Чеченская Республика юхар. ГӀалгӀай территория за где-то 1800 гектаров ва, эц фартанал сехьа ю яхар. Фартанал, тхо долча агӀора, 1800 гектаров ва гӀалгӀай на сегодняшний день, доазув къастадале, до 2018 года числиться деш, 1800 гектар моттиг ю яхар, дехьа 7500 ю яхар. Аз аьлар дий хьона, Юнус-Бек, и нийса дац дий хьона. Вуьшта дий хьона, массо а агӀор дий хьона, эшамца хьадоагӀаш дола тхо хӀинца, ахь бохача кепара доазув къастош хилча, кхы 7500, ну, яххана цу тӀера дий хьона, 1800 гектар, всё равно дий хьона, тхо эша ма дис аьлча, соьга дий хьона, тха паччахьо Махьмад хьоаттаелла, Юнус-Бек, валлахӀи дий хьона, со эцу кехашка хьажа вац хьона. Со дий хьона хӀара хӀума дезаш вац хьона. ХӀара хӀума я дий хьона, юкъахь дий хьона, шин къоман барт хилча дий хьона, уйсар дош вац хьона. Цхьабакъда, нохчий дег нохчий къома хила деза, гӀалгӀай къома дег гӀалгӀай къома хила деза. Со шоьгара хӀума йоьхаш вац, тӀаккха аша дий хьона, вуьшта дий хьона, до лаьтташ тӀехьа лелош дег дий хьона, 2013, 12 цхьацца годашка гуш, 15 годашка гуш дошнехь, кхетар бу, хӀума дац, Ӏатӏа е сиха ма ло бохуш Ӏаш ву. Иштта багӀа яр. Метта Юнус-Бек Валаздин ву, замминистра обороны России ву из. Тахан иштта вахе, муьлхача хенахь, вай иштта, иштта дуй ду. Иштта дарий дар. Хьа предложени ярий, фартан цийний дий хьона? Яр. А бохчан дий хьона, навстречу даьхкарий тхо? Даьхкар. Тхайна эшам хуьлуш нехь. Дика ду, дика ду, вай тӀаккха соглашени, кхидӀа дола кехат сийна дола хӀума дан дина. СКФО бег хьакимаш хьакхайкхина Магасехь общий совещани яр. ЮгӀа-югӀа дӀасталъелла и совещани йинчул тӀехьа, вай дий хьона соглашени принять йир ю. Дика ду. Гой шуна, Сиражди, Муса, Рамзан-Хьажи нохчий къоман паччахь ву. Дела йозанца цхьана агӀор нисвелла со нохчий къоман республика парламент куьйгалхо ву со. Тхой санна дола Ӏедал тхайца вахьа хиъ, цхьа дойний къамел доцуш, Наоборот, тхоай дагахьа навстречу доалхаш. Тхоайна дегӀан духьал вахе вола дегӀан Юнус-Беки, Мухьаммади, Янди, Евлоеви Зелимхи, царна юхь еш эр ду-кх цунах вай нохчий, гӀалгӀай маттахь дегӀан. Тхоай санна бола хьакимаш вахьа ховшийна, куьйгаш тӀехьа, дийхьарий, сийхьарий дегӀан, нохчий, гӀалгӀай ши республика екъаелчул тӀехьагӀа дозанца йолаш йолча йист вахьа хи дегӀан цигахьа яьккхина. Но цул тӀехьагӀа дегӀан хилла событеш массо а ма дегӀан вайна уж хууш да. Нохчий къамо, нохчий паччахьо, валлахӀи дегӀан, оаха цхьанне кӀелдахьаш хӀума ма ца дина, цхьаннех лечкъийна хӀума ма ца дина. Тхо тхоай баккхийчарех дагахьдовла, тхоай къомах дагахьдовла, оаха лелош дерг дегӀан телевизор чу гайтина, дӀадоалача хенахь гайтина, схьадоалача хенахь гайтина, оаха лачкъийна дац цхьанне дех. Цигахьа шун Ӏедал цӀене я, шун къам хила йола юкъамоттиг, из нийса хилалехь, из ца хилалехь, из шун наха а тӀехьоьжуш вола, вай массара аьлла дика, вай тӀехьоьжуш вола Даьла наха а тӀехьо. Тхо долча агӀор оаха къайлагӀа хӀума ца лелийна. Цхьанне дех лачкъа, тхо лачкъа делча тхо Магасе муха дохар да? Лачкъа делча тхо Пятигорске муха дохар да? Лачкъа лечкъа дегӀан, ара комиссеш боабеш бохаш, дӀа муха доалх, схьа муха доалх дегӀан. Нохчий къамо, нохчий паччахьо ша деш дерг къоман хаа хууш, ган гуш. Эшам дегӀан, из тӀехьа дегӀан хилча, хӀума дац, дехьа беш вай вежарий ба, шин къома юкъахь дегӀан, зе-зулам ца хилча хӀама, барт хилча хӀама бохаш хьадаьхкина да. В конечном итоге тхона хӀу го? Цул тӀехьа парламенте гӀулакх чакхдаьлла из закон. ТӀаккха и парламенте из закон чакхдаьлча хенахь йола интервьюш гуш я тхона эцу чохь. Уггаре хьалха, цул тӀехьа сона вообще из закон гина дац бохаш интервьюш луш болчара, эцу дийнахь луш йола интервьюш гуш да тхона. Эцу чохь вас цӀераш ца яхар дегӀан, муьлш хӀу дийцар шоана шайна хаа хир да дегӀан. Оаха цхьанне дега нуьцкъаш дегӀан, тхо шу парламент чохь ца хилла. Тхона шу парламент заседани хуьлуш ца хиа. Тхона цу чохь маца стаг хилла ца хаьа, тхона маца ца хилла ца хаьа. Эццехь болчарна, хӀокху чохь санна, оаха са парламент куьйгаллехь вола, нохчий къоман парламентехь оаха совещанехь хӀу дуьйцу ца хаьа, оаха хӀу до ца хаьа. То же самое тхона ца хиа цигахь дерг хӀу ду, хӀу дац дегӀан. Оаха вахьа ховшийна тхоай цӀене, тхоай паччахь цӀене дегӀан, шу гӀалгӀай къоман паччахьо, 11 шарахь дегӀан, шу куьйгаллехь хилла вола, шуна мага мегаш хилла вола дегӀан паччахьо, по крайней мере дегӀан, 2018 годехь и цхьаболчарна ца мегехь, 2009 годехь цун кехаташ тӀе а дахьа дегӀан, хӀо тӀе куьг таӀа дегӀан аьлла, и куьг таӀоча хенахь, и куьг таӀийна, и меттиг якобы дегӀан ГӀалгӀай республика юкъе йолаш ю аьлла, хьаерзийнача хенахь мага ма мегий из, 2009 годехь. Мега Юнус-Бек, и меттиг дегӀан, нохчий меттиг дегӀан, шена тӀе а яхьа, тӀехьа а яхьа аз дуьйцур дегӀан. Гагиев Аюп хьалха вош дегӀан, тӀебаьнна нах боху. Юнус-Бек, ша соьга хьадуьйцу, тхоаш вистхуьлуш къамаьл да шуна, цхьа лечкъина хӀума дац, цхьа хӀума дац дегӀан. ХӀара гӀурт соьга байтаниг фактически дегӀан, Юнус-Бека соьга хьааьлларг дегӀан из. ХӀара соьга хӀара гӀурт байтаниг, со эцу хенахь веана дукха хан яцар, дукха хан яцар дегӀан, со куьйгаллехь вола дегӀан. Юнус-Бек дуьххьара дӀа маца хӀоьттина мо? Восьмой вера са. Восьмой, вот девятый год. Девятый год. ХӀара иштта дуй дӀаса, хӀара иштта дуй аьлча дегӀан, шега хӀара иштта ду хьона аьлла дегӀан, шега куьг таӀа дайтинарш дегӀан, уггар хьалха, из хьалха вош дегӀан, цигахь комисси дегӀан, суна-м хаьа цигахь хилларг мила ву, хӀу ду. Иштта и хӀума ду, тхо тахан вайшиъ, вовший, хьо, со, бусалба баш ву вайшиъ. Бусалба вежарий ду вай дегӀан. ХӀокхе вахьа хиъа, аса вайша вовш кхетале, вовш кхетачул тӀехьа, Дала мукъалахь дегӀан, са лело гергарло ду. Са лело дегӀан гӀиллакх, гӀуллакх Дала мукъалахь хир ду аьлла хета сона, хӀана аьлча иштта Ӏамо гӀиртинарг со дегӀан, жима волча хенахь дуьйна дахьа из дегӀан. Ну, вайшимма вахьа хиъа, цхьа хӀума къасто кхидӀа дегӀан, эца тӀера цхьа толчок эр ду-кх цунах, и цхьа толчок хила дегӀан, вай цхьа барт ба, вай цхьа элари бахари, дий хьона, дӀадаккха гӀерташ хилча, дий хьона, сай кхайкхамехь, дий хьона, цигахь аьлларг хӀу дар, Муса? ВаллахӀи, оаха цхьанне ямартло ца йина. Цхьа ингушские землеш, дий хьона, Нохчий Республикан передать ма ца дина. Е цхьа мо, дий хьона, къайлагӀа хӀума ма ца дина. Тхо долча агӀор. Тахан со векал вина ва, нохчий къоман паччахьо, цун латтанца дола хӀуманна, дий хьона, хьо векал ва хьона, Даллеи къоманеи хьалха, дий хьона, жоьпалла, дий хьона, хьо ва хьона аьлла, и бокъо соьга елла. Цудухьа и къасточа хенахь, аса обращени еча хенахь, вай мархий бутт бар. Вайна еза хан яр. Вай хӀу кхаа баттахь, вай хӀу кхаа шарахь, дий хьона, герга йола хана, вай дӀа ца олуш, цхьа ца олуш, вай хӀума дитина дац, дий хьона. Массо а агӀор хеза вайна, оьхьазло хеза. Вайна кхы хӀума ца хилча, вайна хи а гуду, оьхьаза гӀовший адам долаш, иштта меги гайтина-кх вай, пример гайтина-кх вай, дий хьона. Во пример ю из. Дити вай, дец шена хуучо, ца хуучо, и моттиг мичахь ю ца хуучо, и моттиг нохчаша хьаяьккхина. И моттигехь цкъа ца хилчо, и моттиг нохчаша хьаяьккхина. Ну, дукха дахараш, аз даим бохаш да из. ВаллахӀи, дий хьона, хӀара дӀагича ладувгӀаш болчаьрга ду-кх аз цунна. Со сам председатель правительства, парламента ва, председатель правительства ва, глава республики ва, академикаш, учёнаш, массо дехьа бу, сехьа цхьатера, массанхьа Ӏедала структура цхьатера ма яй, дий хьона. Хаза, дий хьона, бисмилла аьлла, тахан санна, дий хьона, ваха хи. Дег хӀу ду, вай къуьйсург хӀу ду, вай хӀу бахьан долаш къуьйсуш ду те из? Вай хьен хӀу бокъо ю те? Хьан тӀа тевжина деш ду те хӀара дов аьлла, хӀара со къасто, дий хьона, ваха хи, хаза, дий хьона, хӀара къасто кийча ма ву, аз даим дӀабаьха ма ду из, аз дӀабохуш ма ду из. Бахьан хӀу ду, юкъахь хӀара уже хилла истори ю, а хир дерг кхидӀа, дий хьона, Ӏадаха дезаш ма дай вай, дий хьона. Юкъахь барт хилийта, вовший, дий хьона, и кегий чкъор дуй, и нохчаша шоьгара латта хьадаьккхина бохуш, доцург дуьйцуш церан лерехь, и настраивать деш хилча, 267 фамилия аьлла, дий хьона, сообщени тӀехь яр-кх, Муса. ВаллахӀи, нохчий къоман куьйгаллехь дола Ӏедал. И 267 фамилия ГӀалгӀайчуьра. ХӀора тайпан хьалхаваьлла, совет тайпов ю-кх ГӀалгӀайчохь. Тайпан нах бу-кх цига хьалхабевлла. Тайпан нах, цар хӀора тайпан тагийра хьалхара ваьлла вола тагана, цхьацца таг, берриге гӀовш тоьх. Деш нах, историк, эца юкъе хьакъ мел тхуна хӀара хьакъ хета-кх хӀара эца юкъахь хила аьлла хеташ вола нах буй, цар уьш берриге вахьа ховшийна, цаьрца, дий хьона, нагахь санна гӀалгӀай Ӏедало 2018 годехь нохчий Ӏедал царна йина йола соглашенин, шу шоай Ӏедало йина йола соглашенин шу шек ду аьлла, шу къам хеташ далахь, эц тхуна дуьхьал хилла, вахьа ховшийна хилла бола шу Ӏедале а даьнна, тахан цхьаберш балхахь ба уьш, цхьаберш, дий хьона, кхеча меттехь ба уьш, цаьрга а, дий хьона, шоай вай лелорг гича, дий хьона, шоайна хуур ду-кх царна шаьш фу де деза. Ну, вай кийча ду. Вай Дала мукъалахь, дий хьона, кийча ду, вай Даьла духьа ший веший латтан кусок, гектар, соти эр ду-кх цунах, дий хьона, цунах иман берд хир дац, е дехьа хир дац, е сехьа хир дац, е цкъа хилла дац, е хир дац цунах иман берд. Е хила ма хилийла цунах, Муса. Амин. Е хила ма хилийла цунах. Цкъа, дий хьона, ший веший дог дохийна, ший лулахочун дог дохийна, цун хӀуманна тӀегӀертина, и хӀуманах, дий хьона, шийна дезар дӀагӀертина вола тагана, дий хьона, иман берд ма хилийла цунах, дий хьона. ХӀана аьлча, дий хьона, бусалба дино магийтина дац из, дий хьона. Иштта и кхайкхам бар, тӀаккха эца кхайкхаме, дий хьона, цул тӀехьа, дий хьона, шу шиъ вистхилий. ВаллахӀи, со чӀоагӀа сатесса вар со, дий хьона, иштта, дий хьона, вахьа хи. Цхьа вовший, дий хьона, ларам, лерам болаш. Хаза дег доцург, дий хьона, кехат хьаоьцуш, дий хьона, хьажал, хӀара хӀокху хӀара ду, хӀара хӀара ду, хӀара хӀокху хӀара дина аьлла, дий хьона, вистхила, вовший кхета а олий цунах, дий хьона. Иштта Даьла раьза хилва шоашта, дий хьона, хьавеа шу шиъ, аз ма аллара, цхьа дуьйцуш берш олсам хуьлу, и олсам берш, дий хьона, цар цхьацца хӀума дийцахь аьлла, цхьацца дуьйцурш совнах хуьлу дера, аз Пятигорск аьлла йира цхьа нентральный лаш. Муса, хьоьга вистхилчул тӀехьа, иштта, дий хьона, Пятигорске эхь оьшуш дац вай, дий хьона, цхьа вежарий ду, дӀаса, дий хьона, иштта хьавогӀур ва аьлла, дий хьона, хьавеа шу шиъ, Шоашта Даьла раьза хилва хьаварна да. Вистхила. Вай цхьа ассамблея деш, примерно Нохчий мехка са мел новкъостий лелаш хилча, дукха новкъостий ба са. Са новкъостий, со цу армехь новкъостий ба, МВП, кхуза МВП новкъостий ба. Сибре ара тхо лелача хана, кхуза хинна новкъостий ба. Ба, Мухьаммад, дунен аз болх беча, кхуза новкъостий ба. Тахан бакъдар аьлча, вай вӀашагӀкхетар цкъа, шозза, кхозза кхайкам бир. Аз Аллахьа дӀа хьежача, хьалха Ӏа даь кхайкамаш, Мухьаммад, эздел хулий иштта, са аьнна хеташ къамаьл дар, ладно, парламент я укхаза, правительство я укхаза, Миннац я укхаза, йоацаш дера укхаза, цар цхьанне доккха из цу хӀамага сатувсаш, из даь дац-кх, внимание обратить даь дац-кх, аз бакъ дац, ладно, я хӀама дар, цар дули бакъ дар-кх, аз даь хӀама дар. Последний Ӏа обращени, геттара чӀоагӀа кӀаьда яр, геттара чӀоагӀа йийзаш тайпара яр, вуш йийзаш тайпара яр, бусалба саго йийзаш тайпара обращени яр. Нохчий къам, нохчий къам да, гӀалгӀай къам, гӀалгӀай къам да яхаш. Так, цхьаьна цхьа хӀама да, Мухьаммад, до сих пор хьа мел ховш дола хӀама, гӀалгӀай къам дац, гӀалгӀай нохчий тукхам дий, из дац, вож да, уж хабараш, из каждый вож гӀалгӀача мел новкъа хинна хайча, Мухьаммад, Дала цхьа хӀама Дала бекхам, дикан бекхам болба цхьа хӀама. Хала чӀоагӀа хетар уж хӀама, хӀана аьлча, Хасбулат волча, Хасбулат волча, дукха ва Абдурахьман волча. Юрта юкъе бийваш саго аьлча, теркалде хӀама дац из. Ӏаьдала болхло волча, объединённой власти саго из аьлча чӀоагӀа хала да, чӀоагӀа новкъа да из. Да. Из да, ихе из обращени яьчул тӀехьагӀа, Даллахьа, Дала йиш яц вай обращени, Даьла пайхамара яхаш. Даьла кхайка обращени я вай гер. Вай кхы Дала йиш яц, цхьан тайпара цхьа хӀама де деза вай. Цу Миннаца цхьан тайпара цига чу, цига юкъе доллар хайна, цар йоах хайна, цига чу вацар. Цхьаккха тайпара реагировать де веза ма ва саг. И парламенте бараш ба, пхи-ялх зӀамсаг ва цига. Ну, меньше яхаш ба, хӀама царна дулац, на голосование вопрос этташ, проголосовать, большинство отчет вопрос Ӏуьлча. Из хӀама долаш да, тхоай дагадоаг, давай так, в любом случае, кхача ца деза, дукха кхача дийвай хӀанзалца, итт шера, последний итт шера, хьадеш да къамаьл, бусалбаш хьадеш да къамаьл да. Цун ахана цо салам хьаденна салам да вай, орца фу дола хьажа да вай. Къаман юкъера, Мухьаммад, тахан шин къаман юкъера, е негатив яхаш понятие я-кх, цхьа эрсий понятие я-кх, негатив яхаш. Негатив яхаш ца йоаккхий, фуннагӀа де, юкъера юкъмоттиг тоавой ца йой. Укхаза бахараш, ладно, е гӀалгӀай мехка укхаза баха хьачубоагӀаш бац, хорошо, е нохчий мехка бахараш гӀалгӀай мехка Ӏочу ма боагӀалда. Но вай дӀа арахьа лелаш ба, вежарал кхоачара болаш. Вежарал, веший вежараш дика чӀоагӀа, царна юкъе чӀоагӀа барт болаш. Дика леладеш, во леладеш, тохача, оттача болаш. Вежарий санна латташ ба кагий нах ба гӀалгӀай, нохчий. Так. Царга ладийгӀача, цар фу йоах хайча, вай да бакъо яц, аьнна, де болх хьагулбаьб. Мухьаммад, цхьа хӀама да. Вай цхьа республика йолаш, начиная с 34-го года, дегӀат. Первый вар Аскхи вар, второй вар председатель правительства, нохчий хулар, председатель Верховного Совета, но гӀалгӀай хулар или наоборот хулар, иштта хьадена да ши къам. Так, у Грозне, у центра, у Грозне бахаш гӀалгӀай дукха бахаш хулаш. Бахаш положенеш дика яр цар. Цхьаккха тайпара ши нохчий да, тхо гӀалгӀай да, ши гӀалгӀай да, давле сама дацар. До последнего я перестроечный процесс юл, шам долгаллалц, цхьа семья санна, цхьа къам санна баьхна баьхаб, хӀана аьлча укхаза дукха гаргара нах бахаб, ноанахой баьхаб, цу тайпан нах баьхаб тховса. Хьоьжар тхо даьккхача, йихи ваха волхо, нохчо, укх цӀагӀара саг санна хулар. ХӀана аьлча из вайна из юкъмоттиг цу хана, вежарашта юкъе санна, из юкъмоттиг хиннай вай. Тахан из юкъмоттиг, хӀанз из договор, из подписать даь соглашение, Мухьаммад, цхьа хӀама дац. ХӀанз ер доазув тха да, ер доазув шун да, дӀадаьккха, хьадаьккха, из дувцаш дац вай тахан гӀур. ХӀана, во-первых, сахьте цхьа нагахьа санна укх къаман, укх хӀаман юкъе цхьа бакъдар хьалдалар, нагахьа санна хӀанз гӀалгӀай мехка моллагӀчо яхаш да из, тхо дӀатӀадала дезаш дале, кхы дӀатӀадала дезаш да. Но Ӏохайша йоах къаман юкъе, ши комисси Ӏохайна. Дудаевс а Руслана а къоастадаьд, подписать даьд соглашени. ТӀаккха Ахьмад-Хьажас а Зязиков Мурада а пролонгировать даьд йоах соглашени. ТӀаккха юха кхузткъалагӀа, хӀанз кхузткъалагӀа, получается, кхузткъалагӀа соглашени яр, абсолютно, Мухьаммад, гӀалгӀай къамага хаьтта хӀама дац цхьан дас. Цхьан дас хаьтта хӀама дац. Ер кулг язде воалл сай, дӀайолаеннай вай, Ӏа ма яхий, оаха тхай къамаца дагабаьннад, тхай къамаца обсудить даьд. Абсолютно гӀалгӀай къамаца Юнус-Бек Ӏохале обсудить даь даларе, цхьа кулг даьнна хургда вай цу хана. Ер дац, ер укхаза харц, укхаза бакъ вац, аьнна хургда, вац, цига баьхача наха, кхычар, дукха хӀамаш ду вай. Е нюансаш тахан вайна къоастадаьд, нюансаш, Мухьаммад, комисси, вай шин комисси, наверное, вай барт хуле тахан укх чу, вай, сога хаьттачул тӀехьагӀа, тахан укх чу вайна болх бар хургба, вай де деза хургда. Валлахьи, нийсхо езаш дий вай да, бакъдар хьалдалар езаш дий вай да, цу бакъ долча хӀаман тӀехьа латтаргдолаш дий вай да, из дош даларе, тӀаккха, нагахьа санна, укх оагӀорахьа комисси хилча, цу оагӀорахьа ши комисси Ӏохайна, из къоастадаьчул тӀехьагӀа, цу шин комиссе барт хуле, цу барта тӀа соцаргда вай. Нагахьа санна цу шин комиссе тӀа спорный моттиг хуле, тӀаккха, бусалба нах ма дий вай, шарӀа дийша йолаш да вай, шортта дийша нах Ӏохайша, шин къаман дийша нах Ӏохайша, шарӀа хьадергда. Цу тӀа вай соцаргдолаш да, соцаргда вай. Ӏа яхаш тара бар, Мухьаммад. ХӀанз дӀа-хьа везаш лаьтта кемиг мах бац, но мах ба шин ши къам юкъера цатоам балар мах, мах из ба, из боккха мах ба тахан. Нийса да. Алло? Из кусок, 1000 хилар, 2000 хилар, 3000 гектар лаьтта хилар из. Шин къаман юкъера, шин къаман юкъера, ши къам Ӏийса даккха. Можно на всю рукой махнуть. Председатель цу хана хинна волча, тахан ва-кх Яндиев Мухьаммад председатель. Яндиев Мухьаммада аз дув буъ йоах, соглашени бӀаргаяйна яц сона, из соглашени Ӏодахьажа вац со. Цу соглашени тӀа кулг аьлла дац аз, йоах тӀаккха. Со хьоьх хац, Ӏовха хиннав, хьалха хиннав, дӀахо хиннав. Йовлой Залмах ва къамаьл хьадар, хьадаьха хеза нах ба, со ва из соглашени кийчъяьр, со ва из хьадаьр, со ва яхаш. ТӀаккха из мел дола хӀама, образно, шин саго тахан гӀалгӀай къам юхадаьхка. Иттаза нийса хилда из, Мухьаммад, бӀаьзза нийса хилда из, бӀаьзза бокъо йолаш хилда из. Деррига къам юхатетта, оаха шинне тхоай безам бар да яхаш дола хӀама, Юнус-Бек мара лацар, Юнус-Бек мисал 10 кхы хилча, хӀана аьлча чакхдаьнна йиш йолаш дац из. Цига дац, Мухьаммад, е укхаза дац. ХӀана аьлча къаманца хьадеш дола хӀама, нагахьа санна тахан Рамзан нохчий къаман хьахержа вагӀаш укхаза веций из? Ва дера. Цо, когда вопрос эттача, когда вай региональный управление, региональный парламент хьайгӀа вопрос федеральный центр, кто будет выбирать главу региона, или парламент, или народ? Рамзан зӀамига хьалхаргдоацаш по телевизору. У нас выборы будут народные. Юнус-Бека съезд ваьнна хьаяь, разрешени хьаелча, съезд ваьнна хьаяь, парламенто хоржаргваьнна, из полномочия дӀа. Получается, парламент выбирает Юнус-Бека, Юнус-Бек выбирает парламент. Рука руку моет, аьле, валлахӀи. Цу тӀа плюс к этому ещё, Мухьаммад, авторитет хьа ца хилча, къаман юкъе боарам хьа ца хилча, из къам довзаш хьона ца хилча, из мохк бовзаш хьона ца хилча. Плюс к этому, Мухьаммад, грубо дале, ворхӀ хьо хилча, хургья хьа авторитет. Цу мехка доаллаш да хӀама тахан. Дала хьатӀакхоачалда из тахан. ХӀанз хьатӀанена ва, хӀанз хьатӀанена руководитель, мичча беса вале, из дукха порядок е гӀерташ ва из, ший могар де хьагӀерташ ва из, по крайней мере, пытается. Слабовато ва, но хотелось бы, чтобы он был пожёстче, жёсткость бы ему, Юнус-Бека жёсткость цига яларе, цун порядок цига нормально, да. Ну да, Андрей, всё это нормализовывается. Да. Мухьаммад, хьажал тахан, вай укх къаман юкъе барт безаш да-кх вай, деций? ВаллахӀи, биллахӀи, Мухьаммад, укх къаман юкъе, шин къаман юкъе барт ма беца тхона. Сай дезала юкъе, сай безача тайпара барт, шин къаман юкъе барт ма беца сона. Сона укх къаман, укх мехка хьачувена, шовзар хьачувена, сай безам болча хана хьачувоагӀаш, хьалха санна дийнахьа воагӀаш, бийсан воагӀаш, Ӏуйрийна воагӀаш, любой цӀа, любой юрта чуваха йиш йолаш, из ситуаци сона еза. Ну, хьавенача хана гӀалгӀа ва хьо, ва, гоама бӀарахьежаш. Нохчий мехка, гӀалгӀай мехка нохчий Ӏовеча хана нохчий ва хьо, ва, гоама бӀарахьежаш. Из санна дӀадаккха деза. ФуннагӀа де. Хьажал, Мухьаммад. Е вай Чечено-Ингушетия объединить де. Вай юха Сибре Ӏодахийтачул тӀехьагӀа, Сибре цӀадаьхкачул тӀехьагӀа вай. Постановлени йийша ма хургья, передать Салтовско-Новокиргизскому району, передать постановлени йийша ма хургья, хьанна еннай, мишта еннай, сенна еннай уж районаш тахан. Уж районаш цу хана Цу оргкомитето лаьрхӀар фуд? Хьалур 5000 квадратный километр лаьтта. Хьалур вайна. А дӀалур 113 тысяч гектар лаьтта мара дац. Из Пригородный район. Но цу Пригородный района баьха нах ма тахан, цу мехка кашамаш да. Вайна гӀалгӀай дӀабехка бола кашамаш. ВорхӀ даь хана нах дӀабехка бола кашамаш. Из Пригородный район, особенно из Буро, из вокруг Яда юрташ, гӀалгӀай дукха цӀи хьамда моттиг я. Дуккхац, не один раз, дуккхац. Да. Тахан даже соглашение о передаче этих трёх районов с постановлением подписать деча хана, цхьа саг мара духьал хиннавац. Цхьа герга ма вий ер, Тангиев Ӏабдул-Хьамид мара. Тангиев Ӏабдул-Хьамид подпись лац, имеет особое мнение. Из последний телеграмма цига дӀаяхьа, ага, Ингушетия оргкомитета дӀаяхьа. Из мел да, из документаш да, тахан вай къасташ хилча, Мухьаммад, вай ахсана нийсхо вай, бакъдар вай. Из кхо района вопрос, из цу кхо района гӀалаш дац, вай, Мухьаммад. Цхьа из да, шоллагӀа дар, вай укх мехка действительно сона цхьа новкъа лоаца хӀама да, Мухьаммад. ХӀанз укх гӀари да, гӀари се аргуме, гӀала бяхам бяхам, гӀала ин мат мийе эси. Да тахан цу квартирашка цхьабараш отказ ду хьаийца ба, Мухьаммад, гӀалгӀай дӀабаха. Цхьабараш хьацӀийча баха ба, уж квартираш более 2000, цхьа комитет да цига создать даь. Вынужденные переселенцы яхаш. Кхалсаг цхьа, даже кхалсаг хьалхе йолаш. Цар, по ихней информации, цу квартирашка цӀеношка нах заехать даь, поддельный документаш даь, уж каьхаташ судиться деш, годами судиться латта, из вопрос йоах. Уж йолаш йола вопросаш тахан, даже просто, Даллахьа, я нах бакъ ба, или я нах харц ба, или хургдар хинна даьннад оаха. Хьадоле, вежарий, хьадоле, вежарий. Могаш да вошал дергда оаха шоана, аьнна. Цхьан тайпара акцент внимания, аз цига акцент даь, Мухьаммад. Из вопрос отрегулировать дезаш вайна юкъе. Так, хӀанз соглашение лаьтта хьаяьй, абсолютно гӀалгӀашка хатта а яц, гӀалгӀай пурам долаш а яц, гӀалгӀашка ховш а яц, дера воздур, Мухьаммад. Цу дийнахьа из подписать даь дарий. Из подписать деш дийнахьа. Ну, хам тхона ховр, ворхӀ-бархӀ, ийс, итт сага ховр. Харц, да, ай, из соглашение, ай, харц хила йиш йолаш дац, дац, йоах, просто не верим, никто не верит. Да. Парламенто, когда соглашение ратифицировать ду аьнна, парламент проголосовать даьчул тӀехьагӀа, цу парламента юкъера, хьо нийслу, когда цу парламента, аз мучаш болча наха, пхе сага, ялх сага соглашение бӀаргаяйнаяц, кулг тӀа дац. Единственное, хьасал яхар ба, карта хьатӀавоале, юнзарг хьатӀахьожаде хьал, что квадрат на квадрат дӀалуш я вай, иззал дӀалу, иззал хьалу. Тут мы уступаем, там они уступают. Я границу хьанийсъяь хӀама дац, аьлча. Ай, баргаш да парламент, да, алхьамдулиллахӀ, юкъе доазув дӀакъастар, территорию определить дар, шийдар хар, шин воша саг ваьлча, да, буввалаш хилча, юкъе карта веций. Цхьа воша буввал юкъе карта, ер хьада, ер сада, ну, вежарий ба, да, ба, дӀабалац. Из дича, хьаалабаьнна цу митинге латтача наха, цига шина тишки кхайкаш ба, иштта хиннад, иштта хиннад, иштта хиннад. Так, уже цу хана уже ховш дар, что метр на метр доацилга, гӀалгӀай яхаш, гӀалгӀай яхаш лаьтта территори дехьа йисурги уже ховш. Цига ер иштта дац, иштта дац, ер тийша болх ба, хьахулаш латтар. Митинг дӀа-хьа къасташ яц, иштта са митинг я из. Из соглашение ратифицировать ду, Мухьаммад, да. Соглашение ратифицировать деча хана, Светличный, гӀазкхий ва депутат волаш. Буружев цӀаькха Юнус-Беки тайпан саг ва из. Шоттий комисси ишта саг хиннав, они подсчитывали голоса. ТӀаккха цу каждый чу ши депутаташ Ӏочукхувсаш кхаж бий, вай шиъ латте са удайка гӀалата. Аз укх хьокх дӀа шиъ Ӏочукхувсаш ба кхаж, укх сога хьокх хьа. Иштта хьаяьй, Ӏочукхувсаш, из кхаж таш, из болх баьб са. При подсчёте голосов Фёха 20 с чем-то за, Фёха столько-то против. А, йоах, ай, оаха голосовать, иштта бу даьд, иштта бу даьд. Урна из де бенча раз, раз, нах хьайкъа даьд. Всё, подсчёт голосов на этом закончился, али. Юнус-Бек, да. Ер Юнус-Бек дов доаллалца депутат парламента хьачувечул тӀехьагӀа. При этом. ГӀалгӀай кхача, гӀалгӀай дов даьд, тӀаккха Юнус-Бек, оаз дилла цхьаккха дац, дӀавалаш товба са, даьнна дӀа шаьш хьеди, Юнус-Беке парламента депутат дижи цхьаболчар. Юнус-Бек хьаарабаьле, митинге хьаарабаьле, уже Подтасовка яьлга, митинг ховш хиннад, подтасовка яьлга уже харцахьа подсчёт яьлга, цига хьаараваьлча, Юнус-Бек Баташев шоашка луш цига дӀаволалу. Тахан вай Дала мукъалехь, даже отношение, Мухьмад, в том отношении, что цу кусок, дӀай-хьай яьккхача кусок лаьтта, хьабе, Ӏайха ма аьларий аз, хьабе пайда бац. Цох хьалдаккха вай хӀама дац. Укх шин къаман юкъера барт хилар духьа. ВаллахӀи, Мухьмад, валлахӀи, биллахӀи, таллахӀи, са ши бӀарг боацаш ва, хӀанз хьона бӀаргагур мара тера вац. Даьла возалло, укх шин къаман юкъе барт валвеца вац. ВаллахӀи, Мухьмад, юха ма хьожаргвацар со. Тахан хьаде деза вай из хӀама, Мухьмад. ФуннагӀа де, моллагӀа де. Из ши комисси Ӏохайта, дехьара-сехьара комисси Ӏохайта, цу комиссе болх байта беза вай, Мухьмад, тахан. Амма яхий, нийсача хӀаман тӀехьа да тхо, нийсача хӀаман лохаш да тхо. Нийсача хӀаман корадеш тӀехьа, цу хӀаман тӀехьа латта болаш тхо да, Мухьмад, иштта. Из хӀама вай тахан, хьажал, Мухьмад, укх чу вай барт хуле, Даьла возалло, Даьла воккхалва. Вай шин къаман юкъе латташ негатив дӀа ма яьгга тахан. Тахан из комисси, ши комисси Ӏохайча, кӀира даь хулаш хул, ши бутт даь хулаш хул уж Ӏа. Но тахан Юнус-Бек ма вий, Рамзанов вале, Ӏа вале, разница яц тайпан хьабой. Кхоана дой, лом дой, кӀира даь дой, Дала хьай вежарий, дехьара-сехьара цхьацца новкъарло еннаш я укхаза, яр да укхаза, яр да укхаза. Вай аьттув боаллар, вайна юкъе шин къаман юкъе цатоам дӀабаккха, вайна юкъе барт хилийта. Дергдоацаш хӀама дац, кӀезига хоза къамаьл мара дац из. Из мара дац, Мухьмад. Из хӀама вай хьаде аьттув боале тахан. Тахан тхо укхаза хьадоагӀача хана, Мухьмад. А хаттар, что полномочия ма лажа. Хьажал, Мухьмад, в 2011 году хьо курсе ма вале, ховш ма, мать учения вал. Цу хана денз хьадаьхкад тхо цу мехка, Мухьмад. Абсолютно. Буро да, МВД, милиция Ӏа а, любой кхо хьачубаьхка, ший виза дӀаухача хана. Е духьалвала, е Юнус-Бек вац духьалвалаш, хӀама оалаш, е парламент яц цар хӀама оалаш. Ай, мугвабе нах, бехк боацаш нах мугвабе, суд йоацаш нах мугвабе, нагахьа санна саг вийна вале, укх саго даь хӀама Ӏодилла, хьахьокх, цхьаккха хӀама доацаш, короче. Туалетах мочить будем. Яхаш къамаьл хьадеш, из ситуаци латта цу хана денз, оаха леладечох цхьа хӀама хеташ, Мухьмад. Доккха хӀама да, яхар цо, доккха хӀама да оаха цу хӀаман бада, хӀама яхар, моча хӀаман, бехк хӀаман духьал лаьттад кхоачаш. Абсолютно хӀама яха дац оаха, Мухьмад. Бехк бац яха дац оаха, гобеш наьха. Ну, бехк хьахьокх яхар оаха, бехк. Хьахьокх цар бехк. Просто ю, сакъала да оаха. Бехк хьахьокх цар. Кхы хӀама яхар цо оаха. И никто не говорит, что они правы, вообще вопрос латташ яц, на повестке яц. Из долча хана от имени гӀалгӀай къаман цӀерагӀа къамаьл са хьадаьхкад тхо. Тахан ду бала цхьацца бола нах, ну, повестка, кхы саг ваьннав, тхона открыто. Ази полномочия енна яц, а енна яц полномочия. Тхо гӀалгӀай къамага полномочия йийха яц, тхо полномочия енна яц, ну, тха бакъо я, дӀаваха, хӀирий уж баларе гӀо дац, валлахӀи, биллахӀи, таллахӀи гӀо дац, Хамзат, маллагӀа, Мухьмад. ХӀирий уж вопрос яр, дера возлу, один шаг боккха бац, оаха шинна цига Ӏодаха, е юкъе тоае, хӀана аьлча, хӀирий уж отношения тха я тха. Уж хан заманца, Дала аьнна, мехка да цигара, баха моттиг яц, лаьтта цига уллаш да, уж хӀирий цига болаш ба, хьанал фу даьд тхо, хьанал мала даьд тхо. Это вопрос времени. Е Ӏаьдало бе ба бехкам, е оахаш бе ба бехкам, цхьа хӀама хургда цох. Ну, тахан вайна юкъе латтар, вай хьаде йиш йола хӀама, хьаде декхар да вай, обязан да. Дала из хьабе, из меттаоттаде, юкъера юкъмоттиг тоае Дала низ лулда, Дала аьттув боаккхалда, Дала пурам лулда. Ер, Мухьмад, еза ха я, мархий бутт ба. Кхелла, вай кхеллача Дала мархий бетта хьурмат духьа вайна юкъе цатоам дӀабалба. Амин. Цатоам дӀабаккха Дала низ лулба вайна. Амин. Цхьан тайпара нийсхо е Дала низ лулба. Амин. Низ лулба аьнна хет тхона. Амин. Муса. بسم الله الرحمن الرحيم. Мухьмад, хӀанз тхо деш къамаьл дӀадихьар аз. Аз цига эггара чӀоагӀа лаьцар фуд аьлча, са къамаьла юкъе, вайна юкъе барт хилар дезаре, вайна харцон тӀехьа, дий хьона, гӀалгӀашкара лаьтта хьа а даьккха, цхьан тайпара лаьтта хьа а даьккха, тхо дагӀаш дале, тхона Дала цох беркат ма долда, аьлар. Амин. Амин, аьлар, тӀехьара да. АлхьамдулиллахӀ. ТӀаккха аз хӀанз вай тахан бийнача вай вӀашагӀкхетарах фу аргдар аьлча, Мухьмад, Везан Даьла, тахан вай вӀашагӀкхетар Дала беркате долда вай къамашта юкъе, беркат хилба вайна цох. Тахан вай вӀашагӀкхийтта, дий хьона, укхаза дикадар хургда аьнна сатам сунаш цхьан тайпара укх мархий бетта дозал, иштта вӀашагӀкхийтта нигат долаш, хилча бакъахьа вӀашагӀкхийтта да вай. Везан Даьла, из дика мел хетача, Дала, дий хьона, из дика мел хетачун, дий хьона, Дала, дий хьона, дикан тӀехьа, массанена дикан тӀехьа, дий хьона, нохчашта, гӀалгӀашта, нохчашта дикан тӀехьа хилда ер. Амин. Сона фу хет аьлча, дукха хӀаман, бакъдар аьлча, дий хьона, тахан тхо укхаза бахкаш ба, бена болаш ба никъ, дий хьона, доазув къоастаде дехка дац, Махьмад. Тхо дахкар хӀаьта, шуца вӀашагӀкхийтта, юхь-духьал бӀаргадайна. Шун намеренеш, тхоай долаш дола хӀама тхоашка ховр шуга дӀаала, шуга ладувгӀа. Цхьан тайпара маслахьата тӀехьа ер хӀама дерза долаш, цу тайпара хӀама да вай дувцар. Ер, Мухьаммад, вай фуннагӀа дувце, тахан вай чӀоагӀа цатоам болаш латт вай къамашта юкъе гӀулакх. Вай фуннагӀа дувце, дий хьона, гӀалгӀашта юкъе латт, нохчашта юкъе латт. ТӀаккха латтар, дий хьона, массанена из новкъа да, дукхагӀа болча наха новкъа да из. 90%, я смело могу сказать, дий хьона, из хӀама новкъа да. Нохчашта, гӀалгӀашта да. ХӀана аьлча вай цхьаккха тайпа вайл дов леладаь, вай тӀом лелабаь нах бац вай, леладе йиш йолаш нах дац вай. Ну, проблемаш латт вайна юкъе. АлхьамдулиллахӀ, вайна юкъе латташ йолаш йола, къамашта юкъе латташ йолаш йола проблемаш, будто, дий хьона, земельный хила из, кхыдар хила из. Из латта проблема, шоайла къамашта юкъе дов дац вай, хӀама дац вай. Значит, это говорит о том, что вай фуннагӀа де, любой момент Ӏохайша хӀама къоастаде йиш йолаш да вай. Ӏа тховра аьлар из, дий хьона, из нийсача хӀаман тӀехьа, дий хьона, Ӏа кхайкам баьб цох, дий хьона, шоана дезача тайпара ер къоастадергда вай аьнна. Шоана дезача тайпара. Ӏал, Мухьаммад, вай дац яхаргда, да яхаргда, Ӏаьдал дувцаргда. Ну, фуннагӀа дале, къаман юкъе из проблема серьёзный латташ я. Тхоашта, дий хьона, ховчох дукха хӀама цу юкъе, дий хьона, сона хов, Сараждина хов, къаман юкъе латташ дола хӀама. За последние, дий хьона, 30 лет латтар точно хов. Значит, Мухьаммад, ер ситуаци вайна юкъе латтар мишта я аьлча, сначала, дий хьона, начиная с 34-го года, вай объединить даьчул тӀехьагӀа, 91-й год кхаччалца, дий хьона, цхьа республика йолаш даьхад вай. Юкъе, дий хьона, даша-дашаш, вай лерхӀам болаш, цхьаккха, дий хьона, вайна юкъе, дий хьона, цхьа бытовой хӀамаш-м шин вешийна юкъе хул, дӀахо цхьаккха разногласи йолаш, зуламна тӀехьа къаьста дац вай. Бакъдар аьлча, сога хаьттача, вай къастар, вай ши республика хилар, сона, дий хьона, цох беркат даьннад аьнна хет, хӀанзчул тӀехьа даргда аьнна хет. Вай ши республика яр аьнна, дий, вайна юкъе, моастагӀал юкъе долаш хӀама дац из. ХӀанз, дий хьона, латташ йола ситуаци, дий хьона, гӀалгӀай къамо дукха мел болчар яхар ба, дукха мел болчар яхар ба, Мухьаммад. Вайна юкъера хӀама къоастадаь дац вай. Къоастадаь дац. Из зуламна яхаш дац, довна яхаш дац, нохчий ца безаш дац. ТӀаккха вайна ха а ховш, нохчашкахьара даже цхьацца болчар оал, дий хьона, делахь, дий хьона, оаха-м ца доагӀар тӀера Ӏа ма денна дийцан аьле. Ал? ТӀаккха укхазахьа настроени иштта я, цигахьа настроени иштта я. Любой цхьа спор латтача метте, е дуне даьннача денз, Мухьаммад, цхьа спор латтача метте, цу хӀамах кхета-кхеташ, хьаькъале болаш, в курсе болаш, знанеш йолаш, нах Ӏохайша, оаз ца дича, цхьа результат хӀама хул цох. Хила моттиг яц. Значит, цу юкъе спор латташ хилча, цхьан тайпара, укх къамашта юкъе, дий хьона, цхьан тайпара комисси хийла из, тоаба хийла из, дийша нах юкъе болаш хийла из, шарӀаца къоастадеш хийла из, Ӏайха ма аьларе, дезача тайпара къоастадергда вай аьнна. Из вай къоастадаь, Мухьаммад, делахь, дий хьона, из къоастадаьчул тӀехьагӀа, из къоасталургда аьнна хет сона. ХӀана аьлча вайна юкъе латташ ер дов дац, Е боабаь нах бац. Спокойно, дий хьона, къамаьл де йиш йолаш да вай, вайца лерхӀам болаш къамаьл де йиш я вай. ТӀаккха, Даьллахьа, дий хьона, хьал, хӀанзалца вайна хийтар, дий хьона, хьал, е гӀалгӀашта доагӀар ер дар, нохчашта доагӀар ер дар. Вай къоастадаьчул тӀехьагӀа ший доагӀача, ший латтача дусалда из. Или же, дий хьона, гӀалгӀашта, дий хьона, цхьа хӀама хьатӀайоагӀаш хийла. Или же нохчашта, дий хьона, гӀулакх лаьца дукха хьаенна хийла. Вай къоаста ца дича, цхьаккха тайпа хилац цох, цхьа корта болаш Ӏадажа хӀама хилац цох. Ӏаьдало-м хӀама къоастадергда, Ӏаьдало-м, дий хьона, шоай нормативаш я, шоай методика я, шоай подходаш я. Из массахана нахаца совпадать деш хилац. Нахаца, уйла, нахаца совпадать деш хилац из массахана. Поэтому, дий хьона, если, дий хьона, в детали вдаваться, дий хьона, дукха дӀаьха истори да из, дукха каьхаташ, хӀамаш, документаш, дӀа-хьа из деш, бух беш хӀама да из, Мамат. Вайна из тахан дулдалуш хӀама дац. Из вайна хӀанз вай вӀашагӀкхийтача метте, вайна тахан дулдац из хӀама. Вай дергдар фу дар? Даьллахьа, дий хьона, ер ситуаци иштта яле. Деш йола, Даьллахьа, Муса. Вайга бохург, в смысле, соьга, аз бохург, соьга далур дуй? Мамат, вай, аз бакъдар аьлча, вай, хьо, тхо, вай къамашта юкъе латташ общий хӀама вайна дулда. Аз бохург, вай вӀашагӀкхеташ, дий хьона, къастор дош дац. Нет, я имею в виду, хӀанз вай тахан къоасталургдолаш вопрос мичай из, серьёзно, йоккха вопрос я из. Цудухьа яхар аз, Мамат. ТӀаккха дукха моменташ я, хӀанз тхара, тховра сражени хьайир из. 57-м году вай цӀадаьхкача хана хьаенна йолча районаш хьайир. Из йийца яц. Фортанга, со зӀамига волча хана денз, Мамат, со зӀамига волча хана денз, лет, примерно, дий хьона, лет 50, уже больше 50 лет, хӀама дагадоагӀа сона. Советский Союз яр, КГБ яр, Компарти яр, цхьа доккха Ӏаьдал дар вай цу хана латташ. Массахана оалар, дий хьона, овлияаш иштта аьннад, овлияаш иштта аьннад, овлияаш иштта аьннад аьнна. Даьллахьа, дий хьона, дог тешаме теший хьо овлия аьнначох. Е Ӏаьдал дӀадаргда, вайна хӀанз даьр хургда. Иштта наряду с этим дувцаш дар, нохчашта, гӀалгӀашта юкъе доазув Фортанг аьнна, дуккхаза хеза ва сона, Мамат. Дала къайле цунна, сона даьдас аьнна дукхагӀа дувцаш дар из. ТӀаккха, дий хьона, хьалха, дий хьона, кхы а овлияаш дийцад аьнна дувцаш дар из. Из цун понятие фу яр, Мамат, массахана? Из массахана овлияаш аьнна, дий хьона, цу Фортанга гӀолла доазув да, Шаьми-Юрт кхаччалца аьле, из оалаш хьахеза ва со. Иштта яхаш хиннад из массахана, из горной части вообще кхы сага, цига саг водаш вацар, е лелаш вацар, из ма хӀанз вай ювцаш моттиге ма, мичай нагахьа сага ха а хац. Ювцар иштта яр. ТӀаккха дополнительно ер-м последний хӀама, ер-м дукха наха ховш хӀама дацар, е последний я соглашение, из йий хацар, спор латтий хацар сага. ТӀаккха хьал из моттиг, е, дий хьона, вай ювцаш дола, дий хьона, цу Фортангаца доазув да яхар, е, дий хьона, хьал горной местности, дий хьона, цига хиннар, хьажал, Мамат, цхьацца къамаьл деш, дий хьона, ладийгӀад аз. Цхьа с полной уверенностью да-кх хьа из къамаьл, дий хьона, иштта, дий хьона, моттиг хиннай, из, дий хьона, цхьацца дешаш доаладац вай укх юкъе, дий хьона, ну, цхьацца харц хӀаман тӀа, дий хьона, шоашта дӀачуерзаяь хиннай, тӀаккха оаха тха лаьтта юхадерзар аьле оал-кх цу юкъе. Цхьа полной уверенности да хьа из къамаьл. Хьа, дий хьона, возможно, дий хьона, цу гӀулакха уверенность обоснованная хила тарлу, ца хила тарлу. Ну, хьона тахан нигат иштта да хьа. Из Даьла ше воацачоа хац. Хьал цу метте, дий хьона, дукха оаха къамаьл дича, Ӏо Шаьми-Юртага кхаччалца, дий хьона, цу метте доазув вай хоададеш, дий хьона, вай территори яхаш, уверенно багӀаш, вай цига нах ба. Хьал? Фу год да цар дувцаш? Из вай год аьнна дац из, хьал, Мухьаммад. Из Шаьми-Юрта кхаччалца доазув гӀалгӀашта хьалха массахана овлияаш мел да йоахаш, массахана ювца а ювцаш, Шаьми-Юрта гӀолла, Фортанга гӀолла доазув хиннад, да оалаш дар вайна, гӀалгӀай нохчий юкъе оалаш, массахана дувцаш латт из. А, шоай дайша дувцаш. А, дайша дувцаш, цу юкъе латташ да из. ТӀаккха цунна, в любом случае, дий хьона, вай из дувцарагӀа, Мухьаммад, дувцар аьлар ма мича хул цох. ТӀаккха, возможно, дий хьона, цу гӀулакха основани йолаш, хьала, документальни основани йолаш. Укх сахьте, дий хьона, Ӏаламнах, дийша нах хьаэтташ, дий хьона, хьал, Укх метте дий хьона, хьал е шин нах бахар дий хьона, укхаза цхьа бусалба Ӏадала дий хьона, кашамаш хилда цох, дӀабехка моттиг хилда из, кхыдар хилда из, кхыдар хилда из. Из фактически вайна лайча, вайна лайча хьадийша йолаш хӀамаш да уж, Мухьаммад. Вайна лайча хьадийша йолаш хӀама да из. ВаллахӀи дий хьона, тахан вайна юкъе, тахан гӀалгӀашта, нохчашта юкъе недоразумени ца хилийта а, том боацаш дий хьона, е къамаьлаш ца хилийта а, е гӀулакхаш ца хилийта, комисси-м гӀац цо, комисси оаш ма дергдий, укх чура дий хьона, е хӀама къоастадаь далац, хьаарадар дац шо аьнна, хаа ховр дий хьона. Уж даже дӀакъайла Ӏоховша бе безаш, иштта положени я цун. ХӀанз тахан ситуаци мишта я, Мухьаммад? Са бакъдар аьлча, нигат массахана хиннад. Массахана дий хьона, аьлча, со арахьа дий хьона, вай цӀагӀа волаш массахана нигат хиннад. Сона, аз массахана оалаш да из. Дизза дий хьона, гӀалгӀай нохчий сий доацаш ваьлча, из дика хеташ ва гӀалгӀа вац, е къонах вац. Е нохчо гӀалгӀашта зулам хилча, бакъ хеташ ва, из гӀалгӀа вац, е къонах вац. Иштта вай базовый хӀамаш да уж, вайна юкъе дий хьона, вай вошал хилар, вай дий хьона цаӀаш хилар, вай дезаш хилар, вай лерхӀам хилар. Ну, укх долча хӀаман чӀоагӀа юкъ йол вай. Юкъ йол. Тахан укх кхаь шера, хӀанз тховра Сараждин аьлар из, до 18-го года цхьаккха Дала хьакхалла проблема яцар, е яздеш саг вацар, во хӀама дӀа-хьа оалаш саг вацар. Дика отношенеш яр массахана. АлхьамдулиллахӀ, хургья отношенеш, хургья. ХӀанз тахан ситуаци мишта латт вай? Тахан на сегодняшний день дий хьона, цу Ӏомете дий хьона, Ингушете цхьа хӀама да. ХӀирий цига боагӀа, кабардинцаш цига боагӀа, балкарцаш цига боагӀа, гӀазкхий цига боагӀа, сийлий цига боагӀа. Вай фактически вай фуннагӀа дувце а, гӀалгӀашта нохчий беза. Нохчашта гӀалгӀай беза. Укхаза цхьа событи хул, укхаза ӀовоагӀаш гӀалгӀа вац. Е правительственном уровне бац, е дий хьона, вешта дий хьона общественникаш бац, е дийша Ӏаламнах бац. Шоайла иштта латт вай ситуаци хӀанз. Цхьа бахьан ма дий из латтар. Цхьа бахьан да из латтар. Из бахьан цхьан тайпара вайна Дала деннача хьаькъала, возможностя, вай цхьан тайпара властный структураш, вай дий хьона дийша нах массане цхьан тайпара из дӀадоаккхаргдолаш, цу юкъера дий хьона вайна юкъе латташ дола хӀама дӀадоаккхаргдолаш, вай цига къахьийгача доаккхалургдар аьнна хеташ нигат да са а да, тха новкъостий да. Мухьаммад, цу гӀулакха фуннагӀа да вай къахьега дезар вай. Къахьега, къа ца хьийгача, из дӀадаргдац. Вай вежарий да, вай даха моттиг яц. Вай вежарий да аьнна, вай постоянно дий хьона, вай из дувцарагӀа, е кӀал, е латташ йола, е ситуаци из дизза гӀулакх леладайтац вайга. Леладайтац вайга из гӀулакх. Хьажал, Ӏа дий хьона, несколько раз дий хьона, яхам яхий, тхога бух ба, тхога основани я, тхона цу мел долча хӀамана тхо бакъда. ТӀаккха цхьа хьай основани йолаш ма дий аз къамаьл хьа. ТӀаккха ГӀалгӀай мехка а тхога бух ба, тхога основани я, тхо бакълу яхаш бах. ТӀаккха вай из вӀашагӀкхийтта, вай из хьа ца дар, тӀаккха вай нийса дац вай. Нийса дац вай. Денгара да мел дола, хьала? Мел дола латта. Тахан на сегодняшний день тха ситуаци более сложная, Мухьаммад. Вай хӀана дувц? Всё равно из хьона гу, нохчий къамага гу из бӀарга. Потому что дий хьона, тха дий хьона, нах, властный структураш цхьашта консолидированный яц тха тахан. ТӀаккха сложносташ я тха. ТӀаккха цхьашта дий хьона, цхьаьш хана дӀаэтта хилча-м тхона атта хургдар из. Но тем не менее дий хьона, алхьамдулиллахӀ дий хьона, бакъдолча хӀаман тӀа укх дунен чу мел долаш дола власть латте, гӀалгӀай къам соцаргда аьнна хет сона. Нохчий къам соцаргда аьнна хет сона. Ну, из бакъдар вай царга дӀа ца хьокхе, обычный багӀача наха хӀама мича хов цох. Цунна хов, оаха дий хьона ши район йитай, дий хьона, шуга ши район я, цхьанне язду, шо совца долаш дац, шо дузаргдолаш дац, шо во нах да, укхазахь дий хьона яздеш бах. Шо фуннагӀа даьр дий хьона, фуннагӀа даьраш да шо, маннагӀа даьраш да шо, шо нохчий иштта да, яхаш цигара хьачуетташ бах. Из особо дий хьона разговор хила езаш къамаьл да из, Мухьаммад, цу хьакъехьа дар. Вайна хьадулларгдолаш хӀама да, Мухьаммад. Ер ма вай дувцаш дола хӀама, вайл хьаькъал долаш а бале, вайл нийсагӀа бале, вайна тӀехьа боагӀачар де, хьанийсдергда ер, ну, вай нийсдолаш бакъ хетар сона ер. ХӀана аьлча нах шоай Ӏехабалле, лаьттанцара хӀама. Ну, е нах Ӏехабулаш дола хӀама вай в первую очередь соцаде деза, Мухьаммад. Хьал? ХӀана деза? Во-первых, вай основани дӀа а яьккха, соцадаларе геттара дика дар ер, иштта соцаде деза вай ер. Ну, дӀахочо, даггара яздеш багӀаш нохчашкахьа ба, даггара яздеш багӀаш гӀалгӀашкахьа ба. Это уже переходит, дий хьона, просто комментареш язъяр ма, дий хьона, цхьа да, цох, дий хьона, уже брошюраш ю, книжкаш ду, фильмаш ду, кхыдараш ду. ТӀаккха Ӏа хӀана ду Ӏа ер, дий хьона, хӀана ду Ӏа ер аьлча? Аз хӀана дац ер? Е, дий хьона, нохчаша ер хьаяздеш хилча, дий хьона, оаха ер дӀаязду. ТӀаккха цар йоах нохчаша, дий хьона, гӀалгӀаша ер яздеш хилча, оаха духьал язду. ТӀаккха вай, Даьллахьа, вай бусалба хилча, вай, дий хьона, вежарий хилча, вай лерхӀам болаш хилча, вай даха моттиг ца хилча, кхайкам бе цхьан тайпара да аьнна. Ай, вай, хьатӀа оаш фу дергда, фу дергда? Шоай адамаш дале, шоай къонахий дале, шоай, дий хьона, бусалба дале, оаш фу де дезий? Печатный хийла из, видео хийла из, аудио хийла из, цхьан тайпара зафиксированный хӀама хийла из. Боккъала уж хӀамаш, бӀеха хӀамаш дӀадаха. Вайна Ӏоттараш еш дола, вай къамашта юкъе Ӏоттараш еш, вай зулам деш дола хӀама. Цигахьара, укхазахьара. Оаш дӀадаха, дий хьона, оаха яхар бакъда аьле, пайда ма бац, шиннахьара дӀадаха деза уж хӀамаш. Диса моттиг хургйолаш дӀадаха деза. Хьо, дий хьона, кӀеззига къам, целый къам, Ӏа царга положительный хӀама дӀабӀаргадайтича, положительный хӀама бӀаргадайтича, Мухьаммад, цигахьа тега адамий дукха я хӀаьта. Вай фактически аьлча, хӀанз последнее время цу дукха эгӀазухур хӀуд, цу сай мнение мишта я аьлча, Даьллахьа, цхьа Ӏаж ма дар вай, цхьа мотт болаш нах ма дар вай, цхьа гӀулакхаш долаш нах ма дар вай. Вайна юкъе, дий хьона, вайна юкъе ер зулам даггара, дий хьона, хьадеш латташ хилча, вай духьал деш цхьа хӀама дац. Ӏаьдало деш дац, дийшача наха деш дац, общественникаша деш дац. Ший-ший бакъве гӀерташ ба. Ший-ший бакъве гӀерт вай, но е, дий хьона, ер зулам дӀадоаккхаргдолаш дола хӀама аз на уровне вайна еш йола оскорбление я хьона аз ювцараш дукхагӀа хӀанз. Из дӀадоаккхаргдолаш дола хӀама вай цох, дий хьона, цу гӀулакха къахьега деза, любой хӀама къахьийгача хьанийслургда аьнна хет сона, моллагӀа хӀама, Мухьаммад. Формальносташ хӀама хургья, Мухьаммад, формальносташ хургья. Вай, дий хьона, Россе паччахьалкхе дахаш нах да. Цхьацца рамкаш я. Вай цхьацца рамкашта ца хилча дергдац. Ну, в этих рамках, Мухьаммад, в этих рамках вай хьаде йиш йолаш дола хӀама, вайна юкъера дӀадаккха йиш йолаш дола хӀама дӀадаккха деза вай. Вай низ дӀакхоачаш дола хӀама дӀадаккха деза, вай низ дӀакхоачаш болаш дукха хӀамаш да. Вай тахан ях, вай республикаш я, вай из да, вай, дий хьона, хӀама укхаза хьаукхаза гӀерт, дехьара бараш дӀаукхаза гӀерт. Кхоана хац вайна государственное устройство мишта хургья хац вайна. Кхоана республикаш хургья хац вайна. Кхоана, дий хьона, может быть, дий хьона, еррига Кавказах цхьа республика хургья хац. Еррига Россех цхьа хургья хац. Вайна хац оаха фу хургда. Ну вай Дала мукъалахь, Дала диканиг дийр да. ХӀа, Дала дикадар дергда аьнна, цох сатийса ма дий вай. Е вай дувцаш долаш дола хӀама. Цхьа хӀама да хьона. Хьа дог тийша, бакъдолаш ях хьона аз. Укх метте, дий хьона, нохчий мехкара любой саг кӀалвиса, цхьа хӀама хинна, из любой метте, дий хьона, гӀалгӀай мехкара хьалвахача, Даьллахьа, ваша ер эш ма аьнначул тӀехьагӀа, 99 саго цунна гӀо дергда. Вочоа дергда. Укхазара ер эш сона аьнна, гӀалгӀай мехкара хьа а вена, ваша иштта положение я са, кӀалвисав со аьлча, 99 наха цо дергда. ХӀанз из дергдолаш, хул ма хулий из, дий хьона, ший къам хестар ма хулий из, ну, хӀаьта, дий хьона, сона вайнах дукха беза. Се вайнах саг хилара дукха беза сона, хӀана аьлча кхыча къамашка да уж, ну, вай геттара чӀоагӀа да уж хӀамаш, Мухьаммад. Хьогара, Мухьаммад, дукха хӀама зависит дергда, дукха хӀама зависит ду. Везан Даьла, хьогара а, е зависит деш болча нахагара, Ӏаьдала болх болча нахагара, гӀалгӀай мехка а, нохчий мехка а, Везан Даьла, дий хьона, массане а, дий хьона, хьаькъал, иман, ислам дӀакхоачалда вай, вайна юкъе разногласеш дӀаяха, вай цхьан тайпара дикача хӀаман тӀа дӀадоладалийта, укх мархий бетта дозал. Из а дар аз оаха, Мухьаммад. Хабар дӀаяхьа, дий хьона. ХӀама дац, вай гӀиллакхех ду, гӀиллакхех иштта хила дезаш ду. Ший мнени ду-кх цунах, дий хьона, теге, дий хьона, ший мнени, ший гар, и алийтар, цуьнга юкъе ца вехар, оьрсий маттара аьлча, перебивать ца вар, ду-кх цунах, дий хьона. Цундела, Муса, аса, Сиражди, аша ма деш долу къамел я, дика ладуьйгӀий. ТӀаккха Аз дӀаде къамаьл сай хьекъале. ТӀаккха аз шимма хьадеш дола къамаьл вай бовр ку ду, делахь а, шин къома юкъахьа, нохчашна, гӀалгӀашна юкъахьа хаза кӀеда-мерза гергарло, вовший дезар, дашар, эхь, хьалха санна гӀиллакх, гӀуллакх хилар. Вайна юкъера, дий хьона, тӀехьараллера шерашкахь, дий хьона, херадалла из, дий хьона, цхьацца дунен хӀуманна бахьан долаш барт безар да-кх вай, дуьйцуш дерг, дий хьона. Чо иштта хила дезаш да, Муса, дий хьона. ТӀаккха шу къамаьлехьа, шу шин къамаьлехьа. Тахан, Сиражди, Муса, са шу шинга вахьа хиа, цхьа хӀама къастаде аьлча, дий хьона, со нийса вац, хӀунда аьлча аз кхы цкъа а бах, тахан шу шин Даьла раьза хилийла, шу шиъ а, со волча ва, Нохчийчохь шоай цӀахь да-кх шу, дий хьона, вай хьошалгӀахь. ДӀа, сехьа, дий хьона, хилла дац. ТӀаккха бакъдерг ала деза, сам цхьацца обращени тӀехьа дӀаса, сай дагахь, дий хьона, цхьа нийса дай дац аьлла, дий хьона, иштта нийса сайна хетарг аз а гойтур ду. ТӀаккха цар бохучунга айса ладувгӀар ду аьлла, цунна сай дагахь кечам бина, кеша гӀовш диттина ваьллар аз, эрна бина боххилла хӀара, дий хьона. Даьла раьза хилийла, цундела са просто белгалдаьккхина дола хӀумаш, хьажал, хьанна новкъа довр долаш хӀума да из, гӀалгӀай къам дац аьлча, муьлхха гӀалгӀайчунна, таханлерча дийнахьа тюркоязычный, эр ду-кх цунах, дий хьона. 28, 29 къам ду-кх шай-шай паччахьалкхе йолаш, дий хьона, шай-шай бехаш, дий хьона. Тахан вай вовший цхьанне кепара переводчик воацаш, дий хьона, вовший дукха дика кхеташ да вай. Муса, ахь хьай дешех ма аллара, 90-х годашкахьа ГӀалгӀай республика юханехьа восстановить яр, валлахӀи, дий хьона, цхьанне нохчийчун, по крайней мере, сона вовзаш бола, дий хьона, нохчашна и хала хетта ма ца гина сона. Наоборот, дий хьона, дика дац, дий хьона. Нохчий вежарашта, дий хьона, ший республика хилча, шоай герб хилча, шоай гимн хилча, шоай флаг хилча, дий хьона, тхона, наоборот, дозал да из. ГӀалгӀай къам дац бохуш сона, Сиражди, вайна ма хаъара, цу чухьа цхьа цӀераш язйой, е уьш, дий хьона, кхеча къам бу бац ца хаьа, е уьш, дий хьона, муьлш бу ца хаьа, чухь, дий хьона, шийна мукъа цӀи язйой, язйо-кх, дий хьона. Са цхьа мукъалла чухь страница шийна шайна луъ-луъ ювцаш бола башхало яц, дий хьона, дукха бу, соьга царах жоп далур дац, но сона официальный, ду-кх цунах, официальные лица республики, глава республики, бусалба дин долча агӀор, дий хьона, муфтий республики, парламент йолча агӀор, председатель парламента, председатель правительства. Тхона вообще ала дагадеана хӀума дац из. Тхона ала дагадеана хӀума дац из. ГӀалгӀай, дий хьона, шоай республика йолаш, шоай, дий хьона, конституци тӀехьа Россе, дий хьона, республика юха вай меттахӀоттача хенахь ший эца юкъе йолаш конституцин, шоай мотт болаш, белгалбаьккхина ингушский аьлла, дий хьона. Шоай, дий хьона, субъект Российской Федерации аьлла белгалдаьккхина къам да, тхона и дагадеана дац, и бохуш болчар, дий хьона, башхало яц дехьара, сехьара, дий хьона. Дехьара дукха, Сиражди, дийца ма дуьйц, гӀалгӀай къам дац бохуш дуьйцуш берш хир бу, нохчий ногӀех хьабовлий, унадин, китайцех хьабовлий, японцех хьабовлий бохуш шайна луъ-луъ дуьйцуш нах бу. Ну, гӀалгӀай муьлш бу, гӀалгӀаша ший къаман шайна шоай истори, дий хьона, дика хаьа, тхона, дий хьона, нохчий къоман ший бух, ший истори шоаш мичара хьадевлла, дий хьона, из дика хаьа, дий хьона, из хьашт доацар да хӀама дийцача, дий хьона. Сиражди, Хасбулатов хьахинчура дар аз, дий хьона. Хасбулатов Руслан, цхьан хенахьа вай нохчий, гӀалгӀай, вай массанахьа цхьа юхь-кӀам болаш, вай иццул, дий хьона, дарже таг муха кхочур вар те аьлла. Мовлаташ дешаш дар дагара. Вот, иштта хила таг ва из, Сиражди, аз вешта шу цхьацца Ингушети йолча агӀор эр ду-кх цунах, цхьацца къамаьлаш деш, дий хьона, хеза сона. Цу Хасбулатовгара цхьанне кепара из гӀалгӀай къоман гӀо бох ца баьлла шуна. Цо цхьанне кепара шоаш ойла еш, дом я-кх, государственный дом, хӀинца тахан Володин вола моттиг я-кх из, хила вола моттиг. ХӀу закон протащить дало цига? ХӀу закон протащить дало цига? Из Хасбулатова истори хьашт, дий хьона, сона цхьа мелкий, дий хьона, цхьа хӀумаш оал цунах. Ну, цхьанне кепара гӀалгӀай къам ущемлять деш, е цунгара латта, дий хьона, хьадаьккха цхьаннахьа дӀадала узаконить деш, шегара, дий хьона, юридически бух болаш закон оал цунах, дий хьона, хьашт, цхьа олуш хӀума ду-кх, дий хьона, цхьа массо сага ший-ший амал я. Ший-ший амал я. Тхона, в целом хьалаьцача, дий хьона, цхьа пайденга аьлча, ду-кх цунах, эццул нохчий къомах саг, дий хьона, эццул даржехь хилча, дий хьона, тхона хила пайда хьажа мегаш ду-кх хьона. Доккхал, доккхал, доккхал дац, гӀалгӀаш доккхал дац. Двух словах, сайна хӀама да, со Хасбулатов. Сона бакъдар аьлча, сона цох хезар, единственный, дий хьона, цунна упрёк ставить деш цхьа момент хезай сона. Кхы сона хеза яц. Ну, из хилар-м, цига хилар-м, я помню, дий хьона, гӀалгӀашка, нохчашка, мовлаташ дешаш, сагӀа деш моттиг яр, из должность дӀатӀавахача хана. Это я помню. Единственное, цунна упрёк ставить деш цхьа момент яр, пока я буду, дий хьона, в Верховном Совете, дий хьона, отдельной республики не будет, аьнна доагӀа цо, хьажал. Хьажал, Муса. Муса, со хьо вистхилча хана, дий хьона, я час сидел, даже не перебивал, оал цунах. Цудухьа, дий хьона, аьлла йоах бохаш дерг, вайшимма, вай, не только вайшимма, вай любой чо, или факт, бахар-бахараш вайшимма ладувгӀе, дукха хир да, дий хьона. Дукха да. Цудухьа, дий хьона, любой эццул тайпа даржехь вола саг, дий хьона, багара хьадаьлла дола дош, сразу спичрайтераш, дий хьона, журналисташ дӀаязйина хул. Аьллий цо, аьллехь, масса шинне агӀор кхета мегар ду-кх цунах. Может, дий хьона, вай цхьаъ хилийта, вай, дий хьона, барт хилийта, дий хьона, аьлла хилар тхан. Из аз винор со хьога. Вот. Смысл из хила тарлу цун. Ну, цун цхьа моастагӀал деш, ну, хеза да. Хасбулатов во саг вац, ша. Цун хеза да, цун во саг вац, дий хьона. Цун девешка кӀант вай парламентехь комитет возглавлять деш, дий хьона, Бекхан бохаш ва, дий хьона, дика нах ба, дий хьона. Абдурахманов. Дала гешт долда цунна. Дала декъала вар, дукха ваха, Баштаевич, дий хьона, дика саг вар, дика бусалба саг вар аьлла, да тешал ду-кх вай цунна, Дала мукъалахь, дий хьона, Дала гешт долда цунна, дий хьона. Дий хьона, дукха вахийца, из хьалхе дуьйна дӀа Дала декъала вал, дий хьона, Ахьмад-Хьажийна улле, дий хьона, накъост хилла. Юха Ахьмад-Хьажа гӀазота дӀакъайлахинчул тӀехьагӀа Рамзан-Хьажийна дика накъост хилла, ша, дий хьона, дӀаваллалца, Дала шена тоьхна йола хан дӀаяллалца, дика бусалба воша, дика Ахьмад-Хьажий некъа тӀа дика накъост воша чакхваьлла ва. Аз бакъдерг эр ду, дий хьона, са дукха вахийца гергарло дар сона, сона сайна ца хезарг эр ду аз. Сайна хезача, дий хьона, со цхьанне кепара, дий хьона, дерг ду, доцург дац аьлла, Далла хьалха барт хотташ, Далла хьалха жоп дала дезаш да вай, сона дукха вахе багах и тайпа дош долаш сона хезадац. Сайна хезаделча тӀера бац. ОьгӀаз ваханча тӀехьа, дий хьона, тегер цхьа долаш хир ду, может, шу цхьа гӀовший, дий хьона, со жима волча хенахь дуьйна дахь, со до шоайла начальник РОВД волча хенахь дуьйна дахь, хӀара гӀовш кхетамаш ший хӀинца до со оператор ва, дий хьона, и дукха вахийца болх бина ва из. Цо хӀинца чохь олуш хезир, дий хьона, хӀара вопрос бахьана хьалха дукха ваха дийна волча хенахь, муха элар ахь? Пятигорский комиссия юй. Шозза кхузза тхо Пятигорск цхьа комиссия яр, оцу хана дукха вахий, гӀалгӀай мехка вай, нохчий шин къоман создатель комиссия. Шозза далар тхо комиссия. Мацал год вай? 14-й год. Дар, 13-й год ду. Одесса Байсултана, вот цигахь. А полпред мила ва оцу хана? Хлопонин ва оцу хана. Меги. Дика ду. Аз бохург-м, эцу шен цхьа оьгӀаз ваханча тӀехьа, дий хьона, цар гӀовший ва аьлла ца хаьа сона. Вай махкал арахьа бола, вай нохчий, гӀалгӀай, кегий нах. Тахан нохчий ер дуккха, дуккха хӀо шин тӀамо, тӀамах, дий хьона, арабовла, лечение бахана, тӀаккха Делахь, дий хьона, ший доьзал ларбийр бархӀ шала, ший доьзал арабаьккхина, бӀаь эзарнашкахь, дий хьона, арадаьлла нохчий, баккхий кегий къам ду. Тахан из шен цӀа да, шоай цӀа ба, дий хьона, шоай цӀахь даь цӀа дош, шоай дай бух бош, уж миччанхьа хилча, уж Европе хилча, Америке хилча, Китае хилча, дий хьона, нохчий къоман дакъа ду из. Вай нохчий къоман дакъа ду из, дий хьона, Нохчийчуьра арабовла, уж заграницехь хилча, миччанхьа хилча да, гӀалгӀай шоай, дий хьона, вежарий, дий хьона, тӀакхаьчача цаьрца, дий хьона, вай хӀокху Нохчийчохь, ГӀалгӀайчохь бисинчар вай бан безаш бола хьехам муха бу, цхьа барт болаш хаза цхьатера, дий хьона, шоай гӀовший, дий хьона, шоайгара хӀума ма далийта, иштта хила деза аьлла, вай хьехам бан безаш ду. Царна юкъахьа Кхоъ, виъ, дий хьона, Сираждеш хьастагӀа ший обращенех ма аллара, дий хьона, хьашт доацарг дехьари, сехьари гуш мел дай, из дуьйцуш беш ба, Дала иман чу бала болба уж. Дала иман чу бала болба уж. Уж мух балахь, дика балахь, во балахь, нохчий, гӀалгӀай ба уж, дий хьона, тӀаккха, дий хьона, уж во хилча, дий хьона, тӀера ручка хьокхуш, дика хилча, дий хьона, хьо хьавола олуш, иштта вай дайшкахь хила дац, дий хьона, цудухьа из дуьтур да вай. Сиражди, Дудаев соглашение, Дала декъала войла, Дала гӀазот къоабал дойла, Ахьмад-Хьажий, Зязиков хилла йола протокольный встреча, протокол, нагахь санна хьо в курсе вацахь, нагахь санна аз хьо в курсе вести веш ба хьона. Дудаевниги Аушевниги, дий хьона, цигахьа соглашение болх дӀаболийна, соглашение аьлла цӀи яр хьона цун. Хьалоцу. Ахьмад-Хьажий, Дала декъала войла, Зязиковниги протокольный. Хьажал, хӀара Дала декъала войла. Хьалвал соьга, дий хьона, Ахьмад-Хьажий. Муса, ешал? Хо, хо. Духьал. Аушев волча хана, хӀара из я. Хьажал, хӀара соглашение я. ХӀара дешал из. Вера, я не сон. Хо, хьажал, хӀара дешал. Протокол я. Вот хӀара протокол я. Соглашение я. Муса, хьо нийса кхетийта бац. Так. Это протокол. Так. По итогам встречи президента Республики Ингушетии Зязикова, главы администрации Чеченской Республики Кадырова Ахмат-Хаджи Абдулхамидовича. Ер, Сиражди, хьона яйна хила еза ер протокол. Ясно. Зязиков, я. Единственный Сунженского района остаётся Серноводский, Ассиновский адрес. А, не остаётся там. Хьажал? Хьари. Стороны считают важным обратиться к президенту Российской Федерации с просьбой о возобновлении деятельности Государственной комиссии по определению административной границы между Чеченской Республикой и Республикой Ингушетия. Президент Зязиков, глава администрации Чеченской Республики. Ну, намерение ма яц. Вот, из, нагахь санна шу в курсе дацахь. Да, да, в курсе. И протокол в курсе да шу. И фу протокол да, и хӀана дина, дий хьона, в курсе да шу? Да, да, хӀана дац. ХӀанз шу, тӀаккха сайна хаалахьара сона, тхо дийцача. Из хӀанз цох, дий хьона, ситуаци мишта яр? Аз кхетадаьчох. Протокол цу хана подписать, метте Зязиков подписать даь протокол яр. Сунженский район Ингушетии, Сунженский район Ингушетии, дий хьона, Сунженский район Ингушетии ма ярий. ТӀаккха цу юкъера, дий хьона, Сунженский район Ингушетии яр, Сунженский район Чеченской Республики. Ну, из цул тӀехьа создать даь ма ярий, цул тӀехьа яц, яц. Муса, вай шиъ ма. Хьажал, аз вега сайна хаарий тера дӀабаха хьона, са кехат дола дера. Нагахь санна, хӀара иштта дацар аьлча, кехат хила деза. Хьо ала гӀертарг со кхета, иштта дац из, Муса. Хьо в курсе хилийта бац. ХӀара протокольная встреча мо яр. Зязиков дийна ма вий. Сона сих-сиха гарга ва из. Тха 2003 годе, 27 октября, 23 марта, дий хьона, 23 марта референдум хилар. Референдум Конституци тӀа оьцуш. Нохчий мехка? Нохчий мехка. Юха президент, парламент харжа. И закон тӀа оьцуш, дий хьона. Встреча 10 марта хилар. ХӀара шу Мурад Зязиков, Дала дукха вахавойла, дий хьона, дийна воша ва из. Дала декъала войла, Ахьмад-Хьажи, из вовшахкхетта, из референдум йича хана населени яр. Населени кхаж тасса еш яр. ТӀаккха цу агӀор дукха ярташкахь, дий хьона, цӀа далахь, цигахь беженцаш бар. ШолгӀа далахь, дий хьона, цхьа вайга хьовсур болчаьрга цхьа гамо ца лацийта бакъ ас, дий хьона, цхьа ярташ, хӀинца, дий хьона, ярташ ма яй цигахь населени нохчий дукха болаш. Основное население, дий хьона, нохчий дукха болаш. Цигахь, дий хьона, цаьрга кхаж тасийта беза, референдум яйта еза аьлча хана цигахь тӀаэцна ду из, эцу хенахь, ара, ши юрт юй цига, Ассиновский, Серноводский. Цигахь болчар, цар кхаж тосур бу, тӀаккха Кхы дӀа дег дий хьона, президент Россега дий хьона, ала границаш дий хьона, къаьстта эр да вай аьнна. Из цаӀ да. ШоллагӀа дола дий хьона, Дудаев, и барт, са шуга хӀана дийцар? Дала декъала войла Ахьмад-Хьажас, вахьахи протокол и бай дацахь, и протокол бай дацахь, цо вахьахи куьг таӀийна дола хӀума дуй, цу тӀера дий хьона Ахьмад-Хьажа некъа тӀехьа вола, хӀинца вола тха паччахь Рамзан-Хьажа. Е тхо, е нохчий къам цхьан хӀуман тӀехьа галдаьлла дац шуна. Просто хаийта, хӀана аьлча, Иши-Юрт бай дий хьона, вай граница къастийча дий хьона, населённый пункт дий хьона, сехьа енна яц шуна. Йисана йола еррига населённый пункташ дий хьона, Ингушетия дехьа я шуна дий хьона. ХӀара соглашение аз шуна шоайна еш хуур ду дий хьона, вот тӀехьа дег сокхана. Из яйнай сона. Вот аз зим тӀехьа вугӀур ва. Из Аушев Дудаевс яьр яций? Во. Мухьаммад, из копи лургьяр яц тхона. Мел лургья? Соглашение копи. Да, Аушев Дудаеви. Аушев Дудаеви, Малуев Масхади, Ахьмад-Хьажи. Дер, дер лургья. Дер, дер лургья. Цхьа проблема яц, дий хьона, хӀана ца луш из, дий хьона. ЦӀа хӀара хӀума тӀеоттадаллалца, шун шоайна гина дой, шу кхар дог дац, цӀа дий хьона, гӀалгӀай къомах дий хьона, дозаллийций, сийларамций, пусарций бай дика деш хилийла из. Баш сагӀа доаккхаш, Нохчийчоа цӀа дий хьона, ГӀалгӀайчоа дий хьона, Рамзан-Хьажа ша деш дола хӀуманна дий хьона дӀакъастийна яц дий хьона. Ша массо а хӀума дий хьона вай цхьа бусалба, цхьа вежарий вай дуй ховш дий хьона. Таханарча дийнахьа сона аз и хӀана бах? Сона кхета лаьа вай, дехьа бола дий хьона, вай гӀалгӀай бусалба вежарий дий хьона. Царна уж бусалба балахь, цу тӀехьа хилар цхьа шеко дац. Уж дий хьона нийсо еш балахь, хӀара 2018 год дӀадаьлчул тӀехьа дий хьона, уж Далла тӀа тевжина балахь, нийсонна тӀа тевжина балахь дий хьона, цхьанне де е Кадыров, е Даудов Мухьаммади, е цхьанне де нохчий дий хьона, авторитет дий хьона, в глазах ингушей дукха цунах дий хьона, вахьа яла йиш яц, хӀунда аьлча, аз йоах даккха бах тхо, цхьан хӀуманна тӀехьа харц ца дийна тхо. Тхо цхьан хӀуманна тӀехьа дий хьона, таг е харц де бохаш, вунаш дац ца вина оаха. Оаха хӀинца Сираждин ший къамаьлехь аьлар-кх Юнус-Бек дий хьона, может, он продался, может, он за деньги туда-сюда. Тахан мотт да, вот, тхона ца хаьа, ну, нохчий къомо, нохчий паччахьо дий хьона, оаха дий хьона, хӀума эца дий хьона, хӀума ца йиллий, е тха бӀаргаш чохь. В наших глазах дий хьона, должное надо отдать дий хьона, Юнус-Бек дий хьона, цхьа воккхалур ва аьлла, цхьаннех, е цхьан дегӀ шун цхьайтта шера дий хьона, шуна мага мегаш, аша дий хьона, сийларам беш дий хьона. Ну, ара, шу паччахь хила ва из дий хьона, вай ларам ба беза, Сираждин. Тахан вай бусалба далахь, вай бусалба дин ва бах, шоайна тӀахӀоттана вола паччахь, бусалба валахь, дешна ма аллара, шуна дийца сона ца хаьа дий хьона, цунна муьтӀахь хила, тӀаккха цо аьлларг де бах вайга дий хьона, тӀаккха вай, ну, из сона хӀинца со эц юкъе гӀираш нийса дац дий хьона, шоайна хуур да шуна дий хьона. ТӀаккха, Мухьаммад, да. КӀезига памятник яц, ши дош дар аз, тховра аьнначох. КӀезига поправка. Мегар да. Хьажал, Мухьаммад. Ала, кӀезига, может быть, ясность дика хургья цо. 18-й год денз ГӀалгӀай мехка Ӏодижа, тахан латташ йола ситуаци ала аз хьога. Нигат, дукха ма болча, нигат этта лаьтта моттиг ала аз хьога. Делахь дий хьона, тхо дий хьона, е паччахь дий хьона, е тха руководитель, сагота воацаш, скажем так, тхоца бала боацаш, нохчашкахьара дий хьона, шоай мел йола ресурс использовать даь, лаьтта дӀадаьккхад цугара аьнна, иштта латт цига ситуаци. Мнение йоах цар. Мнение. Более того, мнение мишта я, Мухьаммад, чтоб ты знал. Тахан, лелай, на самом деле, дий хьона, цхьа минот хьалха решить де дезаш латта вопрос уж вайна юкъера. Тахан Ӏа ваха дий хьона, цу метте ГӀалгӀай мехка сагӀа хьалдайтача, Даьла ший духьа сагӀа хьалдайтача. Е сагӀа дий хьона, вай лаьтта даьккхача нахагара эца йиш яц яхаш, иззал латт мнение. ТӀаккха вана, из бакъдале дий хьона, из бакъдолча, харцдале харц долча, фуннагӀа де, Мухьаммад. Хьанийсде деза вай из хӀама. Дала мукъ лахь. Дала мукъ лахь. Хьанийсде деза вай. Так. Да, ладно. КхыдӀа Сираждешта хеттина дола дий хьона, хаттарашта дий хьона, жоп луш ва со дий хьона. Сираждин, вистхилча хана дӀаязйина яр аз дий хьона, иштта хьа бала бола хӀума, хьа гӀайгӀа йола хӀума. Сираждин, Ӏа хьай къамаьлехь аьлар дий хьона, Даьла раьза массанена хилийла, иштта, Вай Юнус-Бека шу Ӏедале багӀа ма бегӀар, некъаш доагӀача хана, до нохчий ба бах чу баьхкина, гӀалгӀай территори тӀа баьхкина, некъаш доагӀаш шу фу деш ду? ДӀаса и баьхча дегӀан цига хӀума дац, бакъ дац, бакъ дац, бакъ дац. Сираждин, аса хьога официально дӀабах хьона, действительно, нохчий Ӏедал Ингушети дехьа а даьлла, цигахьа наькъ баьккхина, е наькъ биллина, е трактор ва дегӀан чамина Ӏоттана бог, действительно, бакъ дац хьона из, Сираждин. Хьажал, тахан са нагахь санна Сираждин, Мусас эр ду хьона хьога. Мусас эр ду аз хьога дегӀан. Дешал е дегӀан. Муса. Яри, алкул нерхала йохрой, да? Вот. А? Эццахь дешал. Место расположения Ачхо-Мартановский, так? Год. 85-й. Баланс йоне. Баланс хьайна бу из? Наькъ бу из. Правительство Чеченской Республики. Алкун ялхарой. Из наькъ бу из. Хьажал. Так. С 85-го года. Вот документация, да? Вот. Ше, хӀу яра? 81-й, да? Хьажал. Ялхарой Бамут 81-го года. Вот. Хьажал, хьажал хьайна баланс я бу. Ши. Хьажал. Юха хьажал до, Аршты йоцча дегӀан цхьа Ӏоайдайларх дегӀан. Асиновский Аршты, да. Ачхо-Мартановский 79-го года. Из массона и наькъ бу ала хьажал, хӀара мичара выписка хьажал яьккхина. Государственный реестр автомобильных дорог. Ага. Хьажал. Ну, цу ан тобеш лат, ну, бийца хьажал, хьажал, мукъ ладувгӀал цо. Ага. Объяснить. ХӀара хӀу ю? ХӀара технический паспорт. Так. Советский Союз йолча хана, наькъ йолча хана, ши цхьа, наькъ, цхьа сурт, цхьа положени еш. Беш хиларх дегӀан, наькъ. Хьажал даш, хьона белгалъяьккха бахьанс. ХӀара дегӀан тӀай дола моттиг йоагӀа даже. ЦӀеча тӀай дола моттиг. Дика ши, хьалвеча, ялхаро ю, алкун ю, хӀокху дегӀан. Ши дегӀан, ши Советский Союз йолча хана, дин 81-й годах, 75-й годах. Ши кехат дош, даим а дегӀан, ши обслуживающий, ши район йолаш дегӀан. Ну, цу хана вот Шумартане хани как бы, хани? Цу хана даим а до сегодняшнего дня. До сегодня. Электричество, вот, цхьа проблема яц. Создать версию, как бы, да. Хьажал, аса дувцар, сица дувцар. То же самое дегӀан, алкун ялхарой, цун кехаташ дегӀан, маш. Хош дегӀан, эсэсэровский кехаташ дегӀан, архивера хьаэцна. Генкани. ХӀара хӀу ю? ТӀай дола. Фир. Хьажал. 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 Дорога начинается с селения Елхарой. Елхарой. Заканчивается она селение Алкун. Алкун. ХӀокху хӀара тӀай ду. ХӀокхунна шен дегӀан маца квадрат бу, мел метр беха бу, массо а. То есть Ачхо-Мартановский, ши Ачхо-Мартановский дегӀан, ши баланс я болаш. Даим а хилла бу, хӀинца болаш а бу из. Цхьа да дегӀан, Россех шен боцаш бола наькъа чам а Ӏоттар бац, хӀунда аьлча такин выделить хила дезаш ахча ма дай. Тха, ас кхетийта бах. Нагахь санна аша цигахь техника во бох хӀун бина аьлла, эца агӀор болча дегӀан, цхьа вопрос хӀотталой, ас хӀун бах цхьа? Нет, там никъ боккхаш бо, я, хьажал, ладувгӀал цо соьга. Новый никъ бо. Цигахьа вай, цигахь наькъ буй ша болу, гравийный наькъ. И гравийный наькъ дегӀан, каждый шарахь текха, каждый шарахь дегӀан. Ну, понятно. Вай дегӀан Сибрех цӀа даьхкача хана баш цигаш лелаш таг а вац, цигахь наькъ ший йола, хӀу оал цунах, ший хӀо, хӀара йола, хӀара ший йола дегӀан, ший техзадани юй, цу тӀехула ший просто обновить деш ший дегӀан. ДӀайоьдуш. ХӀокху хӀара ши тӀом хӀара ши тӀом болча хана тха цига хьалгӀайтина цхьа а да вац. Цига вагӀайтина таг вац, лаьмнашкахь шозза догӀа ма тоьхнехь, любой наькъ дегӀан, Ӏовраш вахьа хьо де, селаш, массо а ма вахьа йогӀий дегӀан, галдур. Тхо тхай дегӀан, республика развивать еш, каждый дийнахь дегӀан, цхьа туристический маршруташ хьайоалаш дегӀан, тхай территори тӀа болх беш дегӀан. Потом са муьлххачунца вахийчи просто кхетийта ба ас бо хӀокхунна хьахин дер дегӀан, тха кехаташ ду массо а. Бамутский участок лесничества эр ду-кх вай. Сираждин, хьога цхьа ма хьона кехат, тхона гайта. Цхьан тӀехьашка хьона гур доацадар да хьона. Сираждин, Дала маршал дойла, хьога цхьан ала дезаш дукха хьога, уллехь волчо да хьона. Иштта, иштта да хьона, дӀаса али. Тахан из цхьа участок, цхьа участок 4440 гектаров йолаш, важа участок 16049 гектаров йолаш да хьона, ши участок я из, лесной. И лесной ши участок да хьона, са Россия да хьона, цигахь укхаза Мусана гойташ да хьона, свидетельство о регистрации. Кварталаш, моцал, хьажал. 2010. Хьажал. Хьажал, аз хьо в курсе, аз хьо в курсе хилийта бах хьона. Хьо в курсе хилийта бах хьона. Любой лесничество и каждый план хьалвал, 10-летний план. Каждый 10 лет обновить еш йона, цул хьалха обновить еш йона, цул хьалха обновить еш йона, каждый 10 лет обновить хьалвал, всё, всё, всё. Обновление. Хьажал, са кехаташ да. Ахь да хьона, хьалвал, и хьалвал. Хьо хьажал. ХӀокхо да хьона, Сираждинас аьлча да хьона, гойташ да хьона аса. ХӀара каждый 10 лет юханехьа обновить еш да хьона, план хьаял 10 лет. ХӀара 82-й год яхь да хьона, хӀара кварталаш йолаш юкъа еш. Каждый да хьона хьуна юй, цу юкъахь квартал хул. Эц квартал, эц юкъахь да хьона, может, да хьона 100 на 100 метров хулий, хӀара да и карта. Тахан 2009 годехьа, 2009 годехьа, хӀара шун карта, схема Сунженского лесничества Республики Ингушетия аьнна да хьона. ХӀанз из территори, из ювцаш йола территори, хӀара ю, территориальный. ХӀара ю, хӀара ю да хьона. Амма тӀа язйина гуш да хьона. Шамартанский лесхоз. ХӀара кварталаш забить дийна хӀана ю, хӀара шун яц забить дийна? Ха я, Муса? Аз хьога эр да хьона санна. ХӀорш да хьона Рослесхозо ца йойт, хӀокхо да хьона наложение, шун аьлча хӀорш укх йолаш ю. Кхетий? Любой квартал да хьона, хӀара йийр яц, хӀара хӀо тӀехьа даже, шоай доз иштта да аьнна хьалаьца, гой хьона. 2009 год. А хӀорш дополнить ца йойт. ХӀана ца йойт? Бух бу из тӀера. Бух мичахь бу? Укхахь бу. Нохчийчохь бу. Ший свидетельство ю, ший массо а ма ю. Хьалвал лесной план. Мо ара, Сираждин, со хьона гойташ да хьона. ГӀалгӀайниг бор? ГӀалгӀайниг бор. Хьажал. 2009 годера постановление хьалвал соьга. ХӀара деррига да хьона, Сираждин, хӀара са, вайга хьовсар болчаьрга, массаьрга да хьона, кхайкхам бу са. Хотя бы да хьона, и цхьа наха бохаш ма дай, и шоьга да хьона. Латта нохчаша хьадаьккхина, нохчаша да хьона, ресурс массо а ма использовать дийна, тахан хьадижа гӀалгӀай мехка латта хӀама дац. Вай, аз цудухьа да хьона, аз юха тӀаккха дӀабахьа да хьона. Аз нохчий къоман цӀерах ба аз, хӀана аьлча сайна паччахьо да хьона, паччахьо да хьона, сайна и бакъо елла. Нагахь санна нохчий Ӏедало, нохчий къомо, вай гӀалгӀай да хьона, бусалба вежаршкара ресурс, са ресурсам хьехор дац да хьона, оаха шоьгара метр метка да хьона, нагахь санна яьккхинехь, оаха и да хьона сийсаз хьокхача, и тхайна сехьа йитинехь да хьона, тхона Дала иман, беркат ма дойла цунах. Оаха вахьа хиъ да хьона, Юнус-Бека цини барт бина, барт беча хенахь да хьона, до вай дехьа-сехьа кхоссина выровнять еш хила йола, цхьан агӀор, тха агӀор 1830 гектаров, шу агӀор 1830 гектаров яр да хьона. ХӀокхахь да хьона. Да. По асфальту да хьона, яр кхы. ХӀокхахьа, хӀокха Ламцини да хьона, 7500 гектаров фортнал дехьа йитар, шу долча агӀор, 7500 гектаров. Сехьа да хьона, 1800 гектаров сехьа йисар да хьона. Шу массанахьа дена ха а хууш да хьона, хӀара иштта да хьона хила аьлла, Юнус-Бекас да хьона хила дезар, хӀара иштта хилча да хьона, тхона чӀоагӀа бӀегӀал дар, хӀара да хьона, даим юкъа да хьона, хьалхлера закон, тха да хьона 34-й годехь шу ГӀалгӀай республика, Нохчий республика вовшах тоьх, уж вовшах йолча хенахь хила дола дозанца хилча да хьона дола уж 12 юрт, дий хьона, новкъа яр аьле, и закон тӀехьа дӀадоаккхаш, аннулировать доацаш, дий хьона, къамаьл цигахь хилий, из вай балаза буаш беррига, дий хьона, дийна бош буаш. Бош, дийна, ба. Шу, Сиражди, хьо в курсе хилийта ба аз. Аз догӀмаш хьехавар дац аз, дий хьона, просто ай лесной участок и наькъ хьехаде. Аз наькъа тха кехаш, дий хьона. Сиражди, аз хьалхе дӀабах хьона, со эцу хӀуман тӀехьа юӀараш хутар вац хьона. Со юӀараш хутар вола хӀума чӀоагӀа сайх ца далийта, со дукха жима волчарна дуьйна, 20 шо кхаьчарна дуьйна, Рамзан улле хӀоттан, дий хьона, и воккха вола воша а вош, иштта хилалахь, вуьшта хилалахь, хьайгара ледарло ма ялийталахь, кхана Ӏуйре хьайга цӀелур вола хӀума, хьай корта вахур бола хӀума, дий хьона, ма далийталахь хьайга бохуш, иштта цхьа хьал кхиъ ва со, дий хьона. Аз со юӀараш хутар вола хӀума, аз валлахӀи, дий хьона, аз дуьйцур дац хьона, дий хьона. Духхьалера, шу, правительство Российской Федерации, дика ладувгӀа соьга, постановление от 21 декабря 2000 года об учреждении государственного природного заповедника Эрзи. 2000 годехь постановление яьлла Российской Федерации правительстве, Эрзи, дий хьона, заповедник йир аьле. Потом там написано: о предоставлении в пользование указанному заповеднику земель общей площадью 5970 гектаров. Муса, дагахьлаттаделахь хьона. 5970 гектаров. В Джейрахском районе Республики Ингушетия. Джейрахском районе. Создать деча. Создать деча. Касьянов, дий хьона, председатель волча хана, дий хьона. Да. Потом, хӀара, Сиражди, кхыдӀа аз буьйцур берг, тхайна бина бола тешнабехкий, ямартло ювцар я хьона аз хьона. Нагахь санна хьайна хӀа, из сона ца хета бахьа, дий хьона, тӀаккха, хьоьга хьайга мах хадабайта дуьйц хьона аз. Юха 2009 годехь за номером 1446-Р правительством Российской Федерации юха, дий хьона, распоряжение локх, председатель правительства, эцу хенахь Путин волаш, Владимир Владимирович. Расширить, 2000 годехь йина йола Эрзи. Расширить, дий хьона, цул тӀехьа 9 шу даьлча, территорию государственного природного заповедника Эрзи за счёт отнесения к её категории земель лесного фонда площадью 29 322 гектара в Сунженском и Джейрахском районах Республики Ингушетия. Я ещё раз подчёркиваю, Муса, 29 322 гектара в Сунженском и Джейрахском районах Республики Ингушетия. Обеспечить подготовку проекта акта правительства Российской Федерации о переводе земель, указанных в пункте 1 настоящего распоряжения. Так, гӀалгӀай фу де дезаш ба республикехь бола Эрзи еш берш? ХӀара постановлени кхочушъе езаш ба. Духхьал, дий хьона, проект акта ю церан тӀехьа белгалъяьккхина, дий хьона, о выделении этих земель е езаш, дий хьона. Ну, самое первое, дий хьона, цаьрга бохуш дерг фу ду? Проекте, подготовка Минприроды России е бах, федеральный ма я Эрзи, дий хьона. Федеральная, это не республиканская, федеральная собственность. Минприроды России юш ю, дий хьона, Путинса и распоряжение. Ну, хӀокхахь де дезаш дерг фу ду Эрзино? 29 322 гектара Сунженский, Джейрахский районера, дий хьона, лесной фонд тӀера хьаэца дезаш дуй, если написано: расширить территорию государственного природного заповедника Эрзи за счёт отнесения к её территории земель лесного фонда площадью 29 тысяч лесного фонда Сунженского и Джейрахского района Республики Ингушетия. Вай вежарша фу ду? ХӀокхахь Министерство сельского хозяйства Российской Федерации, Федеральное агентство лесного хозяйства, приказ. ХӀара приказ ду 2008 годехь. Каждые 10 лет обновить деш ду хӀара. ХӀинца 18-й годехь дина, юха 28-й годехь дина. Об определении количества лесничеств на территории Чеченской Республики, установлении их границ. Тха Бамутское, Асиновское лесничество, дий хьона, тха Россия хьадахьаш кехат, дий хьона, лесное хозяйство, Минприроды России ма я. ГӀалгӀай ю, иштта, дий хьона. Тоже, дий хьона, гуш ду, на 10 лет, на 2009, 2018 годы, дий хьона, хӀара оагӀув юна, оагӀув подтвердить. Юха хӀакхар хьайоайт план Минприроды. Юха тха паччахьо дий хьона и утвердить йо. Утвердить йо цо и лесной план дий хьона. Лесной план юкъахьа меттехь ший территори сини, Асиновская мел территори я. Бамутский лесничество 20 489 гектаров я аьле. Ше дий хьона, массо а ма тӀаязъяьнна йош, и план утвердить йо. Потом шу Ингушский ю. 9 апреля 2008 год. Шу дий хьона, йиъ лесничество ю эцу хенахь. Определить, что на территории Республики Ингушетия создаётся четыре лесничества. Йиъ лесничество шуьнга, Сунжинский юкъ йоагӀаш шуьнга, Сунжинский лесничество юкъ йоагӀаш, Нестеровский ю, Чемульгинский ю, Галашкинский ю, Алкунский ю, Мужичинский ю, Армхинский ю, Таргимский ю. Джейрахский ю, Джейрахский юкъ йоагӀаш ю, Армхинский, Таргимский ю. Ну, Сунжинский юкъ йоагӀаш ю шоай юкъ, шоай республика юкъ ду. То же самое дий хьона, лесной план ю, Юнус-Бек куьг таӀийна, это тоже на 10 лет, 2014 год, я куьг таӀийна. Хьари. 2014 годехь, даже 2009 годехь йола лесной участок юкъахь яц, язъяьнна йош ю. Меттиг язъяьнна йош ю. Шу Сунжинский юкъ йоагӀаш, цигахь лесничество ю Сунжинский. Юкъ доагӀаш латта ду 44 574 гектара. Джейрахский юкъ доагӀаш ду 20 080 гектара. Юкъ доагӀаш ду. Шуна аш Путине куьг таӀадайтина, Путине куьг таӀадайтина, лесничество шоай эрзе дий хьона расширить е аьле, шун белгалдаьккхина дола латта дуй, и латта дий хьона Ӏадуьту хьекъал долча наха. И Сунжинский бохуш дола и дош дац, скорее всего, и использовать дина дий хьона. Не Сунжинский район Республики Ингушетия, а Сунжинский район Чеченской Республики дий хьона. Сехьа боле, тугӀе, и меттиг дий хьона чулоцу 2009 года. И межевать йо, из дий хьона эрзе юкъе дӀатоха хьовс. ДӀа ца тух, дӀатоха хьовс. Координаташ ю эцу метте. Координаташ дий хьона забить йича хаа ма хаьий из дий хьона. Хьажийша, ГӀалгӀай республико еш йола эрзе латта дий хьона, нохчий сехьа боле, Бамутский лесничество дий хьона, до распоряжения Путина, куьг таӀийна распоряжение тӀа Бамутский лесничествера эца ца баха из. Чеченский республикера эца ца баха из. Ну, цо Сунжинский, Джейрахский ю. Цо Сунжинский, Республики Ингушетия из баха. А тӀаккха тхона юхане, тхона дий хьона, кехат доуьйту дий хьона. И меттиг дий хьона. Хьажал? Хьанга даийтина ду? Так, так. Дешал из. Шайга аренде лу олий. За подпись, за чей подпись? Межевое, малосума, включает природный, министр природных ресурсов, Ну, шу до эрзе йон, эрзе йон, эрзе руководство ю. А, эрзе, гуп цо, хани, хани? Ю дий. Цо дий хьона, и меттиг дий хьона, шайга Сираждин мухал дий хьона, ГӀалгӀайчохь, гӀалгӀаша шайгара мохк хьабаьккхина бах, эрзе руководствоно дий хьона, ша духхьара ша да дезаш дерг, цигахь тешбехк цхьа хӀама дина дий хьона, сехьа кхойдина, юха эхь ца хеташ дий хьона, кехат доуьйту. ХӀара официально дий хьона, шу министро, шу эрзе дий хьона, руководствоно даийтар кехат ду, и шоай мохк дий хьона, шайга аренде лахьара аша. Копия яьккхина дий хьона, цхьа проблема йолаш дий хьона, дӀаяла йиш я шун. Цхьаъ и ду. ШоллагӀа далахь, шу шоай лесничество дий хьона, Сунжинский, Джейрахский лесничество дий хьона, аша цу юкъера эрзина 29 тысяч гектаров латта эрзина дӀаделча федеральни, шу шоай лесничество юха латта вахьдала дезаш дуй шу дий хьона цигара? ТӀера хьаэцаш дий хьона, тӀера лесничество, республиканский лесничество тӀера 29 тысяч гектаров федеральни ФГУП эрзина дӀаделча лесничество земель еш я автоматически. Понятно, да. ЦӀа далахь, шоллагӀа далахь, вай Сунжинский, Джейрахский район мичахьа я хууш ма ду вай, дуй? Тахан официально хӀинца гойташ хӀама ва сона, 5000 да. 5000 официально гойташ да. ХӀа, хӀа. Кехаташкахьа, Ингушетехьа, дий хьона, особый ларъеш йола территорияш ю аьнна кехат да из. ХӀинца яц хьона, Муса. Эггара хьаэца, дий хьона. Аз вайга дагадоагӀа, аз вайга 5900 дагахьа латта дела, да, аз вайга. ХӀанз 2009 год да. 2008 год да хьона. ХӀара, дий хьона, об определении 2000-й, да, 2009, да. Сица басу. ХӀара приказ 2008 год да хьона. Цул тӀехьа 8 шу даьлча. Цул тӀехьа 8 шу даьлча, дий хьона, 5970 ба яц гойташ. А вож 29 тысячи гойташ яц. ХӀана яц хьона? Из цхьанне Ингушете, дий хьона, лесничество тӀера хьаяц яц. Из сехьа болаш, дий хьона, Бамутский лесничество Чеченской Республики цу тӀера хьаэц 20 400 гектар, 400 с чем-то гектаров латта из, Муса. Нагахьа санна из дац боху, хьажал, аз кхы фу ала деза? Аз дуьйцуш бола мотт, дий хьона, кхеча ма ву массо таг, дий хьона. ВаллахӀи, биллахӀи, дий хьона, тхо цхьанне дега харц дуьйцуш дош ма дац тхо. Тхо цхьанне дега доцург дуьйцуш дош ма дац тхо. Дала иман, беркат, дий хьона, ма дойла. Хьарам къамаьл дина, хьарам къамаьл дина. Латта хьаэца, цунах дезар дина, лелар волча стага. Нагахьа санна и долча стага хотя бы, дий хьона, Дала сагӀа дойла ала, дий хьона, цунгара и сагӀа ца дахь, дий хьона. Хьо тӀехьа даже 2006 год да хьона. Муса, хьажал. 2006 год да из. 34-й год яр хьадаьнна карта, дий хьона. ХӀара моттиг. Ер, ер. Хьалвас. Ер. Муса, Муса. Шамасановский латта. Хьажал, Муса. Хьалвац аз вега, аз сай сона ца хаьа хьона, хьавола веца. Муса, ахь территорияга даьхача, хӀара моттиг я из. Из, из, кхетар. Угжи. ХӀара ва, хӀара 34-й год да. ХӀара шун карта, дий хьона, Ингушетии, автономная область Ингушетии, 28-й год я, да. ХӀо картанца, дий хьона. ХӀара карта дий, Муса. ХӀо картанца, дий хьона, Нохчий республикех, ГӀалгӀай республикех гӀовш тоха чу ассарийна вай. Эцхенахь, Ӏедало. ХӀара моттиг я из. Аз, вайна хьо юкъахь, дий хьона, кхы цхьа дехий доцу дан дац. Аз хӀара карта, аз, Муса, аз хьона лу хӀара карта. ХӀара аз хьона лу. Вай гӀовшах кхетача хенахь, дий хьона, вай гӀовшах кхетача хенахь ГӀалгӀайчо иштта яр, вай гӀовшах долча, дий хьона, хӀара моттиг, дий хьона, оха хӀинца кӀел дӀашхула 2009 годехь кийча хӀиттина дола оха хьадерза. Мале харц, хӀара хьарам да аьнна хьаерзийна, вай гӀовшах кхеташ, вай гӀовшах кхеташ кепара тера, дий хьона, вай гӀовший 34-й годехь, аз шоаш 89-й годехь митингаш хьоьжуш Ӏаш ва со гӀалгӀаша еш йола, дий хьона. Мы требуем, чтобы восстановили ингушскую государственность в пределах границ 34-го года бохуш. Митингаш я вай дӀайоьлхуш. Юй, Сиражди, дий хьона, вай дӀайоьлхуш. Шу аш республика вай юха гӀовш меттахӀоттавечарна митингаш юкъ, дий хьона, из YouTube чу ваьлча го из, видео чу ваьлча го цу, шу, дий хьона, заново, дий хьона, республика гӀовш хӀоттавеча хенахь, дий хьона, республики, яй сона видео, дий хьона. Требования ингушского народа: мы требуем, чтобы восстановили государственность Ингушетии, дий хьона, в пределах границ 34-го года бохуш, дий хьона, дӀакхайкхош, дий хьона. Не, сабаре, ду или дац? Не совсем почти дац. Со сабаре, мо дац. Не, объясню. Мо сабаре, со, 34-й год дац. Минут. Мы в этом плане, дий хьона, ер в 44-м году, физе, в 44-м году ГӀалгӀай мехка потерять даь йолаш йола территория и пригородный район. Из вай дувцар. 34-й год дац из дувцар. 44-й. Муса, Саид, аш, вот, подождите, подождите, подождите. Вот. А тхо цул жоп лургдар аз хьона, дий хьона, если Муса, сабаре, хьо, со сох кхет. Давай. Со сох кхет. Юха, дий хьона, аз ахьа дувцачунга ладувгӀар, дий хьона. Ахьа нийса болх. А нагахьа санна 34-й год дий, цунца, дий хьона, ахьа хьай республика меттахӀоттае болаш хилча, тӀаккха автоматически, дий хьона, хьа пригородный район юкъ йоагӀа. Нагахьа санна хьо цул хьалха воле, цул хьалха дӀаводе, хьо тӀаккха уже 44-й год дӀадаьлчул тӀехьагӀа хьо эца юкъера вола. То есть ахьа мух бах. Са Пригородный район юкъахьа йолаш, 89-й годера сийца дий хьона, ну, брат, тешна ца. Жамали, ну, митингаш мос вамай. Хьажал, особо. Тахан нохчий, со до Шелковской эсте кхочур ву дий хьона. Нохчий, гӀалгӀай 34-й года гӀовш кхетий вай. Кхетий. Со харц лехьа, со сразу хьо харц лехьа, сацвелаш. А? А? 29-го года Сунженский округ как оказался в Чеченской Республике? 29-го года. Ну, цхьа проблема яц, аз эр ду хьога. Горская республика когда была создана? 21-й. 21-й. Чеченской республика, эр ду хьога цунах. Да. Цхьан шарахь, вообще, вы знаете, сколько лет просуществовала Горская республика? 3-4 года. Не, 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 до 24-го года. 2 года там с чем-то месяц. Через год, дий хьона, Чеченская область араяьннай цу чура. И до 24-го года хиннай из. Вот. Хьавол соьга, дий хьона, Сунженский район, Казачий округ, дий хьона, вай хьатӀехьа, дий хьона. С 29-го года. Вот. Из вай вовшах кхетале, вайна цхьа хӀама хаа деза, Сираждин, хьона хаа деза, сона хаа деза, Муса, хьона хаа деза. ХӀара тахан вай хьаховшаш, дий хьона, хӀара вай дуьйцуш ма ду, хӀара Муса ший къамаьлехь ма аллара, дий хьона, кхана мила мичанхьа, дий хьона, нисло ца хаьа вайна. Ну, Дала мукъалахь, вай дикане сатуьйсу, вай сатийса дезаш ду вай, дий хьона. Аса дуьйцуш дерг факт йолаш, цӀена хила дезаш ду. Хьажал, Сираждин, факт йолаш, цӀена хила дезаш ду. 34-й годехьа вай республика, автономная область Ингушетии, тоже Чеченский автономный округ, область, разные цӀераш техканах царна тӀехьа хьалхе, дий хьона. Вай вовшах тухача хенахь, вай вовшах тухача хенахь, шу в этих границах. Да. Вовшах. Да. 28-й годехьа проект администрации, точка, комиссии в ЦИК, там, декабря 1928 года. Постановление Президиума Всероссийского Центрального Исполнительного Комитета об упразднении Сунженского округа Северокавказского края, аьлла, дий хьона, постановление хилла. Эцу постановлени тӀехьа 28-й годехьа, не 34-й годехьа, а 28-й годехьа Сунженский округа хӀокху тӀехьа метта Мусан дешча хуур ду хьона, из цар шаьш цигара, дий хьона, вай терский казакаши, сунженский казаки, вайнаьха маттахь хӀу олу, гӀалгӀазкхий олий вай царах? ГӀалгӀазкхий. Эцу гӀалгӀазкхашка тӀехьа метта язйина кехат ду. Шайна экономическом плане, политическом плане, тем более, дий хьона, шоай область, дий хьона, Грозный подчиняться деш ю, шайна цигахь волий ду, шаьш цаьрца дӀатоха аьлла, хьатоьхарг Нохчийчоь ю. Эцу хенахь Чеченский автономный область. Ещё один вопрос, Бехк. Да, хьалол. Из округ, из казачий из округ, из Слепцовский, из Троицкий, из Карабулак, из Ассиновка, из юрташ яхараш, казакашка цхьан белгалдеш юрташ яхар гӀалгӀай. Мила год дийцу вай шоай? 17, 18, 18, 19, революционные года. Вот, сабар дел, дадволца. Со ахь дуьйцучунах, дий хьона, кхеташ ва хьона, со ладувгӀаш ва хьона. Вай шин къомана, вай дуьхь-дуьхьал хи ду-кх вай. Выгодно дол-дол, выгодно дол-дол, дий хьона, датанаш хьаэца дезаш дац. Не, я не про даты говорю. Я говорю, вот это вот, из-за того, что казаки пожелали примкнуться к Грозненскому, Чеченской Республике, это не значит, что эта территория не ингушская была. Тогда ГӀалгӀаша, Мухьаммад, бехк баха, гӀалгӀаша тӀом беш, цу казакашка хьаяхар. Особенно карабулакские, слепцовские, троицкие, гӀалгӀаша лораеш цхьа от мародёрства, от ингушей, гӀалгӀай отрядаш лораеш, латта юрташ я уж цхьа. Тахан цу юрта бахаш казаки безам хиннабар, нохчий, конечно, нохчий Ӏакъида. Безам политика яр цар цо. Потому что уж боабаьраш гӀалгӀай ба. Я. За всё время цу казакаша гӀалгӀашка дена бала, за эти 2 года гӀалгӀаша меттабахийтар ца хиннад. Я полностью готов ответить на этот вопрос. Мегар дий аз? Мегар. Я вам показываю документ, согласно которому этот округ был передан Чеченскому автономному округу до воссоединения Ингушской автономной области, да, и Чеченской. Вы присоединились к Чеченской Республике вот этих границах. Это во-первых. Если вы или башхалла яц вайна, историк хилийла, муьлх хилийла, дий хьона. Во-первых, вы должны понять, вай вахьа хожина 1770 год, 1801 год, 1810 год, цигара, дий хьона, эцу шерашкахь гӀалгӀай, дий хьона, къам мича Ӏаш хилла, уьш Назране вахьа мича бовла, и, дий хьона, ахь ювцаш йола Слепцовский, Сидахский район ма яй, дий хьона, хилла йола. Слепцовский. Не, и ца бац. Вай нохчий, гӀалгӀай ши республика гӀовш тухуча хана, хӀинца Малгобек олуш йола моттиг, эцнахь олуш хилла. Шу на данном, шу Нохчийчохь нохчий, гӀалгӀай гӀовш тухуча хана, хӀара территория была разделена на четыре района. Ачалукский, Сидахский, Назрановский и Галашевский, Жайрахский ца хилла. Вот, в этих границах, дий хьона, хьатӀакхетта шу, дий хьона. История, да, я прекрасно историю знаю. Я знаю, что Деникин волча хенахь там ялх дийнахь тӀом бина, законно, дий хьона, держать йина и моттиг массо а ма хууш ду. Ну, Мамад, и сравнение, я шикарное сравнение. Это была территория. И у меня к вам вопрос. Саряжди асица дадулду. Объясните мне, пожалуйста, или пусть из ваших историков, географов, мне без разницы, как оказался наш лесной участок в 2009 году на той стороне? Когда и 34-м году гӀовшкхет, и гӀовшкхет, и любой карта вахьдилчи, любой карта вахьдилчи, шу шоай официально, дий хьона, шоаш, шу Ӏедало массара, дий хьона, куьйгаш тӀа ваш, дӀахьош дола кехаш да, этот участок Ачхой-Мартановский. Просто у меня вопрос, аз шуга ответ лу ца бахун. Ответ лургдар аз, Мамад. ХӀанз вай тховра вай дийцар общий къамаьл ма дарий, хӀанз вай дийцар просто деталеш да, ну, ер поверхностный хӀама обсуждение ма мучий вай. Ну, хьажал, Муса, аз кхетийта бах. Са йиш яц, со къомо уполномоченный вац, со паччахьо, дий хьона, бакъо йилла вац, поверхностный къамаьл да. Аз хьога дуьйцуш дерг, сай веше санна, дий хьона, бакъдерг олий цунах. ДӀаса доцуш, бакъдерг сай факт дӀагайта кехат дерг да. Нагахь санна со харц лехь, харц луй ала, я Мухьаммад, со хьога дийца бакъдерг хӀума дац ала. Нагахь санна хӀокхунна духьала гайта кехат дуй, хӀокхунна духьала гайта кехат. ХӀа, хӀа, иштта. Мегар ду, Сиражди. Хьажал, Мухьаммад, уж кехаташ хьо предмет тӀа къамаьл деш ваханца. Тховра Ӏоховш аз аьннадар, нюансаш я вайна тӀа къоастаде деза хӀама. Сом аз бина кхайкхам, аз вай дистхуш ду. Смотри, смотри. Аз хьона ца ло, дий, Сираждис, дий, мало бахо. Вай деш къамаьл, вай кхеташ ду вай, дий. Кхеташ да. Смотри. Сираждин, цхьан делла дола вопросан, дий, дош далийта. Сиражди, вай дай буй, цаьрга, дий хьона, баккхийнаш бу вай. Вайга хаьттача, дий хьона, хуур дош да хьона из массанена. Валлахьи ва биллахьи ва таллахьи, дий хьона, боккха дуй бух, сайна истори йовза а йовзаде, сайна хаа а хаьадер бах аз. Со, дий хьона, цхьа иштта хьалхарча, дий хьона, истори, начало 18 века, 19 век со дӀагӀерташ, дий хьона, таханарча дийнахьа, сона шоьцани къамаьл са да догӀуш, вовший, дий хьона, ладувгӀа хууш, дий хьона, сона цхьа хаза къамаьл ду хӀара, цундела цхьа вас юкъе олий цунах, вас юкъе вола ца лаьа сона. Сона ца лаьа, дий хьона, 17 век хӀинца. Цундела ювцар яц вай, Дала мукъалахь. 17 веке, 16 веке, 15 цига вай доле вай гаьна дола. Цундела бах. Нам вчерашняя история, вы забыли. Цундела вай, вас цундела бах вай. Аз хьо соьга фу ала гӀерташ ва? Хьо соьга эццехьа, гӀалгӀай, дий хьона, гӀалгӀаша тӀом а бина, 17 годехь царский Россиехь, дий хьона, и казачий, дий хьона, округ, дий хьона, цигахь дуккха гӀалгӀай ма бу, из ерригача дӀабоьхкина ала гӀерташ ма ва со. Аз хӀун бах, цигахь нохчий ба шоана дӀабехкина. Абдулла, послушай, послушай. Аз ваьха, аз ваьха. Из казачий округ, гӀалгӀаша цу хана в то время. Вот это между, из гӀалгӀа, из казак, рус качай, хабухай, гӀац после окончания Кавказской войны. Бас со ма цу юрташка баьха орстхой, гӀалгӀай мехка Ӏочулаьргаб, цхьа а Исмаил дӀабахаб Турце. Йихи буса, цхьа а укхаза Ӏочулаьргаб, цхьа а цига нохчашка Ӏочулаьргаб. Чернополоса со хьая, я бе казак Ӏохувсаб. Тогда, когда вот эти казаки уже юрта, Плиеве, Яндирке, юрташка Ӏочуухаш, след, оаш доахам дигар, оаш говраш дигар, след юрта йини, из бежан хьалхабу, контрибуци Ӏодехаш, бегӀа, гӀалгӀаша цу хана, цу момента, когда и момент, и бӀенчул тӀехьагӀа, цига чу катихьац казаки, шоаш да цига цӀаденад. Поэтому, я, Мухьаммад, когда они захотели присоединиться, конечно, это понятно. ГӀалгӀаша боабаьб уж, гӀалгӀаша хӀалакбаьб уж, нохчашца аттагӀа да. То есть нету такой ненависти нохчашка, как к ингушам, потому что гӀалгӀаша боабаьб уж дукха. Я не говорю, аз яхац хьона, цу гӀалгӀашца нохчий хиннабац, хиннаб, цу гӀалгӀашца нохчий хиннаб, нохчий, нохчий, наоборот. Да, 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 дукха нохчий хиннаб. Нохчий, наоборот, дукха хилар цига дегӀан. Нет, нет, я направление, о направление дукха хиннабац. То есть фуалц окоп дикаш, фуалц цхьаболча, из раскопать, зарыть, что раскопать, вопрос в том, казачий округ присоединиться, да, по ихнему желанию, да. Цар безам хинна, конечно, ну, любой дурак, нагахьа санна тахан хӀирашца къам ба, сога йоах хӀирашца, цу нах баьб, кому ты присоединишься? Сирия бу дехьа бахаш. Конечно, не почти дагестанцы. Ну, реально, мы видим, исходя из этого, да, цо вот тахан, а цхьа ма бу, да, вай, у нас не просто-напросто, а цхьа ючи нюанс жимо. Разобраться, дулдац, хӀама дулдац. Хьо сенна подготовленный волаш, хьо сенна подготовленный волаш. Ай, цу де яхац, Мухьаммад, я уверяю, хьо сенна подготовленный волаш. Иштта хьо хьогара бар санна муха болаш. Цига ваккха саг цо йоах то же самое йоах. А тхо, например, тхо цох теш, хьа де къамаьл дий? Валлахьи, хьалха теш. ХӀама теш ма тхо. Кехат муха Ӏобал, кехат къамаьл хьадоагӀа тхоца тхога. Тхо шиъ Ӏохайна тхога къамаьл хьадеш ваха. Поэтому хьалха теш тхо. Цудухьа, чтобы этого не было. А кхелхочо ваха, вообще саг, хӀама гӀатта вообще, хьабе хьа латтам аьлча, гӀалгӀаша, бусалба дина хьаэца хӀама йоах. Хьабе хьа латтам аьлча, хьа латтам хьабаьб цхьанне, хьа бакъ да ян. Хьабе хьа латтам, шо ваш хьабе да, хьо бакъ да ян. Воккхача сага кхелхочо тӀехьашка латтац, воккхача сага виӀий кӀант вале, ваӀий кӀант, воккхача сага кӀант вале. Ва да, шаккха бакъ волаш хила йиш я. Даьла кӀант хьо бакъ мо йолаш. Тахан наша глаза, Мухьаммад. Све гуде бахьал, да, я? Хьажал, тахан гӀалгӀай, тхо ещё более-менее подготовлены да. Сотый час тха миша подготовка еш наха. Когда ушах такой информация идёт, оттуда хьанах тешаш ба, Мухьаммад. Цудухьа, оаха дехар ду шоана, из комисси, ши комисси Ӏохайша. Вай, первый или второй или? Со, хьажал, до цигахь нах буй, вовшах бетташ бола. Нах дегӀана чега. Цхьа таг, вай, цхьа ямарт ва эр ду-кх цунах. Цхьа ямарт ва теш бехк беш хилча дегӀана, хӀара хӀумаш массо а дӀа а къовлина, и гайта ца гойташ эр ду-кх цунах тӀаккха. Тахан хӀинца, Сиражди, Муса, шуьшинга шинга хӀума яц, тӀаккха аз шуьшинга ца гойта баьхча дегӀана, тӀаккха со бакъо еш вац. Да, да. ТӀаккха со дегӀана, нийсо еш вац. Со дегӀана, как бы ловш санна нислу со из дегӀана. Хотя дегӀана, и аьлча волаш ва со дегӀана, да, фактически. Аз хьоьга ба, цига дӀа а вай. ХӀокху шин кехат болаш дерг аз хьона дийцар-кх, Муса, дегӀана. Джейрахский, Сунженский лесничествера дегӀана, хьаэца аьлла дола ахь хьайгара хӀокху кехат тӀехь, хӀокху постановлени тӀехь дола латта ахь ваха а вахана Нохчийчуьра хьа хӀунда эццара, Нохчийчоьнна шен лесной план ю, хьа хьая лесной план ю. Но хьоьга хьаэццарг дегӀана, хьоьга квадраташ даже, лесной квадрат забить ца йила хьоьга. Хьавалаве, Эрзи дегӀана, руководитель валахь, вовзаш хир ва шуна из дегӀана. Из хьавалаве, хӀо тӀехь дерг, аша хӀунда ца дина аьле дегӀана. Деха, вай массо а карташна тӀехь дегӀана, вай Ӏовдал ма даций дегӀана, йоза ца вуаш дац, ца дойуш дац. Массо а тӀехь дегӀана, хӀун ю хьа, иштта ала цунга дегӀана. ХӀара нохчий дегӀана, ахь тӀелаьцна йола. ХӀун ю хьа, яс дӀаса, хӀара ма ю хьа. Хьа ерриге дегӀана, хӀокху тӀера яккха езаш ва хьо гуш дегӀана. ХӀара сайниг ю. Со хьона кехат. ХӀокхунна хӀара иштта тӀелатайой, Муса. И кӀаг гуш буй хьона? Эцу къагар иш чулечча вар. Всё, хилир. Хетий? ХӀара са ю, хӀокхун кехат ду. Да, да, да. ХӀара утверждённый ю шен, массо кехат дош. Хьайниг тенгахь ю ала, эцу накъостий. Ал, Мухьаммад, хӀанз, хьажал, смотри. Ахьа аьнначох дий хьона внимательно дӀадийхад аз. Я цифраш, документаш, хӀамаш дий хьона, цхьацца основани, бух, баян меттиг ма йий, еций? Ю де. Все хьадувцар цхьа логичный хӀамаш да. Смотри, Мухьаммад. Мел бакъдолаш ду, хьажал, смотри, Мухьаммад. Вай фактически дий хьона, тӀаккха вай фу ду? Вайна на самом деле, хьажал, хӀанз полной дий хьона уверенностью е хьадаь хӀама нийса хилар, из уверенность йолаш да-кх из хьа къамаьл хьадер, хӀана аьлча документаш, валлахӀи, кхыдар, кхыдар. Деций? ВаллахӀи ду. Хьал, Мухьаммад. Бакъдар аьлча, любой хӀама бакъдолча хӀаман тӀа саца деза. Деза. ХӀана аьлча бусалба сага тем более деза, вайна тӀа хӀама деза. Вайна тӀаккха с полной уверенностью, цхьа двусмысленный доацаш, Мухьаммад. Двусмысленный доацаш. С полной уверенностью. Хьажал, на самом деле дий хьона, оаха хьа мел даь хӀама нийса хет тхона. Бух болаш да тха. Ер иштта дац аьнна, оаш доказать тхона ер дой дий хьона, оаш яхача хӀаман из нийса дале, цу да тхо аьнна, из къамаьл деций Ӏа яхар? Из къамаьл дий Ӏа яхар? Аз, ахь соьга яхар, ахь и къамаьл дий Ӏа бохарг аьлча-м дий хьона, аз цхьа корта тӀа Ӏайна ду аьлча-м дий хьона, ван Ӏа фу дутий аьлла вайга хьовсур болчар цхьа сомнени хилахь, аз юхагӀа, аз, вот, цудухьа хургйолча аз айса багахула, аз фу бах, нагахь санна сона цхьамма дас, аьрзи хьаким хилийла из, официальное лицо хилийла из, историк хилийла из, башхал яц дий хьона. Соьга цхьамма дас дий хьона, хӀара оаха и нийсдар, оаха и нийсдар, цу тӀа цхьа шеко яц хьона, нагахь санна обратный тхона доказать деш стаг хуле, кехат гайтана, хотя бы, хьажа хьо кехат хӀара ма бах, хьажа хӀара ма ду аьлла. Не только что дий хьона, цхьа просто-напросто дий хьона, хьо дукха вагӀа, Муса, Сиражди. Хьажахь, сона и ца гина хьона. Со и дий хьона, эцунах тӀехьа кхиа ца хилла хьона, со харц ва хьона аьлла, официально дий хьона, аз дий хьона признать до. Нохчий къоме, нохчий къоме дий хьона, хьадерза хӀу бах. Вай дий хьона, цхьаннахьа галдойла хилла, кхы цкъа дий хьона, в эту сторону ву хӀума ма алахьара. Аш, нагахь санна, сона и цхьаммо дас дий хьона признать ца дахь, шаьш эца тӀехьа убедиться дахь, аша дий хьона шоай къоме дий хьона, вайна и так, и так вай вӀашагӀкхетача дӀабогӀуш да из. Ма ца кхеташ вола стаге дий хьона, эй, хьаверза, хьо харц луй, хьога нохчаша хӀума ца яьккхина, хьога дий хьона хӀума ца хууш бола наха митингехь дий хьона, вайга мохк баьккхина хьона бохуш дий хьона, лерехь дийца дуьйцуш, цхьанне хууш хӀума доцуш, и моттиг мичахьа ю ца хууш, цхьа е кехат цхьа хӀума йоцуш. Муса, со-м кхо шо хан яй дий хьона, мохь бетташ, вай шоай Даьлеи пайхамарашеи дий хьона, шоай кехат дег. Вай хотя бы хӀара цхьа кехат хьажа, хӀара кехат ду. ХӀара кехат дий хьона Республика Ингушетин делла ду. ХӀара кехат Республика Ингушетин делла ду. Ас дий хьона бохуш дег дий хьона, хӀара тхона йола постановленеш яц, хӀара тхона бала, тхона йола дий хьона распоряженеш яц. Но хӀара хотя бы дий хьона, хьо бакъ валахь, хьо бакъ луьйш валахь, ас дий хьона, ахь тешбехкаца, ямартлонца дий хьона, 2009 годехь тхо КТО дий хьона, дӀаяьле, ялазе дий хьона, шун шайна хаа дий хьона, тхона доступ яц тха дий хьона, эцу хенахь ЕГРН чу доступ яц цу республике, 2014 годехь елла хаа цунна доступ елла. Тхона даже компьютер чу дола хьовса ца хьовсало тхо мичахьа хӀу межеваттийна дий хьона, хӀунда аьлча контртеррористическая операция, закрытый зоне бохуш, под колпаком ю республика. Аш тхо цу чу ца хьовсалора аьлла дий хьона, тхона динарг тешбехк бу, ямартло ю, хӀара шоай къоме дӀаала але. Цигахь Ӏаш цхьа таг вац, цигахь Ӏаш цхьа да вац, цигахь даже адам дӀасадоьдуш моттиг яц из дий хьона. ХӀара лес ю, хӀара хьун ю, хӀара дий хьона вай вара дайшкахь дуьйна дахь нохчий йолуш. Цигахь Дудаев Ӏедал долча хенахь цхьаммо аш ца олу дий хьона, баккхийнаш хьаберзабой, хьадерза, цеча аьхка дий хьона, и тӀай долччахь, юха кеманаш 2000 годехь, кеманаш даьхкина, бомбанаш тоьхна, йохийра из. То генерал Хатуев хьона эцу хенахь вуьйцуш хаза хир ву дий хьона, цхьа генерал вар, бригадный вар хаа цунна. Таможня ю бохуш, таможня ма ю цигахь леча. А? Вот так мацах баьхча дайна, Аушевс Ингушетии территори эцу хенахь, Аушев хила. Таможня яц, на этом участке таможня никакой нет. ТӀай тӀехь, цӀеча аьхка тӀай тӀехь таможня хӀинца, хьо хӀинца тӀе вахча развалить ю цигахь. Алконера нахе кхаьчна. Не, цун пост. Именно пограничный пост аьлча санна. Пограничный пост, цигахь, Сиражди, таможня хилам дий, аз яхьа дий хьона, груз ма яй яхьа езаш йола. Просто приграничный пост ю аьлча, Алкунера нах буй, Алкунера нахага хаьтта, эцу фарт оал-кх вай, аш фарт оал, оаха март оал дий хьона. Эцу тӀал дий хьона, дехьа с той стороны, чеченской стороны пост ярий, цигахь вай тахан хӀинца тӀедахча дий хьона, развалинаш йош ю цигахь. Хетий шоана аз бохаш дар? Любой саг, Муса, къамелехь дий хьона, Сираждис элира из дий хьона. Вай нийсонна тӀа, бакъонна тӀа. ВаллахӀи дий хьона, вежарий, нагахь санна аз дуьйцучунга ладоьгӀехь, аш нагахь санна духхьал хӀара хӀума дӀадоладелча, нохчий паччахь дий хьона, Рамзан-Хьажа, Погоров дас дий хьона, дӀакхайкхийна цига веача, Налгиев волча цига веача, даима дӀабохаш дерг. Дукха даха, гӀалгӀай къам, шу цхьа наха дий хьона, бакъдерг доацаш, просто элира бахар тӀехь шу Ӏехийна лелош ду, валлахӀи ва биллахӀи таллахӀи дий хьона, гӀо боах ма бу шун беш берг. Иштта ловш ца хул. ВаллахӀи дий хьона, шуьгара яьккхина, гӀалгӀайчуьнгара яьккхина кусок гектар де паччахьна ца оьшу, е нохчий къомана ца оьшу. Муса, тхона ца оьшу дий хьона. ХӀунда ца оьшу? Хьарам дуй хаьа тхона, бусалба наха. АлхьамдулиллахӀ, Далла хастам ба. Тахан нагахь санна, хӀара айса Ӏедал барамехь, Ӏедал барамехь, хӀара айса да дезаш доцчунехь хӀара къамаьл. Ӏедал барамехь дий хьона, уважаемые дий хьона, я с вашими официальными лицами дий хьона договорился, мы подписали соглашение с вашей стороны Евкуров, с нашей стороны Рамзан Ахматович Кадыров. Точка. Потом вы обратились в Конституционный суд Российской Федерации. Цигахь дий хьона къастийна аьлча, со волашнехь, сона из аьлча сийлахь доций хаьа сона. ХӀунда дац цхьа нохчийчун, цхьа гӀалгӀайчун юкъахь вас йолаш, чу вахана дий хьона, дӀавижча сона и нийса ца хет. Шин къоман юкъахь. Цудухьа нагахь санна Ӏедал дуьтур ду вай. Дагге дий хьона Ӏедалехь да, инна Ӏедалехь ма дац вай кхана Ӏуйре дий хьона, массо а саг шен-шен зама яьккхина дий хьона, чу ваха везаш ву, шен-шен зама яьккхина дӀакхалха везаш ву. Муьлхха дий хьона, Муса, со куртаг вац, со Дала мукъалахь сонтаг вац, со дий хьона бераций вахьа кийча ву со дий хьона. Со воккхачунций, со мел кхетам боцчунций дий хьона, вахьа хиъ дий хьона, айса къамаьл дича дий хьона, и саг кхетар валахь дий хьона, кхетаво, цо дуьйцучунга ладувгӀа, ванах хӀокху сага хӀу бах те, хӀара хьан тӀе вала лууш ву те, хӀокхунна хӀу лаам бу те аьлла дий хьона, цунна жамӀ далуш ву со, таханлерча дийнахь Дала мукъалахь дий хьона. Цундела аз хӀу бах, муьлхха таханлерча дийнахь дий хьона, гӀалгӀай къам, Дала дукха даха дойла шу дий хьона. Шоай дий хьона дахарехьа дуккха дий хьона вонаш гиннарг гӀалгӀай къаман дий хьона. Иштта нохчий къаман дий хьона. Сона хьахетарехь, хӀу Россе паччахьалкхе яхар дац, нохчий къомал дий хьона, бала Ӏойшна, тӀем бала Ӏойшна къам дий хьона. Вайна юкъахь барт хила беза. Вай дий хьона бераш санна хууш хӀума доцуш, цхьа доказательство йоцуш, элирий, бахарий, хӀара ас аьллий, хӀунда аьлча хӀара ахь дӀаяьккхиний, хӀара ас хьаяьккхиний ца бохуш. Бакъ дац. Шин веший дий хьона юкъахь дий хьона, родной шин веший юкъахь сетка тухий керта хуьлуш хуьлу. И вай дайша дий хьона даим аьлла ду. Тхона таханлерча дийнахь цхьацца эладитанаш ду дӀадоьлхуш дий хьона. ХӀунда аьлча хӀирехь дӀатухур бай, сирехь хьатухур бай, хӀара дийр дай, важа дийр. Тхона нохчий къоман дий хьона. ВаллахӀи ца лаьа. Шу цхьанне дех дӀадетта ма ца лаьа, е схьадетта ма ца лаьа. Шу гӀалгӀай республика йолуш, шоай байракх, шоай гимн, шоай флаг йолуш, шоай патриоташ болуш, шоай дика нах болуш дий хьона. Шу ирсе деха лаьа тхона. Иштта дий хьона гӀалгӀай къоманна нохчий лаьа аьлла дог тешна ву со дий хьона. ХӀокху тӀехь дий хьона нагахь санна вай юкъера, Сираждинца, Муса, ахьа, аса ма аллара, нагахь санна вай барт хила лууш дуй, вай дуьххьара дан дезаш дерг хӀун ду? Хьадерза къам. Ма дийцал хьашт доцург. Е дехьара ма дийца, е сехьара ма дийца. В любом случае дий хьона, шуна ца хаьа иза. Хууш верг. Тахан Сиражди, Дала маршалла дойла, бӀарзе вош хьо тӀехь дерг, хьона хӀун ду ца хаьа, хьона хӀара хӀунда ца го баьхча дий хьона, са харц дуй. Муса, хьо соьл воккха валахь дий хьона, вай шиъ вистхилча хенахь. Вай шин, фу я, видеозвонок йича дий хьона, хьона тӀехьа йола книга сона вообще гина яц сай дахарехь. И книгаш хьона тӀехьа йолуш елахь, ну факт, хьона хӀара вопрос, хьона хӀунда ца хаьа аьлча дий хьона, со харц дуй. Башха хӀу яц дий хьона. Росреестр белгалой бу Ингушетехь. Кадастровой палате белгалой бу Ингушетехь. Минприроды белгалой бу Ингушетехь дий хьона. Район шен хьакимаш бу Ингушетехь. Ас юкъе тӀаккха со хӀинццалц ца гӀайчунга, са Даьла пайхамарша ас дуьйцучунга дий хьона цкъа ладувгӀараш. Со муьлххачунций вахьа хиъ, цхьа дов доцуш, цхьа дош доцуш, Хаза дий хьона мархий бутт дӀабаьлча, шоай молаш хилийла из. Мархий бутт болча хана вай санна дий хьона мархадостхан ларйойла. Со мулхачунций дий хьона и къасто, оаха цхьанне дена ямартло ца йиней, оаха дий хьона бакъонна тӀехьа тха паччахьо дий хьона соглашени принимать йиней, шу долча агӀор Юнус-Бекас мух динехь, из Евлоевс мух динехь, тхо эца юкъе гӀерта бакъо яц, тхо дий хьона кхеча республика юкъе гӀерташ дерг хул дий хьона. Тхона бехк биллар бу, администраци президенто бехк биллар бу, не лезьте, куда вам не надо, аьле дий хьона. ТӀаккха шу ца гӀерташ тхона юкъе. Шу цигахь вовший муха нийсделла тхона ца хаьа, но тхо тхоай нохчий къоман хьалха, тха паччахь ша хаьржина вола ший къоман хьалха, парламента депутаташ, шоай выбораш йолча хана шоайна кхаж тесса бола дий хьона ший къоман хьалха тхоай цӀен дуй хаьа тхона. Нагахь санна, хӀа-хӀа, Мухьаммад, хӀара иштта ду, хӀара дий хьона уггаре хьекъал дола. Са дий хьона, сона цӀи яьккха, фамили яьккха-м дий хьона, цхьа иштта нийса ца хет сона, ну, аз дий хьона, тахан цхьа ӀегӀалуш бола нах Ӏеха а бина, ший политически очкош яха, ший политически очкош яха, национальни герой хилла дий хьона, хӀара юкъе, хӀара питана дий хьона, доца питана хӀара юкъе тесса вола, цӀа хӀара дина вола, юха хӀара тесса бола нахана юкъера, уггаре дий хьона, ГӀалгӀайчохь дий хьона, хьекъале хеташ, нахана дий хьона, чӀоагӀа хеташ дий хьона, герой хеташ вола дий хьона, сона чӀоагӀа дий хьона, цхьа желани яр-кх са дий хьона. Эца Гагиевций даже вахе хӀара вопрос къасто. Цул хьекъал долаш дий хьона таг. Гагиев мала ваха вуцар? Аюп вац, Аюп, конституционный дий хьона решение. Мамад, цхьа хӀама дар аз, Сраждин, цхьа хӀама дар аз. Хьажал, Мамад. Хьажал, фактически дий хьона, бакъдар аьлча дий хьона, сона сайна дика хет, Сраждина, тахан даьхка, вай хӀанз цох къамаьл даь, цхьацца информаци вай обменяться даь, хьа уйла дика тхайна, хьал цхьа хӀама а дарий, Мамад? Дела. ГӀалгӀай мехкан дӀаховргдолаш, гӀалгӀай къаман дӀаховргдолаш, нохчий къаман дӀаховргдолаш, хӀана аьлча, ер хӀама дагадоаллаш, вай массадаргаш да. ХӀанз Ӏа хьадувцачох дий хьона, хӀанз уверенно дий хьона, е хӀама нийса хилар, е харцо оаха йийца йоацилга, е низагӀа оаха даьккха доацилга, е нийсача хӀаман тӀа латта аьнна хеташ къамаьл да-кх Ӏа хьадер. Нагахь санна дий хьона, хӀанз цу нийса кхийтта хьаала сога. Нагахь санна ГӀалгӀай мехка, ер оаха даьр харцахьа долга, оаха даьр нийса доацилга, е вайна юкъера доазон хӀама къоастаде, любой тайпара вай Ӏохайша, бакъдолча хӀаман, нийса долча хӀаман, со а, са новкъостий кийча ба яхий Ӏа тхога? Дела бакъ. Хьал? Бох. Бакъдолча хӀаман. Кхо шо хана юкъе бох. Хьажал, хьа, смотри, аз хадеш да. ХӀана аьлча, аз яхар аьлча, аз хӀана яхар да, аз да хьога. Со бусалба саг ва, со гӀалгӀа ва, со гӀалгӀа мо дог лазаш дий хьона, нохчочох дог лаз, са бакълуш волча сагах дий хьона дог лаза деза, тем более дий хьона, вайнаьха сагах. Нагахь санна просто дий хьона, нагахь санна вай кхел рузкъа хинна, Дала дий хьона вай Ӏоховшаде, цхьа хӀама къоастадеш хуле, Дала иштта нийсдолда из. Амин. Вай къоастадеш хуле, тхо дий хьона, кхел рузкъа хинна дий хьона, тхо дийна хуле, со а, Сраждин а хургва цу юкъе. Из бакъдола хӀама тхона бӀаргадайначул тӀехьагӀа дий хьона, е нохчашкахьара дале, гӀалгӀашкахьара дале, делахьа дий хьона, нагахь санна тхо харц дале дий хьона, вай харц ма да, вай нийса ма луц. Аьнна дӀаала, денал хьинар тоадда тхона, иман тоадда тхона. Нагахь санна дий хьона, делахьа, вежарий, шо вежарий ма дар. Е харцо оаш ца ювцаре бакъахьа яр дий хьона, нийсхо е тхоца аьнна, из дӀаала, денал хьинар тоаддар тхона. Хьажал, самое главное дий хьона, тахан оаха бийнача наькъа тхона ха дезар фу дар, тахан тха вежарий, нохчий, нагахь санна вайна юкъе харцахьа кхетаде, харцахьа хӀама дале, тхо нийсача хӀаман тӀа ер къоастаде кийча да тхо, нийсача хӀаман тӀа кӀалсоцаргда тхо яхаш, оаш яхар ГӀалгӀай мехка дӀадийша йолаш дий из къамаьл? Вай духхьалера дийнахьа дуьйна дахьа, аз юха тӀаккха бах дий хьона. И нийса ца хилча, и нийса ца хилча дий хьона, уггаре хьалха, валлахӀи, тха паччахьо Рамзан-Хьаьжас дойтар ма дацар из. ВаллахӀи, дукха дий хьона шога, хӀо, эца дийнахьа дуьйна дахьа дӀабохуш ду, ну, цхьа хӀама ду-кх цигахь, хӀу ду хаьий шоана? Аш шу агӀор, шу гӀалгӀай агӀор. Аш хотя бы хӀара иштта я мож ду, я цӀе ду аьлла тхоьга хьаолаш хӀама дац аш дий хьона. Из вай Дала аьннадале, из а да, нах хургба. Кхетий хьо, хӀанз ближайший, ближайший цхьа претензи олий цунах, цхьа претензи йоацаш дий хьона, юхьар лаьца дукха дий хьона, нохчий. Претензи хьо, короче. Обоснованный яц. Претензи серьёзные. Да, серьёзные. А са ахь аьлча кхийтар хьона, хьо кийча да хьона, Сиражди, бехк ма билла. Тхона тха ю дий хьона. Иштта дий хьона претензи. Хотя бы дий хьона, тхо цхьа дий хьона гӀалгӀай Дала тӀа ма дайта вайла, дий хьона. ГӀалгӀайчо, е нохчий, е нохчийчо, гӀалгӀай, дий хьона, чура араваьккхина, дий хьона, вайна оьшуш хӀама дац из. Дац. Тахан аша хӀирий чухь вола цхьа министро шоаш довза къастийна Далла, дий хьона, аьлча, хӀинца хьалхо дукха хан йоаццаш цигахь претензеш гир-кх сона. Таханарча дийнахьа аз официально, дий хьона, бах. Довза къастийна даьллехь, нагахь санна вай къастама луаш далахь вай, аз аьлар-кх, дий хьона, юха тӀаккха, дий хьона, муьлххачунца вахьа а къасто йиш йолаш я. Ахь элар-кх хьай дашехь, дий хьона, соьга, дий хьона, вопрос делар ахь. ХӀара бакъонна тӀа тевжина, дехьарчарга ладувгӀа, сехьарчарга ладувгӀа, Мухьаммад, вай кийча ма дуй, вай дуй аьлла. Аз хьога, дий хьона, юха тӀаккха бах, кийча ду. Повторяться да оьшуш дац, любое время кийча ду. Вай кхо шу хьалха аьлларг тахан аьлла да хьона, вай тахан аьлларг кхо шу хьалха аьлла да хьона. Цу тӀа цхьа шеко яц. Сона угу ду. Цхьа дош аргда аз хьога, Мухьаммад, хьал, смотри. Е воча наха, хӀанз цхьа болча наха, дий хьона, кодо моттиг хилча, кодо хӀама. ХӀанз примерно тхога оаха къамаьл деча хана, цхьацца болча наха йоах тоже, дий хьона, из даже вай, дий хьона. ХӀай, Мухьаммад, цхьацца болча наха, дий хьона, цар иман, нигат, хӀуд вайна хӀамаш хов. Но хӀаьта, дий хьона, из къоастаде уж ловш бац. Уж къоастаде хӀама ловш бац. Уж нагахь санна, дий хьона, из къоастаде вай бакъдолга хайча, дий хьона, ер Ӏаьдало решить даь хӀама да, е дувца хӀама дац аьнна, дӀабахар кхераш нах ба. Кхераш нах ба. ХӀана аьлча, кхета ма кхетий аз яхачох. Цох, дий хьона, опасени йолаш моттигаш я цига. Поэтому, дий хьона, вай моллагӀа закон дале, моллагӀа хӀама дале, бакъдолча хӀаман тӀехьа вай сайца-сайца, вайна юкъе машар е, вайна юкъе вошал дохадош хӀама де дакъа вай де деза. Да. Нийса хӀаман тӀехьа. Са я, дий хьона, шуга дӀаалар. Я ду сона. Вай, аш шоай къамаьлашкахь белгал ма даккхара, вайна массанена ма хаьара, сона ма хаьара, 34-й годехь гӀовшта вех, ши республика ю, эцу республике юха 36-й годехь Чечено-Ингушский АССР аьлла, дий хьона, гӀолла из вай юханехьа гӀовшта дӀасадовллалца, гӀовшта дӀасадовллалца, дий хьона, и республика хилла ю. Тахан аз сай къамаьлехь масийттаза ала аьлла аз, ала оал аз из. 74 лакхахь около 80 тысяч гектаров латта дехьа дисна укхаза. Нагахь санна аз бохачунна хьанна тӀа тевжина бах те, хӀана бах те Мухьаммада, дий хьона, или харцдерг дуйцахь, или хьашт доцург дуйцахь аьлла, цунна сайга бехк ца баккхийта, сай обоснование эр ду-кх цунах. Обоснование. Хьанна тӀа тевжина дуьйцуш ду аз? Ма хаьара, вай цхьа даш, вай чухь эцу годира вац, вай дуьнен доле хилла хӀумаш да уж, но факт, дий хьона, эцу тӀера хьадогӀуш, дий хьона, хӀара Российский Федераци, как преемник, дий хьона, СССР хьайоагӀаш, шаккхе долгаш дӀалуш, дий хьона, Конституци тӀехь массанхьа ООН-ехь яздина долаш, иштта хьадогӀуш ду-кх вай. Муса, аз хӀара хьона всё равно, Сиражди, окъона лесничество дехьари, сехьари, тӀаккха вож и распоряженеш аз Мусага дӀаелла хьона. ТӀаккха хӀара карта лу аз. Вай гӀовш кхетача хана, кхетале хинна, вай гӀовш кхетале иштта хила ду. Вай гӀовш кхеташ, дий хьона, иштта хила ду, Ӏаржа пхьатки чура хьалвала, дий хьона. Или эцу кӀелахь дар те? Ер 30-й год ма дий. ХӀара Чеченский автономный область волча хана хьалъеш. ХӀара санна Ингушский автономный область, хӀара Чеченский автономный область, дий хьона. ХӀара хӀокхунна гӀовш кхетача абу хьалва из, хьалва. Хьажал? ХӀара эцу тӀехь дина ду хӀара карта. Кхетар со? Кхетар. Эцу хенахь 30-й годашкахь, дий хьона, доза иштта хила ду. Чеченский автономный округ. 30-й годах. Тахан сегодняшний ду хӀара. ХӀара сегодняшний. ХӀара юйча аз. Гой? ХӀара ю из. ХӀара официально вай нагахь санна гӀовш кхеташ, кеппара вай гӀовш долаш хуле, метта официально кехаш ду хьона, специально, дий хьона, хӀинца современная граница, дий хьона, тӀедаккхийтина хьона сона. Оаха, дий хьона, официально тхоай бух болаш и дехьа йисна бах. Таханарча дийнахьа, дий хьона, гӀалгӀай, вай бусалба вежараш фу ала деза, бусалба динехь вай нийсо еш хилар. Аз соьга, дий хьона, хӀинца нийсо кховдийрий, Муса? Иштта хила деза. Иштта, дий хьона, нийсо. Хьажал хӀу бах. Делахь, нохчий, действительно, вай вовшах кхеча хана, иштта вовшах ма кхетта. Вай вовшах кхеча хана, нохчий, шу хӀара латта хила, гӀалгӀай, дий хьона, тха хӀара латта хила, тхо хӀинца дӀасакъаьстачул тӀехьагӀа, дий хьона, тхона и кусок йисна шуьгара. Шун Дала сагӀа йойла, тхо-м, дий хьона, шуьгара и хӀара яккха гӀерташ хилча, хӀокхунах зе-зулам, дий хьона, дезаш хилча, дий хьона, тха паччахьо хӀара ду яхаш, тахан санна хӀара ду яхаш, вай вежарий ба. Таханарча дийнахьа дехьа ба, нохчий ба, таханарча дийнахьа дага юкъ, эца юкъ-меттехь ю псидахь, дий хьона. Даха а дахана, дий хьона, цигара шу ГӀалгӀайчу цхьа да ма ваций, дий хьона, шу дехьа довла, сехьа довла бохуш. ХӀокху кхерий хила ца веза, иштта аьлла, дий хьона, Ӏадитан ю. Проверка мегаш, дий хьона. То же самое, дий хьона, цигахь болчаьрга, дий хьона, мехка кхел, совет старейшин, цаьрга, дий хьона. ХӀара вообще, дий хьона, тхо хӀума бохуш дац. ХӀара, дий хьона, хаа хууш тхайна. ХӀокхунна закон 2012 годехь, дий хьона, тӀаэцна дола закон. ХӀара Барт-Юрта юкъе лоацаш тӀаэцна дола закон. Валал, Мухьаммад, вайна юкъа, дий хьона, барт хила хӀума деза. И закон, дий хьона, аннулировать дай, вай границаш подписать динчул тӀехьагӀа. Цун копи ГӀангӀой Юнус-Бека дӀалол аьлла. Юнус-Бека хатта мегар да шоана, аз ваха ван буьйсанна юкъа хьан Юнус-Бек, дий хьона. ХӀокхунна, дий хьона, хӀара бахьанехь вайна юкъа барт бовр бац, вай къоман юкъа, хӀара дӀадирзина да хьона аьлла, аз дӀаелла. Хотя бы, дий хьона, хӀара хьун яр, хӀокху Ӏаш стаг вацар. ХӀара тха вара дайшкахь дуьйна дӀа даим, дий хьона, нохчий чу хилар. Нагахь санна са хӀума бохийла ма яций сона, шен дага санна бух балахь сона, бух гайтахьара, башхало яц сона, мила валахь, мила валахь башхало яц сона. Нагахь санна и бух бацахь, но гӀалгӀай къам, хӀокху цхьаболча наха, дий хьона, шоаш дуьйцург хӀун ду ца хууш, хӀокху шин къоман юкъе боьллина цӀур хилла шоана хӀара. Вайгара нохчаша, дий хьона, действительно ца яьккхина хӀума хьа, наоборот, дий хьона, вай вовшах кхетаре терра вовшах долуш хилча, дий хьона, 77 400 гектаров хӀокху лахахь, дий хьона, хӀинца вай хӀирашкара хьа муха требовать ду, 34-й годехь, дий хьона, тхо Сибрехь дохуьйтучу хенахь, ма хиллара, эцу хенахь хилла долу доза ду иза, дий хьона, тха Пригородный район хьаял бохуш. Вай цаьрга мохь бетташ дац вай, дий хьона, я кхечаьрга мохь бетташ дац вай, цхьа бехк боцуш, дий хьона, вай вежарий, Россия къомана хьалха, хӀокху дуьнен тӀехь ингушские земли присвоили бохуш, харц дуьйцуш ду вай, хьашт доцург ма дийца аьлла, и олуш, нагахь санна Делан дуьхьа лелаш валахь, нагахь санна шин къоман юкъахь барт хила лууш лелаш валахь, и стаг со валахь, мила валахь, цо ала беза, Сиражди, дезий и бакъдерг дӀа? Бакъдар ала деза. Бакъдар ала деза. Несколько моментов тут. Из цу горной части Хашинаькъан баьха моттигаш я, Зайдинаькъан баьха моттигаш я. Уж нохчий бац, уж гӀалгӀай ба. ТӀаккха хьайло ма яхаш я моттиг я. Цу хана, хьажал, е соглашение подписать даьчул, Ӏарб-хана вале митича, лела яц, ига дукха вахар, с той стороны, с ингушской стороны. Цо аьлар, телевидение, ахьа. Хьажал, аьлар цо, по ошибке передать даь, е моттиг я, е моттиг нохчаша хьахийца ди аьнна. По сегодняшний день из моттиг, хьо цхьа момент я тактически очень. Цу комиссе юкъе, с той стороны комиссе юкъе хиннача саго ханзар да из, Мухьаммад. Цу хиннача саго, ай, ошибиться хӀама даьд вай, ер, ай, хӀама вале, тийша, ер хьадаьд, тийша, хьабаьр хӀама вале аьлча. Даьла духьа, пайхамара мухьа делаш, ер сахьте, ер дӀаара доале, гӀалгӀаша дагӀа шоаш хургда вай аьнна, из хӀама цу момента сахьте хьалъяхар. Мила да из хьа? ХӀанз из хьажа Хашинаькъан баьха, Зайдинаькъан. Со, аз сецца объяснить дийр ду. Цхьа хӀама да, ещё один момент, Мухьаммад. Шелковской, Наурский, Каргинский район. Со из аз дийр ду. Нохчий мучение, гӀалгӀашта нохчий мучение. Яц, аз сецца дийр ду, объяснить дийр ду. Духхьара ахь бийча йола участок сона йовш ю, хьай оал, цунах цигахь мэрия вар бу, уж бу, Зенгинаькъан бу, уж хӀо Нохчийчохь бу, Белхарой гӀар. И Белхарой гӀар церан вовший дола, вай со дуьйцуш Ӏийр вац дуккха да хьона. И до цхьорваш син даже дола гергарло даже, эца Хашинаькъан, уж цига мо бана, массо а ма сона хууш да из. Аз хьога сой къамаьлехь дӀаволалуча хенахь, Муса, хьона хеш да хьона, бахьа Юнус-Бекас, Евкуров, Рамзан, вай эвлаяаш да хьона, ар горная часть да хьона, Фортанцани хилла яр вай даим на да хьона. Эца Фортанцани дӀадахийта хьара, доза аьлча, вай эвлаяаш бахий из, вай эвлаяаш баьхий из, баьха, ар эвлаяий никъ бахьанехь, эвлаяаш боваг бахьанехь. Дала декъала войла Ахьмад-Хьажа, дӀаваьлла, цун уллехь дий хьона, тахан хӀара маьрша дахар хир дац те бохаш, эзарнашкахьа вай кӀентий дий хьона дӀакхелхина, Дала гӀазот къоабалдойла цун, массара а Дала декъала бойла уж. Аз аьлар-кх дий хьона, са къамаьл дӀаволалуча хенахь дий хьона, со реза вац, аьлар аз, сразу сай папка хьаийцар аз, сона 7500 гектаров дехьа дий хьона, хьун юси хаар. Аьлар аз, дагадоагӀий шоана дий хьона? Фортнал дехьа яр, Арште чу кхаччалца йола хана. Эцу карта тӀехьа хьалвал, и ду карта дий хьона. Арште йола меттиг хилар сона дий хьона. Тхай дий хьона, по закону дий хьона, хӀара лесничество, хӀокхахьа юар. Хьажал? Метта язъяьнна гуш дий? Бамут, да. ХӀара Арште гуш дий? Арште Бамут. ХӀокхе кхаччалца юар. ХӀинца таханлерча дийнахьа хӀокху Арште йоцчехь, примерно дӀахеца моттиг, примерно хӀокхул ю. Шуна Ӏодитина. И 7500 гектаров ю из. Фортанг мичахьа доагӀа из? Где-то вот здесь, наверное. Фортанг-м хӀокхуш ду, что? А, да, Фортан дехьа еций из ситуация? Ю. Фортан, хьажал, хӀара форт ду. Форт ду, что? Ага. Нийсса дозанца Фортанца дуьйцуш ду хӀара. ХӀара форт ду, исти гӀо. Иштта хьалдуьйцуш. ХӀара дий хьона Фортанал сехьа юш яр. Уж хӀара Фортанал сехьа юш йош 7500 гектаров. Юйча йола, аз аьлар хьога дий хьона, 1800 гектаров шу йисар сехьа аьлар. Муза дагадоагӀий хьона со? ХӀара угол ю из. ХӀара форт иштта хьалдуьйцуш ду. ХӀара форт иштта хьалдуьйцуш дош, хӀара дехьа йиш йола, Арште йоцчехь йола квадрат, хӀара квадрат ю. ХӀара квадрат ю из. ХӀара квадрат йош хӀокхахьа дий хьона, и 1800 сехьа йисар. Фортан цийна дӀадоьдуш хилча. Всё равно и 1800, 7500 ир дӀаяьккхача дий хьона, и 5000 герга дий хьона. Всё равно эцу дехьа сехьа долар. И иштта бина барт а бош, хьо хӀинца Фортан тӀа дӀавоьде, хӀара да, хӀокху ламах Цхьорой лам олу. Мичахьа бу шуна, ага. Эцу тӀера вахьа ду форт. Эцу фортана ши га ду. Юкъа дий хьона, йоккха расстояние яц царна. Яц. Метров, ну, 200 ялахь иштта расстояние. Иштта дий хьона. Ну, Ӏакъал деш, Ӏаша кхетий? ЦӀечахула дий хьона, цӀечахула дий хьона, иштта ЦӀеча аьхкехула, иштта хьала доьде, хьайчухула хьала доьде, эцу Цхьорой лам тӀа хьалдола, эцу хьайчура хьалдолча минотана шин декъе декъало из. Даже и доза дий хьона доькъуча хенахь нийсо хилийтархьама. Нийсо хилийтархьама. Ши га дуй, ши га даже юкъехула дий хьона. Цхьа агӀо, шу долча агӀор дича, важа агӀо, вукху агӀор долча дий хьона дича. Къастийна, официально къастийна хӀума ду из. Нагахь санна, тахан цхьан фамилийна чу, цхьан фамилийна бахка а баьхкина, башха лаьций Белхарой гӀара, ЦӀечой, Маьржой, деррига а дий хьона, Нохчийчохь дий хьона, из тукхум дош, ший орстхой аьлла тукхум дош, из тукхума юкъахь ший фамилеш йош нах ма бай уж дий хьона. Тахан хьа чу валавел са помощник. Ислам чу валавел. Масалина бахьа вег дий хьона. Сиха хьавола ала дий хьона, сан хӀума масалина валор вар дий хьона из. Цхьа таг хьавалийна, совет старейшин дӀагӀоттийна, Ислам, хьо тайпан мила ва? ЦӀонтро. ЦӀонтро ва. Хьо хьай дайшкахь дуьйна мичахь Ӏаш ва? Сидах, Дюки. Хьо Сидахера ва-кх хьо, вуй цӀера? Цигахь хьай гергара дай, вара дай бош хул вахта. Тахан аз дий хьона, и таг парламенте хьавалийна. Са официально са помощник ва из дий хьона. Дукха хенахь дуьйна дахь дий хьона. ХӀара Ислам Сидахера ва дий хьона, хӀокхо дий хьона, ший да, ший даь да, цун да дӀавоьллина каш гойту Сидахехь дий хьона. ХӀу, Нохчийчохь Ӏа меттиг ца хилла бахана бац дий хьона. ХӀара Сидахе дий хьона, хьалвала аьлча дий хьона, фу хир ду тахан дийнахь? Хир дерг аз дуьйцур дац даже. ПаргӀат хила хьо, Ислам. До, цигахь Ӏаш таг вац, цигахь цхьа цӀа дац, цигахь дий хьона цхьа тӀулге угол ю, Фортнал сехьа ю, мацца цӀа дий хьона, цхьа Ӏийнера аьлла дий хьона. Хьавеана таг, иштта дий хьона, эцу вукху Акюрт. Вайна дий хьона, метта шуьга деза флешка дӀалур ду шуна. Флешка дӀалур ду аса. ХӀара дий хьона 90-х годашкахь цигахь нохчий, хӀинца шуна шайна а хаьа дий хьона. нохчий ба, Псидахе нохчий ба, кхычанахьа нохчий ба, дий хьона. Акюртахь вай, дий хьона. ДӀадолалуча хана аз для интереса флешка лур, дий хьона, даже, хьажа, дий хьона, цига. Дулки ба. Иштта да из. Оаха, дий хьона, цхьа къам доацаш, компьютер чу дӀагайта, соглашение подписать яь, ваха хи, дий хьона, тхайна эшам бош, сона ваха хи вола, сона эшам хеташ из. ХӀумма дац. ДӀадаьлла-кх из, дий хьона. Аьле аьлла, барт хиле хилла, дӀадаьлла из аьлла. Нагахь санна дог е 1800 гектар еза багӀе, тӀаккха хӀокхера сайна 1500, дий хьона, хьайила еза. ХӀана аьлча, дий хьона, вай вовшах кхеча хенахь, вай вовшах кхеча хенахь, вай вовшах долаш хилча. ТӀаккха, дий хьона, хӀокхунна обоснование. Са гайта карта ду, са гайта бух бу, са гайта, дий хьона, постановление ю. Мамад, хьажал, хила еза. Ӏамал ду, Ӏамал висла. Ну, цхьа момент, цхьа вай вӀашагӀкхеташ хана, вай объединять деча хана, Чеченский округ, Ингушский объединять деча хана, Сунженский округ тахан гӀалгӀай шоай территория лоархӀаш я. Обоснованно лоархӀаш я. ХӀана аьлча Сунженский округе баьха, мел баьха бола, Троицкий, Сипсо, цига мел баьха болаш бола, ну, тахан орстхой, цхьаболчар тхо гӀалгӀай да йоах, цхьаболчар тхо орстхой да йоах. Уж мел баьха нах тахан Ингушетии ба. Уж Мангазейский районе ба. Уж Галашки ба, Бужичи ба, Желяхи ба, Назрани ба, массанахьа ба уж. Так, исходя из этого, вай вӀашагӀкхеташ хана, Ӏа яхе, пожалуйста, вӀашагӀкхеташ хана, Сунженский округ юхе вӀашагӀкхеташ почитать ду. Сел цхьа хӀама да. Благодаря вай вӀашагӀкхеташ хана, вай дагахь санна тахан, вай совместно даьхад вай столько-то лет, иззал вай дукха совместно цхьа республика йолаш. Цхьа даьхад вай. Вай вӀашагӀкхеташ хана, вай Сибре вай цӀадаьхкача тӀехьа. Вай вӀашагӀкхеташ для создания рабочих мест, вай хьай кхо района хилар. Вай аз хьога тӀекхача хаза кхочий, цар синерни. Так, вай цӀа бисмал аьлла мара достур ду. Сона ца лаьа, цхьа вас хир йола хӀама дийца. Вайн Сунженский районехьа Деникин и событеш хир ю-кх Сиражди, скорее всего, ювцаш еш, дий хьона, тӀом бина йола. Ялх дийнахьа тӀом хилий хаьа сона. Не, Деникин ханарам, Деникин бар цаӀ ба, вешта гражданский войну хиннай, цхьа событеш хиннай. Мелош, цунда и ду-кх аз. 18-й, 19-й вот год. И ду-кх аз дуьйцуш дерг. И хана ю из, дий хьона. Сона ай, Сиражди, сона ай судица хаьа, дий хьона, цунде бац. И ялх дийнахьа тӀом хилий сона хаьа цигахь. Мухьаммад. ЛадувгӀалца со. Мухьаммад, абих баха. Ялх дийнахьа тӀом хиннай яхар, цига ялх дийнахьа хиннабац, Мухьаммад, тӀом. Деникинца хинна тӀом ба. Деникинца хинна тӀом ялх дийнахьа хилла ба. Деникинца хинна короткий хиннаб. Сиражди, аз цхьан хӀуманна тӀа тойжан баха аз, дий хьона. Ага. Вайна, вай дукха дагӀараш, са тӀа картанаш ду. Аз картанаш тӀа вайна гуча, хьаьший гур ду. Цхьа, для примера, цхьа мо сона, дий хьона, лаам ца лаар сона, итт хӀума бакъдегал сона, итт тема яц. Так. Цхьа болезненный, шуна болезненный йола дер, дий хьона, цхьа. ХӀа, до юкъа, дий хьона, до юкъа. Эццахьа вай дай, Ӏаьдий сургӀо, бохуш къонах хилла Нохчийчохь, ЧӀебарлой районе Ӏаш. ТӀаккха шуна, вайна массарна и хууш ду. ХӀара хенаш ю уьш. Сона просто шу жи. Это 833 год. Вот. И хенаш ю уьш. Эцу хенахь, дий хьона, и къонахий, дий хьона, эцу хенахь гӀайбартлой, гӀазкхий маттара ца олу аз. ГӀайбартлой, дий хьона, хӀу олу царах, князех хӀу олу? Уьш цаьрцийний, дий хьона, тӀемаш беш. Эв, эв. ГӀайбартлой элашцаний, дий хьона, тӀемаш беш. Граничить, вовший граничить дечу хенахь, гӀайбартлошца вовшах кхеташ, хӀо картанаш тӀехь гойтуш да уьш, дий хьона. Нохчийчоь йолуш, юккъахь, дий хьона, эцу хенахь хӀирий боцуш гойтуш. Цхьа заманаш хилла уьш, дий хьона. ТӀаккха 1801 годехь цхьаберш ваха баьхкина, до хьалхара лам чуьра. 1810 годехь Назран йолчохь кхаьчча, Цигахь дий хьона массо а ма сона просто вай истори йовзаш бола нах, аз дуьйцург дий хьона дукха дика кхеташ ба уж дий хьона. Шу шиъ дий хьона кхеташ хир ва. Сона и истори, из нохчий къам ший истори я, гӀалгӀай къам ший истори я. Так, вовший истори дий хьона цхьа рассал дӀаса иштта ма хилла истори, аьле, цун юкъахьа вас хулаш хӀума хул, коротко дий хьона цхьа округлить дина аьлча, я ювцаш йола 1917 революци йолча хенахь хилла йола сопротивление эр ду-кх цунах. И хилале дий хьона цигахь нохчий балха боьлхаш, гӀайбарт ваша тӀом беш, и моттиг дий хьона хьаяьккхина, хьаерзийна, цигахь дий хьона цул тӀехьа ший, цу хенахь ца хилла-кх вай дий хьона цхьа определённо гӀалгӀай, нохчий аьле цхьа вовший къестамаш, и хӀумаш ца хилла дий хьона. Ӏаш верг цигахь Ӏаш, Ӏаш верг сехьа Ӏаш. Нагахь санна хӀокхера гӀо де дезаш, гӀо де вахча, чӀебарлара дуьйна дахь, ади сурхо дий хьона цига дӀа а воьдаш, гӀайбартлой, хьалхаваьнна вола эла ве веза, ве везаш, ваккха веза, ваккха везаш. Цхьа истори хилла вай, эцал гена гӀоьрташ Муса цунах хӀума хир дац цунах дий хьона. И цхьаъ ду Шелковской, Наурский, цунна ответ лур ду аз хьона. Сиражди, постановление еш йий? Ахь бехк ма биллалахь сона. Муса, еш йий? Валлахьи, ца йижа, аз хьалча хана хиннар. Милог еш? ХьагӀолла со хьаштал, 56-й год дарий из? Ю. Миша. 56-й мир йиш я. Ешал эца, дос, фломастер аккхал, меткиш. Йиш я. Ешал хаш. Тарониг, тарониг йиш я, хьабажи. А, сабда? А, еш, да, еш. Да, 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 да. Сон диги вец бала яч. Так. Хьажал, смотри. В связи с тем, что территория, передаваемая членам Ингушской АССР, в основном заселена и на ней не представляется возможным расселить и трудоустроить всё прибывающее население, считаем необходимым также включить в состав члена Ингушской АССР притеречные районы Грозненской области, Наурский, Шелковской и Каргалинский район. Аллах, смотри. Азерийшай. Дальше. Почему возникает этот вопрос? Вначале да ма дийций, почему? Да, секретарь. Сабр, что цундела дий хьона. ХӀара, ага, вай цӀа маца даьхкина? Вай 57-м даьхкина. ХӀара 56-й год, вай цӀа дахкале. ЦӀа дахкале, да. Вай цӀа дахкале, йина цар решение. Они уже готовили почву. Они почву они, да, да, готовили. Йол, тона, петит рамбо. В связи с тем, что территория, передаваемая Чечено-Ингушской АССР, и Дели аш Дала кхеллина, она передаваемая бах Чечено-Ингушской АССР. Вай мохк якобы вайна передать беш бу-кх эцу хенахь. В основном заселена и на ней не предоставляется возможным расселить и трудоустроить все прибывающее население, считаем необходимым также включить в состав Чечено-Ингушской АССР притеречные районы Грозненской области, Наурский, Шелковской и Каргалинский. Вай цӀера даьха, вай цӀера даьха дий хьона, бок о бок кхоачача хана яьккхина, вай цӀера дохаш дуккха дий хьона халкъ хӀаллакьхилла. Вай цӀера дохача хенахь, население, 39-й годехь тӀехьаренна перепись населения ю вай дий хьона. Ну, пригородный район дий хьона, цигахь даже ца лаьрча именно гӀалгӀай эр ду-кх цунах дий хьона. Официально тӀехьа 91 тысячи вахьваьккха с Казахстана вахийтина. Некъа мел белла нохчий, гӀалгӀай. 114, по нашим данным, около 114 тысяч. Да, больше 100, 114. Ну, заман, столь важно, да. Так, просто баарес. 92 100 человек без учёта ингушей Пригородного района. Если по 39-му учесть Пригородный район, то получается 125 500 человек. Представь себе, юха 44-й годехь да хьона. 44-й годехь да хьона. 134 тысячи хилла хьона. Юха Сибре дӀахийтинчул тӀехьа. Сибре дӀахийтинчул тӀехьа, от 17 лет ю перепись йина. 53-й годехь 83 тысячи вахьваьнна хилла хьона. 59-й годехь юха 110 тысяч хьалваьлла, 70-й годехь 157 тысяч хьалваьлла, иштта дий хьона. 80 чем-то ма ваций, 53-й. Вай халкъ ма хилла вай Сибре. Цигахь хьо тӀехьа язйина, хӀара вай цӀера даьхачул тӀехьа а ювцаш йола и районаш, вай цӀера даьхачул тӀехьа, Дагестан агӀор цхьабола мохк дӀакхоссача нохчий, тӀаккха шу дола агӀор мохк дӀакхоссача вукх агӀор, Гуьржий болча агӀор кхоссача тхайниг, вайна массанахьа хууш да-кх из. ХӀара хӀу бахар, цӀа вогӀуш вола таг, Сиражди, Пригородный район, алхьамдулиллахӀ, Далла хастам бу, вай цӀадогӀуча хенахь, 57-й год, вай цӀадохкийча хенахь, гӀалгӀай ваха, ваха йиш йолаш хилла. Дукха дерг дий хьона цига хиъна из, или хӀо Малгобек хӀо йолча агӀор хиъна из, из кехаш тӀа массо а ма гойташ да из. Малгобек, Сибре ӀодоагӀача гӀалгӀай баьха моттиг Малгобек. И цӀа бац, цӀа баьхкинча хенахь ваха йиш йолаш хилла бац. Заселить де йиш йолаш хилла. Даже Пригородный район, шу гӀалгӀай цига багӀа бахана, хӀираш тӀатоха йолаш нехь, ваха йиш йолаш хилла. Ну, потом проблемаш хиннай, но проблемаш хилла, проблемаш, официально проблемаш дий хьона, 82-й годехь йоккха проблема хилла цигахь. Даже официально кехат, указ далахь долаш, прописка ма е аьлла. Через 25 лет только. Ар Сибрех бахийтина бола нохчий. Массо а тага дий хьона, может, ший-ший истори цхьа уллера Ӏомайохар ю цо из, ну, бакъдерг ала деза, аз хьо со хьожача хана дехьа-сехьа хьажа со. Да, хьажа. ХӀинца просто официально кехаш тӀа хьовса, Шаройский район восстановить ма ца йитна тхоьга. ЧӀебарлоевский район чу даха йиш йолаш хилла ца хилла тхо. Галанчожский районе 123,4 официальный юрт йолаш, самый густонаселённый, эцхенахь 60 тысяч таг ваха воаккхаш, Сибрех вахийташ дий хьона. Официально массо перепись, массо ма йолаш. Ну, цу районе. Цу районе, Галанчожский районе. Шо массо дий хьона, метта хьажал, ший кехат массо ма йолаш. Тха дий хьона цхьа таг хьалвахийташ ца хилла, тхо дий хьона орц олкъ дий хьона лам болча, равнина хьуьнда дӀайолалуча метте. Цхьа да хьалвахийташ волча дий хьона. ГӀали чу баьхкина бола. ГӀали чу баьхкина бола дий хьона бахархой. Эрмалоша, жуьгташа хӀокху чу Ӏаш бола дий хьона. Шуна и дагадогӀа дуьйцуш хеза хир ду шуна дий хьона. Восстание тӀехьа еш, ара бола дий хьона. ДагадогӀаш дий? Вот. И нах бу эц, Итумкалинский, Шаройский, Галанчожский, Чеберлоевский дий хьона. Йиъ районе нахи, гӀалара нах багӀа бахана. Хьо хӀинца вай, хӀинца дахача дий хьона, любой чу хьо керта а вахана, хьа дай мича районера баьхха, хьо мичара ва аьлча дий хьона, 95% эцхенахь высылка а йина, цӀа баьхкича хьал ца бахийтина бола нах ваха. Цу тӀехьа дий хьона дац из дий хьона, е гӀалгӀашна елла ю аьлла дац, е нохчашна елла ю аьлла дац. Ше цӀа вогӀуш верг дий хьона, ваха а елла ю аьлла ду, цига ваха баха йиш меттиг ца хилийта, тера уьш ховшна цига ваха. Нагахь санна и вопрос дий хьона обсуждать динарг санна вопрос хете, цхьа проблема яц. Не, из вопрос серьёзно латташ я. Вот, так, аз вопросан, аз продолжение это. Тахан уж дийнахьа аз сай вопрос дий хьона чакхдоаккхар ду. 89-й годашка, 90-й годашка требовать деча хенахь массо а эвла цӀераш йий хьона, ЦӀеча-Аьхк йий хьона, Мержий, массо а ма йий хьона, цу тӀехьа население мила мичара ва, массо а Галанчожский район аьлла дий хьона, самый хьона интересный деша хир дерг мел да, эц хьажал, дешал эцира. Да. В районе, Не, установлено, что в районе проживает 7026 человек, жителей чеченцев. Вот, эци дий хьона дӀабахийтина ба уж. ХӀара хӀо вопросах дий хьона. Цхьа сравнение, цхьан хӀуманца сравнить ма ца йича, ма ца волий со хӀума. Аз нийса лалуш. КӀезига аз ясность дергдар аз цу кехата. Давай я, давай, ясность яла. Все видимость, да, который обсуждается серьёзно на, хӀанз гӀалгӀай мехка обсуждать деш йола документ да, серьёзный момент я. Сейчас я тебе скажу. Примерно, дий хьона, яра 56-й год да, накануне нашей переселение обратно. Цу хана фактически документ готовить даьр Шерий ба. Хьалха, почему я тебе сейчас скажу? Значит, в ЦК они собрались под руководством Микоян, Ворошилов, Маленков, Брежнев, Беляев. Значит, на этом совещании были главы, скажем, хӀаьта северокавказские йолаш санна цу хана регионаш, и Дагестан, и это. Значит, здесь секретарь североосетинский выступать ду укхаза, хьажал, подчёркнутый латт. Секретарь Североосетинской обкома партии Агацев высказался против возвращения Чечено-Ингушской АССР районов, переданных Североосетинской АССР, мотивируя тем, что эти районы заселены главным образом осетинами, и возвращать назад их было бы нецелесообразно. То есть, из Пригородный район цар ювцар. Юхалургьяц оаха, йоах цар. Чечено-Ингушетия юхадала тхо раьза дац, йоах. Ну, секретарь Яковлевс особо дий хьона цо хӀама яхац, ну, и другие, они тоже не в восторге и не против. Именно осетинские Агацева возникает здесь же, что эту территорию, то, что мы передано нам, нельзя возвращать Чечено-Ингушетии. Но хӀирий цу хана позиции цар власти ховш ма йий вайна. Хьажал, дальше дий хьона, говорится о том, что он расшифровывает. Пригородный район вплотную примыкает к Орджоникидзе, объясняет ду цар. И играет большую роль обеспечения населения города продуктами сельского хозяйства. Территория составляет столько-то площади, 33 тысячи человек, в том числе осетин столько-то, имеется четыре колхоза и так далее. Перечисляет. Ну, Пригородный район, йоах цо, егерий. Пригородный район, йоах цо, егерий. Иштта тхона йита, йоах. Это нам оставьте, это наше. В связи с тем, что территория, передаваемая Чечено-Ингушской АССР, в основном заселена и на ней не представляется возможным расселить и трудоустроить всё прибывающее население, считаем необходимым также включить в состав Чечено-Ингушской АССР притерженный, йоах цо, Наурский, Шелковской, Каргалинский. Хьажал, дальше он что перечисляет? Он перечисляет цар материальную базу, площадь, территория указанных районов составляет 5000 квадратных километров, 49 тысяч населения, имеется два совхоза, пять МТС, 21 колхоз и так далее, и так далее. Дальше. Хьажал? И вот здесь, этот, Мухьаммад, здесь документ, вот дальше он говорит, хьажал, четыре, значит, 16 тысяч голов крупнорогатого скота, 225 единиц там того-то. В этих районах есть возможность для расселения, для развития животноводства, садоводства, виноградоводства, строительства новых совхозов и предприятий пищевой промышленности, что позволит в течение 3-4 лет, хьажал, момент такой, в 3-4 лет расселить и трудоустроить значительное число чеченцев и ингушей. Они тем самым хотят снять напряжение, значит, Пригородного района. Ер дӀалур 5000 квадратных километров, видишь, он, ох. И мы, значит, этих чеченцев и ингушей расселим там. С базой цар подготовить дер. Но дело в том, что, хьажал, Мухьаммад, этот вопрос в целом къаман юкъе обсуждать деш латташ я, серьёзный вопрос есть. Дело в том, что гӀалгӀай къамо тахан яхар мишта да, из вай цхьана долча хана, 57 лет вай цхьана дахача хана, вайга хьакхаьча йолаш я территори ма йий из. Из территори хьакхаьчачул тӀехьагӀа тахан тхо гӀалгӀай цига Ӏохайша дац, оаха цига хӀама даь дац, пока дий хьона, из даь дац оаха. Но нагахьа санна вай къастача хана, из кхо район къоастаяь яц вай, Фортанга гӀолла доазув да, Асанов Серноводск чуйоагӀаш аьнна, массахана оалаш аш дувцаш дола из моттиг, цига хӀама къоастадаь дац вай, из горной части, из территори дӀа а яьккха, дитад вай. ХӀама къоастадаь дац вай. Тахан нохчий низ ба, тахан шоай низ, власть хиларах цар хьадаьд, вай хӀанз дий хьона, иштта ситуаци я вай, йоах, тахан гӀалгӀай къаман юкъе латташ йола ситуаци иштта я, Мухьаммад, тахан. Нийсхо яь яц вай аьнна хеташ латташ да гӀалгӀай къаман гӀулакх. ТӀаккха из нийсхо йир да-кх вай дувцар дий хьона, нийсхо вай наха йир. Из нагахьа санна, хьажал, Мухьаммад, тхона къамаьл деча хана из яхар, я думаю, что дий хьона всё-таки из ситуаци, из документаш, еррига хӀамаш Ӏояхка, в горной части ях вай. Делахь, дий хьона, из даьчул тӀехьагӀа, е материальни, е дӀадахар, хьадахар, документ, подтверждение яьчул тӀехьагӀа. Е шо бакъдале, дий хьона, ший къонах волаш, ший бакъ луш волча саго ала деза, делахь, укх гӀулакха, дий хьона, нохчий бакъ ба, е территори цар я. Къонахчун никъ иштта хила деза. Квадратный сантиметр. Тхона, дий хьона, иштта бакъахьа хетте, двусмысленно къамаьл де йиш яц хьона доказать даьчул тӀехьагӀа. Из къонахчун никъ бац. ШоллагӀа лата, цу кхы района обсудить даьчул тӀехьагӀа, хьал ер да, ер да, ер да Ӏодиллачул тӀехьагӀа, шо шоай доказательстваш я, гӀалгӀай шоай доказательстваш я, пришли к знаменателю, дий хьона, цхьа хоадам баьб цох. Валлахьи, ер нийса хӀама да. КхоалагӀа лата, дий хьона, цига латташ вопрос я, массахана оаха ювца-ювцаш, цхьацца дола карташ, дий хьона, Фортанга гӀолла до конца Ӏочакхйоалаш территори, Сунженский, Визе, Ассиновский, Серноводск, ГӀалгӀай мехка чуйоагӀаш, цхьадола карташ цул тӀехьагӀа укхазахьа чуйоагӀаш я. Делахь, дий хьона, укх хӀамана ер нийса ма да, ер харцахьа ма да, ер доказательство я, ер бокъо чӀоагӀа я, тхо, дий хьона, основание чӀоагӀа я, ер тхона доагӀаш да. АлхьамдулиллахӀ, дий хьона, доагӀаш долаш. ТӀаккха, дий хьона, из хӀамаш къоастадаьчул тӀехьагӀа хӀанз вай фу дергда, фу дергда? Къемат чу, дий хьона, Дала, дий хьона, къемат чу хьакъ даллалца, дий хьона, ер хӀама хӀанзчул тӀехьагӀа ГӀалгӀай мехка, Нохчий мехка ма дувцалда. ХӀанзчул тӀехьагӀа, дий хьона, гӀалгӀа, дий хьона, Нохчий мехка маьрша хилва, нохчо ГӀалгӀай мехка маьрша хилва. Вай, дий хьона, цхьан нанас ваь воша санна, дий, цхьан нанас ваь вежарий санна, дий хьона, вайна тӀадегӀача балийна духьал отта вай цхьана хургдолаш, дахаш вай цхьана хургдолаш, гаргало вай цхьана лелаергйолаш, мошал вай цхьана леладергдолаш. Ер хӀамаш бакълур бакълуш, харцлур харцлуш дӀадаккха деза вай, аьнна, из дича, валлахӀи, дера, вайна хьадоладолаш хӀама ма да из. Из лаьтта, из кусокаш я, из хӀамаш я, из космос дӀагӀоргма яц. Через 50-100 лет, дий хьона, укх дунен чу вахаш дола цхьа адамах саг вусаргвац. Вай фу леладаьд ховргма дац. Ер лаьтта АллахӀа да. Вай, дий хьона, Россе паччахьалкхе дахаш ма дий вай, тӀехьа тӀайоагӀача хана укх заман чу фу хургда хац вайна. Вай йолаш йола возможности, вай долаш дола хьаькъал включить даь, нийса хӀама хьалаха. Из нийса хӀама, дий хьона, гӀалгӀа волча къонахчо, гӀалгӀа волча къонахчо, гӀалгӀа волча нохчо волчо, хьо бакълув аьнна, укхаза безам ца беш, дӀадаха деза-кх вай. Бакълучун бакълув ала деза. Сона иштта хет из бакъдар. ВаллахӀи, дера, бакъдолаш, е кар, е хӀама бакъдолаш Ӏодижачул тӀехьагӀа. Ӏодижачул тӀехьагӀа, дий хьона, из бакъдолаш дола хӀама признать ца деш дӀаводар къонах ма вац. МалагӀчун дале. Иштта хила деза-кх из, сона хаьттача. Муса, Сиражди. Вай цхьа хӀама хаа деза. ХӀирий чу, дий хьона, вай цӀагӀа долча. Вообще, Шелковской, Наурский, Каргалинский оал цунах, дий хьона, Шелковской, Наурский юкъе. Тхона, вай эцу хенахь Чечено-Ингушетия йолча хенахь хӀирий чу, дий хьона, е хӀирий чура мохк ца белла, наоборот, дий хьона, шу район я, дий хьона. Эцу хенахь Чечено-Ингушский АССР йолча хенахь вай район я из, хӀинца, дий хьона, Ингушетия йолча хенахь шухлара район хул из. ХӀирий чу, дий хьона, цхьа мохк ца белла Чечено-Ингушетия. Е, дий хьона, гӀазкхичо, е аьрмалочо, е цхьаммо даьсса ца белла. Эцу хенахь Грозненский область йолаш, из Грозненский область юкъахь йолаш йола и ши район юхача АССР-е хьатоьхна. Из цигахьа хӀокху тӀехьарен хӀокху дуьйцу, акцент йоккха, дий хьона, для расселения мо аьлар Ӏа, вот сона хаьа хьона. Для расселения вот здесь внизу хила деза хьона. Так, Дагестану, туда-сюда, позволит решить проблему переселения горцев в плоскостные районы. Плоскостные районы. Горцев. Не, забыли. Для переселения горцев в плоскостные районы. Поднять экономику, малоземелье, там, колхозы, улучшить, использовать кизлярские пастбища, туда-сюда. Для горцев, для переселения плоскостные районы. Аз ма бахара, тха ЧӀебарлой район, Итум-Калинский район, Шаройский район, Галанчожский район. Цигара нах нохчий цӀера баьхча, уьш, дий хьона, хьалбахийтина бац. Уьш совцийна, уьш вахо, эццахь шайна лаьа вахо, шайна лаьа ле. ГӀали чу даьсса ца битина эцу хенахь. Вот, уьш бу цхьа Ӏе ду, шолгӀа делахь, цхьанне эцу хенахь ваха лиъча, вай-м эцу хенахь Чечено-Ингушетия хилий, цхьа республика хилла вай. ГӀалгӀай ваха а цигахь цхьанне дас дий хьона новкъарло е йиш ца хилар, эцу хенахь, эцер, из законе. Но цига дий хьона ца хиа гӀалгӀай цхьа да ваха. Со мо да мелла, хӀунда аьлча цу юкъахь дий хьона, хӀинца современный Ингушетина, современный дий хьона Чеченской Республикина, эцу Шелковской, Наурский районана, шу Малгобекский районана юкъахь район я нохчий, Надтеречный район. Надтеречный. То есть гӀалгӀашта, скорее всего, ца лиъ хир ду-кх дий хьона, цхьа район ял дехьа болуш дий хьона, цига ваха хулаш. Ахиншта бац. Нохчаш ма ца бина, ца дини? Из обкоме ца хилар. Из обкомо нохчий новкъа еш хинна да. Наоборот, нохчий баха моттиг ца хилар, нохчий бу, эц гӀамаршка ваха ховшнаш. Ше дий хьона, шоай вара дайшка дуьйна да, хаза долаш дитт дош, буц йош, ваха дохаш, шовда дош йола, итум-кали, шаро мел хаза моттигаш еш. Цига ца бахийта, 2000-й год хӀу ду ма хаьа вайна, хай? 2000-й годехь восстановить йина ю шарой. 2000-й годехь. Бахийтина бац, е ГаланчӀожа бац дий хьона, е ГаланчӀожа боьча дий хьона, некъ ас бохуш вег муха хила состояние хила дий хьона. Кхетий шо дий хьона? Тахан, сабре, ас хьо кхетийтархьама бахьан. Чечено-Ингушский АССР хила вай. Цхьа республика хила вай. ХӀокху Чечено-Ингушский АССР юкъера тхай дий хьона суверенитет, тхай республика восстановить яла а тхуна требовани и ю тха аьлла. Чечено-Ингушский АССР дӀакъаьстинарг Нохчийчоь ма яц. Ну, эггара хьалха Чеченский республика хьа ма йирий, цул тӀехьагӀа. Ну, Чеченский республика дий хьона, эггара хьалха хьа йинчу хенахь хӀара, тхуна Ингушский республика отдельно субъект хила аьлла. Муса, егге дий хьона, первым Чеченский республика. Хьо шоьга дӀакъаста аьлла хеташ вац со. Ай, да, да. Ала со. Чечено-Ингушский республика йолча хана, когда первый съезд чеченского народа хилар, на этом съезде была провозглашена независимость Чеченской Республики. А мацал год? 91 год, если А 89-й год яхал съезд дийций вай-м, цул ши шу хьалха, кхо шу хьалха хилар. ХӀо метта гӀалахь хилар. Хьан я съезд? Вай гӀалгӀай дий хьона, элита эр ду-кх цунах, хьалха хилар, ма Нет, сабар де. На съезде духхьара нохчий гӀалгӀай республика, любой историк, вахьахи, любой чин къасто, нохчий гӀалгӀай республика цаӀ а йолуш, суверенитет гӀалгӀай дий хьона, ши республика в границах 34-го года восстановить е еза аьлларг. Граница 44-го года прикрыла его. Е нохчий вообще, Сиражди, хьона 34-й годера граница, 40, хьона цхьа хӀума понятие хила еза, Сиражди, Мусаг. Граница хулача хенахь год да, год этого образования этого, ну, субъекта. Допустим, хӀара год 30-й год ду хӀара. ХӀара карта, ас дуьйцуча нах кхета бац. ХӀара Чеченской автономной области ду. ХӀара Ингушской автономной области ду. Хьо дукха ваха, Сиражди, 44-й годехь, именно 44-й годехь, хӀара тайпа границаш хилла аьлла, хила дезаш дац гӀалгӀай дий хьона, требование. Цун тӀехьараллера требование муха леш ю? И субъект дий хьона юкъаяьккхина йола год дуй, 34-й годехь хилла шу дий хьона, Ингушской автономной область аьлла. И хила дезаш ду. 44-й годехь вай цӀера дохуча хенахь, и гӀалгӀай республика ю аьлла цӀера даьккхина дац, я нохчий республика ю аьлла, Чечено-Ингушетия ю вай эцу хенахь. Ну, цхьа хӀама кхетаве со. Кхетавар ву Дала мукъалахь. Чечено-Ингушетия карта волаш ю? ХӀанз Ӏа яхачох, оаха кхетаде дезаш да, ши дӀакъаьстад, шоанца кхаь район хӀама яц яхар тхога, яхий? ДоагӀа. ХӀама мишта? Аз вайга объяснить, аз вайга дайта ма ца дойта, объяснить де. Иштта. Муса гойташ да. Иштта. Аха, хьа. Ер карта Чечено-Ингушской АССР да. Так, какой год? 37-й год. Вай гӀовш кхеттачул тӀехьа. Вайша кхеттачул тӀехьа, да. Цун вай цӀера даьхача хенахь хӀара ду вай. Вай цӀера даьхачул тӀехьа хӀоттӀа йоагӀа, Пригородный район йоагӀа. Пригородный район, да. Ши? Это 37-й год, да. ХӀоттӀа йоагӀа. Шу, 92-й год, я, 4 июня. Из республика, я. Об образовании Ингушской Республики в составе Российской Федерации. Первый Чеченская республика хиннай, цул тӀехьагӀа дий хьона уже Ингушская республика хиннай. Первое, цигахь хилларг, Аз дий хьона ца дийцар шоана шоайна хууш да. Независимость, самопризнание, ну, лозунгаш ма яцар, лозунгаш. Образование республики, Чеченской Республики, хьалха яй. На съезде провозгласить, Верховный Совет заседание, первый день, 89. ДукхагӀа дий, из республика хьаяха яр. ДукхагӀа мотиваци, цу хана фу яр, из я съездаш, митингаш яр, вернуть Пригородный район. Нохчех ца басаш, нохчий дий хьона цхьана ма хилийта, моастагӀал долаш дацар из. Это была цель вернуть Пригородный район. ХӀама хой из? Цхьа дуьйцуш дола хӀама цхьа болезненный дола дера дий хьона, сона и цундела дийца ца лаьа. Аз шуга просто дий хьона, шуга элар, 89-й год духьал и дийца дезаниг санна, ну, съездаш хӀамаш, цундела дий хьона, нохчий къамо эцу хенахь, со-м эцу хенахь жима ву, аша дуьйцуш йолу хенахь дий хьона, со цхьайца чу бай дац. Ас истори Ӏамийна, дукха дика кегайна ас. Нохчий къамо цкъа шен дахарехь гӀалгӀай къомаца дий хьона, тхуна хила ца лаьа, я тхо отдельно къам хила деза, я отдельно республика тхо дӀаса къастае, отдельно субъект е аьлла, по крайней мере, уьш дика балахь, во балахь, мух балахь, эцу хенахь дий хьона, тхуна хила долу, тхан нохчий къоман хила болу пайда эр ду-кх цунах. Иза нахера, Сираждин, Муса, шаьшшинна къамелехь, шимма ма билгалдаьккхира иза дий хьона, заводаш, цхьацца фабрикаш, комбайнаш аьлла дий хьона. Делахь, и нах бахьанехь, тхуна тха, шаьш йинчу наха олу цунах, хьалха цхьа Советский Союз йолчу хенахь, 300 миллион население йолчу хенахь, Советский Союзо йинера уьш. Но эцу наха, тхуна эцу нахах йисниг, тхуна хила болу пайда, бӀе эзарнашкахь нах байина тха, на данный момент 5000 без вести пропавшие ву тха, цаьргара бисина болу тхуна бахам, хьо гӀали чуьра хьо ара волчу хенахь, и до хьалха нефтяной, и нефтеперерабатывающий завод цигахь йисина, йоха а ца елла, сона хьахийтрехь, йоха ца елла йисина хир ю, Сираждин. Цхьа биргӀа ю, цхьа кибирчки, цхьа лекхий ю, сона хьахийтрехь, цхьа 100 сов бетар. Нагахь санна и бахам беш валахь, бакъдерг аьлча, вайшинга дӀабахьалур бац дий хьона, чӀогӀа кирпич ю цигахь дий хьона. Ну, и биргӀа, дымовой олий цунах дий хьона, инзаре йоккха дий хьона, и бу-кх тхуна бисина болу, царах бисина болу пайда, бахам дий хьона. Цундела бац дий хьона. Ахь соьца, нагахь санна хьо бахам къийса лууш валахь, бахам бисина бац дий хьона. Нагахь санна хьо республика кхоьллина, хьо хилийла, со хилийла дий хьона. 34-й годехь Чечено-Ингушский АССР юкъера дӀа а довла, отдельно республикин, субъектин, Даьла къинхетам, Москва, Дом Советов России, 4 июня 92-й год, номер 2927-1 аьлла, Ельцинца дий хьона, куьг таӀийна республика хьуна йина, хьо республикехь Ӏаш ву. ТӀаккха из республика хьуна хьайла хьан, съезд чеченского народа, первый съезд чеченского народа в 91-м году, сейчас месяц, день, месяц не помню. Цу съезде решили выйти из состава России и провозгласить независимую Чеченскую Республику. Не независимую Чечено-Ингушскую, а независимую Чеченскую Республику, Мухьаммад. Съезд цхьа хӀама да. Ладно, я съезде вӀашагӀкхийтта, законодательство бац, из бац, там рекомендательный характер мара яц. Из тахан съезд ялар, шоллагӀча заседание Верховного Совета ЧС хилар. Доку Завгаев председатель волаш. И на этом съезде решение этого съезда чеченского народа утвердить. То есть узаконили съезд чеченского народа. Была провозглашена чеченская... Завгаев волаш ма яц хьона? Была провозглашена... Завгаев волаш, давай, за независимость. Сираждин. Дудаев хиннав цига. Дудаев, Дудаев председатель КЧН только был в то время. Председатель парламента Завгаев волаш, что я работал. Цигара, а после этого, Мухьаммад, и после этого была провозглашена Чеченская республика. А где, какое место в Ингушетии было в этой республике? Ну, хьалха-м чеченский яр сона дагадоагӀа, да, дагадоагӀа. Чеченская республика, ах, марка, после этого, типа, референдум Ингушетия провёл. Это было в 92-м году. Сираждин, Сираждин, Муса, со аша дуьйцучунга ладувгӀаш ва, сона аша шимма ювцаш йола варианташ по числам, по датам, мел мичахьа вахийта, мел мичахьа вовшахкхетта ха. Конечно, хов. Тахан аз юха даккха бах, уж дика балахь, во балахь дий хьона, уж нохчий къам во дий хьона, са вахийта, хӀума баха гӀулакх дац дий хьона. Хилларг, лелларг дий хьона. Царна хӀинца бала белла, цхьаберш дий хьона, Далла духьала бахана, шайна карийна хир ду царна из дий хьона. Кхетий хьо? Сона аз хӀокху хӀара ца дир, вукхунна важа ца дир бохуш дий хьона, аз цхьа цӀераш йохуш, цхьа цунна дийча, цунна, Дагабаа ма хьай бу дий хьона. Тахан сона хила яле республика Ингушети. Ингушети хила, Чеченский республика хила. Ца хилла, ца хилла. Мухьаммад, дер воздух хила. ХӀай, хьа йина из? Хьа йина из? Парламент в России, хьа, кто? Ер вола Чеченская республика, парламент, Верховный Совет Чечено-Ингушской Республики провозгласил, утвердил, съезду провозгласил независимость, дери, Доку Завгаев президент волча. Ай, когда, сабр де, Мухьаммад, Дудаев волча, я и провозгласил. Дудаев был председатель УКЧН только, лучше. Председатель парламента, Султыгов, зампредседатель парламента, Роман Сулан. Сиражди, деррига а дувцаш дерг дий хьона, карахь цхьа хӀума доацаш. Уже Дудаев чувеана, адам Ӏо аьле дий хьона, цхьа нах дий хьона, Москва дуьйна дӀагӀатта дина. Ахь мел дукха совещанеш йичи, ахь мел дукха дий хьона заседанеш йичи, ахь хӀу приказ, указ тӀаэцчи дий хьона, Завгаев карахь ицхьана хӀума дац, Завгаев. Аз бохаш дий хьона. Цудухьа бац дий хьона, вай дийчи дий хьона, цхьа эрен хӀума да из дий хьона. Мухьаммад, давай так, давай так, из вай къоастаде Ӏохайча нах, из вопрос къоастаде йиш йолаш ма йий вай? Мел гӀоргва, мел гӀоргва. Из хьаьра вопрос. Серьёзно, со хьога, просто ахь нагахьа санна, ахь серьёзно дувцаш далахь ба аз хьога. Ахь ма къоастаде веза дий хьона нохчий республика эцу хенахь, хӀинца тӀаккха чу ассар йолча хенахь дий хьона. Хьа тӀатоха йола районаш ю, тхо эцу районашкара дий хьона, оха цхьанне дега гӀалгӀай эцу хенахь, вайх доьзна хӀума дац эцу хенахь, Советский Союз ю дий хьона. Хьога ма Ӏийца аьлла дий хьона. Ахь хьа пригородный районера араваьлла вола гӀалгӀай дий хьона, вай СибрегӀара цӀадаьхкача хенахь, эцу пригородный район чу витта? Валлахьи, вита вац, Мухьаммад. Вай ма бан дий, валлахьи, дий, да. Сунжа юрт, Сунжа юрт. Сунжа юрт. Юрт Ӏочубаха, юрт хьалица баха шири бу. Вай, валлахьи, сабар деш, вита вац. 82-й год дий хьона, пригородный районе первый конфликт дий хьона, шу прописка ма е аьлла, муха яьлла тӀаккха? Ну что? Цига Ӏаш тӀа дац. 81-й год дар из. 82-й год, да, а. Е, ховш. Шу цига дий хьона 80. Тахан, Мухьаммад, Мухьаммад, по сегодняшний день, это юрт, юрт Сунжа, юрт. По Сунже улус, короче. Али-Юрта, Али-Юрт, тӀехьаваьнначул тӀехьагӀа, там несколько километров шин юрта я. Цхьа саг, чиг хьашбита баьха, баьха, конкретно саг гур, цу юртара ший лаьха ков дий мо. Цу кова тол ятта, землянка ятта, ший лаьха, цу кова лаьха. Цхьа цӀагӀа дац царна, цхьа хӀама дац царна. Ай, я не знаю. Беспредел, машина хранить. Их, Мухьаммад, машинаш подогнать, я, короче, по 50 рублей ахча денна, время столько-то, покидайте, аьлча, ситуация какая в то время была? А мне говорит, что гӀали дукха гӀала бе, бе, хӀама бе, по-моему. Те люди, которые проживали в Сибири, Владикавказе бе, гӀала бе, цхьа саг вахача вац, чи ваьха цӀагӀа. Цхьа квартира хьаена яц, Мухьаммад. Цхьа цӀа хьадала дац, Мухьаммад. Пригород, Владикавказ, Пригород, Октябрьское село. Цу пригородный центр вац. 91-й, 2-й год яхаш, и осетино-ингушский конфликт хулача хенахь мел гӀалгӀай ва цу чура араваьлларг? Назвать де цифры 75 тысяч. А на самом деле чуть больше 50 тысяч баьхаб. 50 тысяч, да? Ну, 60 тысяч. Ну, 60 тысяч где-то. Больше. 60 тысяч дий хьона, пригородный район юкъе уж арабовла. 90-е годаш дукъуш, 91-й. Да, да. Вот. ТӀаккха чубитина, ахь соьга хӀинца къамаьл яхьа, уж чубитина бац ба, ахь, хӀинца 90-е. Не, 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 вопрос не в этом. А потом уже, потом со временем, Владикавказе чубахаб, Чермене чубахаб. Сиражди, тхайнаш дий хьона, тхайнаш ца бахийтина. Кхетий аз бохуча, тхайнаш ца бахийтина. Мухьаммад, хьажал, Сиражди, ладувгӀа хьо, аз дуьйцуча дий хьона, хьо кхета веза. Хьажа, ахь дий хьона, со а дуьйцуш ца кхета, ахь фу де бах? Цхьа гӀалгӀай Ӏаш волча моттиг дий хьона, хьаю ба ахь. Хорошо, хорошо. Цхьа нохчий хьай моттиг яц Чечне? Мел гӀо, мича? Горная часть Чечни. Вай тайла Чечня, Чечня. Цхьа нохчий хьай яц? Вай ЦӀеча-Аьрка, Мержа. Слушай, Мухьаммад, Мухьаммад, ну, ЦӀеча-Аьрка баьхаш, из Мержа вай, ладно, нохчий бац, Мухьаммад. Вай, Ингушетия, пол Ингушетия баха, хьажал, хьа пол Ингушетия дий хьона, уж баьхар ба, юха тӀаккха баха соьга. Хьа ГӀалгӀай чу бола орстхой буй, сона истори дукха дика йовзаш я. Орстхой дий хьона, цӀера баьхка, истори дукха дика йовзаш я дий хьона. Хьа дехьа болчар хьан тӀа тевжина богӀув хаа сона из. И ца аьлча уж таханлерча дийнахьа ца бовлий хаа сона дий хьона. Таханлерча дийнахьа хьа дехьа бола орстхоша тхо гӀалгӀай дац, тхо орстхой да, тхо нохчий дац олуш беш ба хьона дехьа. ЦӀеча, дер, уж ба, уж ба. До шу хила мер бист кхаччалца дон, из гӀалгӀай да бохаш беш бо. Ай, Мамат, хьажал, смотри. Всю жизнь сона дага мел доагӀа. ХӀаьта са ноанахой дий хьона, орцхой. Ах, со мел хила веза. Хьа наьнахой ба орцхой. Ноанахой ба. Хьа наьнахой нохчий ба-кх тӀаккха. Ах, са ноанахой. Хьа да мила ва? Хьа да мила ва? А? Хьа да мила ва? Да, Махьмад Миса, да. Не, тайпан мила ва? Ай, тхо ма хьа лемир хьаден ма дий, лоамар Жайрахир. Вот, хьо гӀалгӀай ва, но хьа наьнахой нохчий ба-кх. Хьажал, смотри, смотри, что получается. Дера бу дий хьона, хьо чухьа орстхой тукхам дуй, Галанчожский районехь дола. Орстхой тукхам ворхӀ дий хьона, ФР ву яра тайпа ду. ГӀондалой ду, галай ду, цӀечой ду. Хьо Нохчийчохь бах. Вай Даьла элча нура бох, бахьане баха бохаш дий хьона. Вай аз хьона ярча, цӀела ярчка баха бан тысяча мо готх, эс нах дий хьона со волчохь, миччанхьа, тха эц Фортнал сехьа э дуй цунах. Тха Фортнал сехьа, эц Фортнал сехьа, цӀеча ахка сехьа ю шун, шун хаийта бах шун. Хьо тӀехьа. Руководствуясь тем, что ты сейчас говоришь, хьажал. Шелковской области, Киргизский, гӀалгӀай бахац яхар, фу яхар, гӀалгӀай вообще баьха бац яхар. ХӀанз тхо юча моттигаш я, хӀанз цӀеча моттигаш я. Цигача нохчий ва са яхар, цӀеча вац, вац, цхьа вац, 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 цхьа мержа вац, вац. Мича? ХӀанз вай использовать, да, Ага. Цхьа цӀеча вац, цига лесной массив я, цига до, вай Сибре дагӀайта чани дий хьона, цхьа Ӏайна вац. Ну, цигара нах буй? ЦӀи валка ми, Мухьмад? А? Верхний, Нижний яхаш я? Ва и Ингушетия дийхьа ю из. Я, цхьа дийхьа я, цхьа сехьа я. Цундела бахьа. Ну, сехьа олкам я, сехьа я, доахан лоаттадеш, сиш Мухьмад. Доахан лоаттадеш, жа лоаттадеш, тахан тӀа лелаш. Хьажал, олкам я. ЦӀи олкам я, хьажийча Даьла духьа дий хьона. Со шуга дий хьона, цхьа Ӏуйрийна гӀалгӀай дог ца догӀа, хӀокху хьа метте хьа кехат ду. Вай цӀера догӀуча хенахь, вай цӀера догӀуча хенахь, метте цу юкъахь догӀун. ЦӀеча аьхка хьаяккхе, цӀеча аьхка вай хьаяккхал догӀун. ЦӀеча аьхка маца семья хилла, маца семья хилла, маца хозяйство хилла, уьш муьлш хилла, дӀаяздина догӀун. Хьаэций догӀун, хьаэца хьаяккхал. Сейчас я вопрос ему. Сабре, со цхьан хӀуманна догӀун, юкъера ма ваха со догӀун. ХӀокху ярча разбить бина бар хьона аз, язай. Ярча. Всего догӀун, ГаланчӀожера вай Сибрех дагӀайтинарг. Генерал-полковнику товарищу Аполлонову докладная записка о результатах операции по переселению чеченцев и ингушей по Галанчожскому району ЧИАССР. Галанчожский район административно разделён на девять сельсоветов, которые объединяют от 8 до 22 хуторов каждый. На 1 января 1944 года число хуторов составляет 123. Проведённая переписью населения и проверкой данных переписи оперработниками было установлено, что в районе проживает 7027, 26 жителей чеченцев, аьлла метта аз Мусан дӀагойташ догӀун. Юха меттехьа. Эц районехь я ГаланчӀож. Вообще бац язда. Ну, в списке чеченцев, ингушей проживает, я? Ну, эц тӀехь цо белгалдаьккхинарг вай эц хенахь Чечено-Ингушетия хилла. ТӀаккха вай эц хенахь вовший къеста дина вай, цхьа область аьлла дий хьона. Ну, цигахь ший национальность дӀаязйоча хенахь дий хьона, тӀебело, хьо мичара вар, хьо меттехь ю, шоллагӀа листок хьаэца ас дий хьона. Мериджоевский сельсовет, Елхороевский сельсовет, Нашхоевский, Окинский, так, Нижний Герети, вот хьажал, Муса. Так, Мереджинский, значит, ЦӀечахки. ЦӀечахки. Так, ЦӀечахки. Дальше идём. Число хозяйств. Да, число хозяйств. Да, так, мужчины 15 человек, женщины 18, всего 33 человека. Кхетий, да. Ну, массо а мана ши, массо а сельсовет, массо а мана вай бух бош бус режде, вай цхьанне дег. Ну, да, аса цундела хьога официально дӀабах, эц Ингушетия дехьа бола цӀечо буй, уьш дий хьона, шайна лаьа гӀалгӀай хила, шайна лаьа орстхой хила, шайна лаьа дий хьона папуаш хила, са дий хьона юкъе гӀерта йиш яц, са хӀума багӀа гӀулакх дац. Хьо сехьа бола Нохчо, ай, аш хьадийцарехь, дий хьона, 90-х годашкахь шога ладоьгӀча, эцу хенахь дика хиллехь, во хиллехь, тхуна дика болх цуьнгара баьллехь, ца баьллехь, дий хьона. И Дудаев вовзарий шуна? И Дудаев, дий хьона, тайпана мила вар хаьий шуна? Аш хьадийцарехь, дий хьона, хотто нохчо ца хилла, дий хьона, эцу хенахь, дий хьона. Я миллион первый чеченец бохуш лелла вола, дий хьона, Дудаев, аш хьадийцарехь, дий хьона, гӀалгӀай хилла кхо хӀоттийна. Дудаевс бийча мотт мала ба? Нохчий мотт. Дела элчан нура бар-кх, бан я бан бошан, дий хьона. Нохчий мотт ма бар, дий хьона, диалект, дий хьона, галанчевский диалект ма яр. Тахана хьо гӀалгӀай вуй, Сиражди? Хьо гӀалгӀай вуй? Со нохчи вуй? Цхьа переводчик веший вайшин? А тахана эш дийнахь вайш гӀовший хӀун кхийта? Цхьа хӀама да. Цу Дудаева къаман паспорт мала ба, цу олу да. Цу са вообще кӀезига бала бу са Дудаев. Теперь цу Дудаева воша вар Мазбик яхаш. Воккха воша вар нохчи. Цун паспорт ингушан латтар. Ингушан. ТӀаккха ахь хьадийцарехь, муха нислой из? Шу гӀалгӀайчо 91 годашкахь ван веана, тхан Нохчийчу, дий хьона, шиъ тӀом бина, 300 эзар, дий хьона, нохчий хӀаллаквайтина ца нисло из, дий хьона, Муса? Нисло или ца нисло, цо дуьйцу кепара. Цхьа хӀама хаза да. ГӀалгӀай хьавайта, нохчо веана хьавайта, Бозен, даим сийла, дий хьона, тӀаккха хьадийцарехь, дий хьона, и гӀалгӀай хилча тера ду, хотя цхьанне нохчо шу яр. Из Дудаев яр, Дала гешт долда царна. Из Дудаев яр. Цо цхьа дика болх бой, цо цхьа дика болх бой, махкана, дий хьона. ГӀалгӀай хургва из яр, во болх бой, нохчо хургва из яр. Вот и ду-кх, дий хьона. Вот наоборот только, дий хьона. Тхона башха хул яц, и мел хилча, тха къаман дика болх ца баьлла. Тха къам, дий хьона, очередной, дий хьона, каждый цун историяхь, нохчий историяхь, 50-100 лет хилла йола афера эр ду-кх цунах. Аферист, дий хьона, хьавеана, ша йоккхуш йола хан даимна ше хьакха юуш, ше, дий хьона, керста, дий хьона, зудчунца Ӏаш вехаш вола, дий хьона, хьавеана хӀокхахь. Дикхайка беш ба. Кхетий, дий хьона, тха хӀаллакдайтина-кх, тха къам хӀаллакдайтина, эцу хенахь хӀаллакдайтина дола къам ма, Дала декъала войла, дий хьона, Ахьмад-Хьаьжас эццахь ара а ваьлла, цо тхо тӀа ца гулдинехьара, цо гӀовш ца тоьххехьара, хӀинца сона хьахетарехь шуна ма хаьара, дий хьона, цхьана хьойда-дойда лелаш хир дар. Вай олуш цхьа хӀама ду-кх, хьа лулгӀочунна цӀий дохуш долуш хьуна шура йогӀур яц хьуна, хьуна лулгӀочунна шура оьхуш йолуш хьуна цӀий оьхур дац хьуна, олий. Цунна дайна, им, дий хьона, дехьа хилчий, сехьа хилчий, дий хьона, масса, со Гелднар ву цӀера. Курчалойский район ю. Суна бакъдерг ала деза, дий хьона, Сиражди. Дудаев гӀалгӀай ву аьлча, дуьххьара хеза сан, ну, бакъ ду, ас хьоьца эццахь къуьйсур дац ас хьоьга. Ас и Дудаевс тхуна йитина йола, дий хьона, до Заводской районе, и биргӀа ас и хьуна дӀаелийх, дий хьона. Дудаев воша Мазбик вий. Паспорт. Паспорт ингушан латта. Дудаев сона, аз аб харц юциг яц сона, Дудаев по документам къаман ма ву, язъяь ма ву. Ший оалаш нохчи ву со оалар цо. Ну, цо я миллион первый чеченец ма ву. Хиллехь, мух хиллехь, дий хьона, вай массо, вай хӀокху чохь дийца оьшуш доцуш массарна хеза ду, и цхьана хенахь нохчий къомо, дий хьона, цо дуьйцург, дий хьона, къоман пайденна ду моьттуш, цунах, дий хьона, къоман пайда бер бу моьттуш, и Дудаев, дий хьона, балкон тӀехь араваьлча гичий, дий хьона, цунах даккхий дуьйш хаза а хеташ, дий хьона, нохчий къомо ара а даьлла, нохчий къомо хьалхаваьккхина хилла ву эцу хенахь и Дудаев. Из, дий хьона, нохчий къоман юкъахь, дий хьона, къонгӀий ца хилла, я нохчий вац, нохчий ца хилча, дий хьона, цо нийсо нийса йийр ю аьлла, дий хьона, вай дийцача, дий хьона, нах боьлар болуш хӀума ду, дий хьона, иза ша массарна а вайна. В любом случае, история юкъе. История юкъе, дий хьона. Никуда мы не денемся от этого. И даим хилла ю и история, дий хьона. Цундела аса любой вопрос, башха хул яц сона. Квартираш хьахийра ахь, дий хьона, Сиражди. Самый главный вопрос, дий хьона. Има дай, Ӏар тег вахар, тег цӀенош, дий хьона. Сиражди, со в курсе вац хьона. Аз серьёзно бах хьона. Тахана любой ши, цундела бах сан, дий хьона. Цундела бах, со в курсе вац хьона, ну, Дала мукъалахь, хийла иштта тайпа вопрос хилча, дий хьона, вай адамий харц ца летана хьона, положение мо ю, шу в курсе хилийта бах ас. Цхьаболча наха, ай, дий хьона, компенсацеш дар-кх луш, дий хьона. Отказной язъеш, ший цӀийнах, цӀерах, дий хьона. Дукха, дий хьона, варийла ма язъе, ма язъе, дий хьона, ма бохка шоаш, даим, дий хьона, шоаш Даьла дӀадовллалца гулбенна бола бахам, 300 тысяч нах рублех ма ло бохаш, тха паччахьо даьча наха, кхайкхам беш болча наха, цхьаболча наха и 300 тысяч сиха хьаэцархьама отказ дой. 300 тысяч хьаэце, юха, дий хьона, и ший квартира яле, и цӀи яле, ший ду моттиг, дий хьона, массо дагахь цхьа тера ма ца хулий, знани хӀума. Иштта лелаш беш, дий хьона, эй, хьаверза. 100% любойниг башха хул яц, цхьа да харц дойтар вац, цхьа, дий хьона, цхьа гӀалгӀай, гӀалгӀай вар аьнна, дий хьона, харц дайна нохчийча ваӀойтар вац, цун хӀусамехь. Цхьа нохчий, дий хьона, и гӀалгӀай вар аьнна, дий хьона, гӀалгӀайчун хӀусамехь Ӏойтар вац, из хьарам хӀума ду, нийса хӀума дац, дий хьона. Цхьа проблема яц. Из къастор ду, любой хӀума, дий хьона, вай вагӀа къаст. Даьла дӀа юкъе. Болезненный вопрос же есть. Я сейчас из пустого пору мы будем, да, кӀира вай, да, вай дувца къамаьлаш, да, вай безам ба йиш, вай да йиш, вай моастагӀий дац. Самое главное, да, подчеркну, да, вот тахан вай, короче, вай юкъе цатоам хила йиш яц, цатоам негатив дӀаяьлац, из дӀаяьлча болх хьамелац. Хьажал, Мухьаммад, из комисси нагахьа санна цийчар баржи марха бутт дӀабаьнначул тӀехьагӀа, кийча хургба хьона. Цхьа проблема шун дац. Да, Веза Даьла, цхьа Ӏохайшача комисси тхо юкъе даре, тхо юкъе деце, вайна Ӏаьдалах, бусалба Ӏаьдалах, законах, кехат Ӏаьдала законах, шарӀа законах, вай Ӏадатах из къоастаде Ӏохайшача наха да, цу тӀехьа Дала баркал лолда. Дала мукъ лахь. Дала, из балха тӀехьа Дала шоана беркат дола, сов доаккхалва. Но в любом случае, короче говоря. Делахь, дий хьона, из цхьа къамаьл доацаш, Мусас, кхы цхьа саб делаш, тӀехьарен делаш, цхьа хӀама дар аз. Шу жина кхы цкъа Даьла раьза хилийла хьавена. Муьлхха, дий хьона, хаттар, муьлхха жоьпан вай дала жоп да шуна. Вай бух ба шуна, Дала мукъ лахь. Сона, дий хьона, сайца вахалуш вола тегца, дий хьона, и хила луур ду. Сона луур ду, дий хьона, 34-й годехь. Аз юха тӀаккха бах, дий хьона. Нагахьа санна, дий хьона, Деникин волча хенахь гӀалгӀашта тӀом биний цигахь, и гӀалгӀай, дий хьона, хӀу ломачура ваха бахкале, хӀу ломачура гӀалгӀай ваха бахкале, дий хьона, нохчий ГӀайбартлорца лета а леташ, дий хьона, цигахь цӀий Ӏанваш, цигахь, дий хьона. Нохчий вац, вайна цхьа хана цхьа къам да ма хьона. Цхьа Ӏайха, цхьа хана цхьа къам да, цхьа хана нохчий къам бац, цхьа гӀалгӀай къам бац, цхьа хана цхьа къам да. Аз дуьйцуш я год сона хаьа. Аз дуьйцуш йола го. Мехка, вай, мехка кхеташо ю, мехка кхеташо хилла эцу хенахь. И мехка кхеташонах, дий хьона, вовшахкхета берриге, берриге, дий хьона, вовшахкхетача хенахь цигахь, дий хьона, аз сай къамелехь чӀогӀа ала а элира, Даьла духьа сона из цхьа. Ну, аш болезненно лаца вуьйш дац, вай истори вайн лиъчи ца лиъчи, дий хьона. Масала год да из. Из вай гӀалгӀай фаьппий, дий хьона, иштта вай ма баххара, вай общество эр ду-кх цунах, общество, дий хьона, дӀакъаьстина хана из. ДӀакъаьстина, эцу хенахь дӀакъаьстача хенахь, ший эц общество латтий цийний, дий хьона, дехьа бойла уьш, дий хьона. Юха, дий хьона, цхьа определённо Назранел хьалха хилла йола важа крепость, представь, Назранел тӀехьа хилла Грозный, Грозныйл тӀехьа хилла Петропавловская линия юй, цхьа, вот, эццера, дий хьона, определённо цхьана хенахь вахьбовла, уьш вахьбовле, дий хьона, ГӀайбартлой, нохчий, гӀовший тӀом хилла, ахь юйцуш йола промежуткехь, дий хьона. Ахь до карта хьадаьхна, хьажача хенахь, Малая Кабарда, Малая Чечня, Большая Чечня аьлла, дий хьона, ший картанаш чу историш ша мусульман долаш да. Большая Чечня, а юйцу уже русско-кавказский тӀом болабенна хиннай, а юйцу. Болабале хана ю ас юйцу. Ему ю, цхьацца, скажем, цхьацца материалаш я, цига яхье я. Гайта еза, гайта еза. Сона бакъдар ала деза. Вообще, дий хьона, е цхьа, е вайна, сона цхьа основани хетац цар. Цхьа вай къамашта задевать деш йола вопросаш я. Муца, аз со вахийча хенахь, аз со вахийча хенахь, муцуза элар соьга, ма йиций сона, ца лаьа йиций. Э, валлахӀи, сона бакъдар аьлча, аз масийтаза элар, дий хьона, Даьла духьа ма дийций сона. ХӀана аьлча, Мухьаммад, Мухьаммад, ераш фактически цхьа хьо кехко хӀу бах? Хьо кехко, дий хьона, нохчий, гӀалгӀай, гӀовший хилла бола барт. И барт, дий хьона, шарӀе олу-кх вай. Да, да. И шарӀе кхойкхуш хилча дий хьона, уггаре хьалха вай кхайкха дезаш дерг хӀара официально кехат да. Официально кехат да. Уггаре хьалха шарӀе кхайкха дезаш хилча, вай эцу хенахь дуьйна дӀа вовший кхайкха кхойкхуш. ШарӀе дий хьона. Хьаверза, ахь бина барт тӀера хьог. Барт ма ваьлла, гал ма ваьлла дий хьона. ХӀара хьашт доцург да вайна юкъа бохуш хилча. Ас юха тӀаккха бах. ХӀара официально дий хьона кехат да. ХӀара шу шай дий хьона, язъеш дий хьона, книгаш ю. Эццера вахьдовла шу. Шу эццера вахьдовлача хенахь дий хьона, Ӏа юйцуш йола, долчо юйцуш йола дий хьона, хӀинца Сунженский район йолча меттехь дий хьона, нохчаша бина тӀом. Нохчий бахана гӀайбарт лоахь дий хьона, эцу хенахь дий хьона лата. Нохчий бу цигахь летташ. Нохчий лата а летта хьаболча хенахь, наоборот дий хьона, царна историна хӀара шу шаьш язйина ю дий хьона, оаха язйина яц дий хьона. Фу ер вообще, е? Так. Кто пишет? Значит, история политики Российской империи 19 века. Магас 2014 года. Ну, ладно. Я. Магас. Авторы же. Авторы же. Вот они, авторы. Значит, Картоев, Парова, Танкиев, Сампиев, там, руководитель государственной архивной службы. Картоев. Картоева, Магомед Мусаевич Картоев, Парова, Танкиев, кандидат наук, Сампиев. Как эта книга называется? Ера «История в политике Российской империи на Кавказе, 19-й век». А сборник каких-то материалов. Сразу кхетам болаш хӀама дац из. Ну, по крайней мере, иштта материал же цу тӀа я? ХӀай, из мац цу, ер цу тӀа я материал. Из яц, из официально кехат. ХӀара официально дий хьона Владикавказера крепостехь вола Делпотан тӀедаха шу ялх, итт фамили ма яц цун дий хьона, итт фамили тӀеяха дий хьона. Присяга тӀеэца дий хьона. Под покровительство империи хьаэца тхо дий хьона. Оаха дий хьона. Тхоай долча агӀор дош ло, нохчашца, Карабулакца дий хьона, летар ду. Из условия хани, всё, из, ну, я сам думал, по-моему, ты ещё один момент забываешь. Нохчашца шамал хьалха волаш. ГӀалгӀай, ну, тараш ба, космосе баьхка нах бац, в том числе нохчий ба, орстхой ба, в том числе ераш ба, кумыкаш ба, ераш ба, ну, шамал тӀехьа ма гӀо, къамаш да. Галашкинский правительство хили. Ну, какой-то период хиннай, какой-то период. Какой-то период, вообще имам Шамила зама яц хиннай. Какой-то период. Дукха хиннаяц, ну, дукха хиннаяц. В любом случае, Галашкинский наибство хиннай. Мишта хиннай, аз ала, мишта хиннай. Примерно цу юртара пхи саг, итт саг вӀашагӀкхийтта дӀаваха, Шамала тӀа ваха. ГӀалгӀай мехкара пхьахьийна, довхьийна ваха, кхыбараш, кхыбар тӀа баха, тхо, короче, хьадоагӀа, оаха имам ва, признать да, къоабал ва, аьнна, иштта ба, из моттигаш хиннай. Эти, из моттигаш масса хиннай, гой? Сколько раз деньги давали, столько раз были эти места. Вот, из долаш дукха история, а чё тут скрывать? Вай безам бале бийца. Из хинна хӀамаш да-кх. Цул тӀехьа хьагулбаь цхьа, яр, цхьоро, ваха, ваха, из даьд аьнна. Лаьца, хьа лаьца, шоай даь-веший къона виъ вийна. А вот это. А, хӀаьта а духьал вай къамаьл дӀадолалуча хенахь, вай уже просто дуьйцуш олуш Ӏаш ду вай. Дукха вац цар, нохчий тукхум дараш ма багӀий гӀалгӀай. Ши жер да хьахаза дуба иш йолаш, укх шиннега хӀама хаза бӀарга ма дайна. Нийса дац цо, аллахь дий хьона, нийса дац. Нийса дац, конечно, нийса дац. ХӀунда ца аьлча, тукхум бохуш дола дешаш цӀийна, вообще она что подразумевала? А из объяснить дела. Са дешах кхеташ вац, по сегодняшний день. Меттехь чу ваьлча тукхум — это военно-политический союз между племенами, системе. А чьё слово? Тюркское. А при чём тюркское слово? Ну, вай дукха лакхал дий хьона, вай оалаш, цхьабола оалаш дий хьона, буьйцуш мотт хила ма хиллий дий хьона, вай тахан дийнахьа. Ну, хиннаб, да, цундела, гӀунки мотт хул цунах. Ага. Так, тукхум. слово. Просто хӀуманна тӀехьа кхиавац хьона. ТӀехьа кхиавац. У чеченцев военно-экономическое или военно-политическое объединение, союз тайпов, не связанное между собой кровным родством, но объединяющееся для совместного решения общих задач, защиты от нападений противника и экономического обмена было. Из по национальному признаку мишта да. Кто даёт это объяснение, Мухаммад? Общий вай хӀинца вай тӀаэца дола тайпа, гар, тукхум, фамили, орам болаш дола хӀума дуй, из общество, аз цудухьа бах, гӀалгӀай тукхум хулийла яц нохчий. ХӀана аьлча вай гӀалгӀай, нохчий аьлла цӀи яккха дуйладелчул тӀехьа, ши къам хилла цӀи яккха вай дуйладелчул тӀехьа, вай цхьанне дий хьона, военный союз йина, цхьанне дий хьона, е мостагӀчунна, е цхьанне духьал вай тӀом бина бац история. Май кхетий аз бохург дий хьона, цхьа истори хьалаьцача хенахь, эцу хенахь, вай эцу хенахь тӀом бина бац. Цудухьа дий хьона, деррига хӀама тӀаэтта. Берда дукха гӀалгӀай юкъе болаш, нохчий тӀом бер. Дукха гӀалгӀай шо уллув болаш. Первый чеченский тӀом болча хана бер иштта. Из дий хьона, эцу событеш йолча хенахь, хьа вистхилча хенахь, къамелехь олуш хезар сона дий хьона, цхьацца пхи автомат даже туда-сюда аьлла. Дела да. Вообще, и конфликт маца дийнахьа лаьттанив цига? Подожди. Вопрос не в этом. Да. Так, не. Решение алас, решение алас. Мел ва. Вообще, хьажа. Со паччахьна тӀехьа кхоттан, чтоб ты знал. Паччахьна тӀехьа кхоттан, Ахьмад-Хьажий некъа тӀехьа, Дудаевс бина бола гӀурт бац, наоборот, и дӀаберзо гӀерташ къахьоьгуш ва со. Хьо дукха вахарг. Ты не связывай меня, дий хьона, с эпохой Дудаева. ХӀана аьлча, Дудаевс тха къоман бина бола гӀурт буй, Сиражди. Тха къам дий хьона, чу тӀом беана, шиъ тӀом чу беана дий хьона, и гӀурт да, эцу гӀуртах дий хьона, хьалхадер дац те бохуш. Дала декъала волва Ахьмад-Хьажа, и дӀаваьлча дий хьона, Рамзан-Хьажа цунна тӀехьа кхоттан къахьоьгуш ва со. Сона, наоборот дий хьона, аз я Дудаева дий хьона не признаю. Я Дудаева дий хьона, цо язйина йола кехат, цо йина йола соглашени дий хьона, хӀо российски, вай Ӏаш дола Россия паччахьалкхехь признать деш дац из. Россия хамаш признавать дац из меттала? Россия всё равно Ельцин дело признавать дац Россия? Ну, из церан шай гӀулакх да из дий хьона, из са гӀулакх дац. Цхьаъ из да, шолгӀа далахь, аша оал дий хьона цигахь дехьа вахожи, тӀом болча хенахь дуккха гӀалгӀай дий хьона, лехьа а болаш цигахь тӀом бинера дӀаса а оле. Делахь, аз сай кӀалаг хилча дий хьона, хӀукхерий, эцерий, уж берриге дий хьона, байа а ца байъаш, шоай цӀахь хулийтина, цӀахь хулийтина хилар. Ахь элар дий хьона, хьай къамелехь дий хьона, 100 автомат дий хьона, хотя хӀума хуучар дий хьона, бакъ дац из, оал цигахь сиво, конфликт дий хьона, и тӀом кхаа дийнахьа хила хаьа сона, хиларах из дий хьона. Может, дий хьона, Ну, активно кхо ди да уж. Активно кхо ди да уж, кхаа дийнахьа. Может, вайна хӀинца юртара юрта хиларг ма ца гӀай кхаа дийнахьа. Тем более, эцу хенахь интернет яц, WhatsApp яц, е Instagram яц. Может, дий хьона, вала вогӀур верг ца хууш висина хир ва. Может, дий хьона, вала лууш верг дий хьона, ка ца яьлла висина хир ва дий хьона. Ну, хилла, лелла, делла цигахьа, хуучар, эц система юкъахь хилчара, хуучар, вуна яхьдиниг вагӀайтар, вуна яхьдин батальон вагӀайтар, дӀаса бохуш, сона ца хаьа. Сона цхьа хӀама хаьа. Ахь аьлла дола дий хьона дош дацар, 100 автомат ца яйтар дӀаса. Яцар тхо кӀера. Яцар. Яцар, яцар, яцар. Дика дола ца хила. Цхьана агӀор. Саьт, хӀунда гӀан, Сиражди? И автомат вай, е дехьа-сехьа цхьанне агӀор пайда ца боахк цо. И автоматаш хьаяь гӀерташ, эц автомат меттана хӀара ручка яла гӀерташ, эц гранатомет меттана хӀара кехат дала гӀерташ, вукх мини меттана дешийта гӀерташ дий хьона, хӀинца 30 шера довла дий хьона, хӀинца а къахьоьгуш хьадолаш да тхо. Дала шу Ӏалашденна. Кхетий аз бохуш? Иштта хьона да, в любом случае, тӀом дика хӀума яц дий хьона. Дала, алхьамдулиллахӀ, Далла хастам ба-кх дий хьона. Активно дий хьона. И кхо ди ца хила хулийтар дар-кх. Из кхаа дийнахьа, хьовсал, ладувгӀал, кхаа дийнахьа мел зе дина гӀалгӀашна? Маца эзар, примерно. Эзар саг вац цига, эзар вац, 200 с чем-то без вести пропавших, вот 300 300 с чем-то бобер. Ну, да, личность цӀаберзадолча 600, 700, хьажал. Да, 600 человек. Вы теперь сравните, дий хьона. 600, 700, мел доккха число да. ГӀалгӀай санна дола къоман, вай нохчий санна дола къоман. А хӀокхахь гӀалгӀай паспорт дола, хӀана аьлча динчун, воша Дудаев хьалха а ваьлла, дий хьона, тхо хӀана аьлча дина, Ӏазнаш Ӏуьтташ, кенаш чу оахийтар да бохуш, нохчий къам ира карахӀоттийна, дӀадоладелча тхона хӀу хилар? Тха еррига республика, еррига республика хӀалакхилар, раз-разный дуй, цхьаммо дац декъий ца дагардина, дий хьона, уж дагалур дош хьал дацар из, дий хьона. 150 олу, 200 олу, до 300 тысяч саг хӀаллакхилла, хӀаллакхилла боху, дий хьона, Дала декъал бойла уж, дий хьона, белла уж, дий хьона. Экономика 87%, промышленность полностью. Тха, дий хьона, вай бахам, комбайнаш массо а ма, аз аьлар-кх хьога, Сиражди, биргӀа ю, и биргӀа аз дӀайоуьйтур йош ю. Тха хи ма яц, дий хьона. Тхона и дика боахалах цигахь. Кхаа дийнахьа хила бола тӀемо 700 тега дахар кхаа дийнахьа хилча, 90, дий хьона, первого года беспредел эр ду-кх цунах, из йош. 2009 года бай официально КТО дӀаяьккхина йоацаш хилча, хьо нохчий къоман, даже аз хьона пример ца яьлча, хьона хьайна ха мел хало Ӏойшна, мел къаман тӀа бала баьнна. Да. Види аз бохуча, дий хьона. Белчана муьлхха, вай, 10 май ду тӀадогӀуш. Из паччахьо белгалдаьккхина, Сибрех боьлхуш, цигахь цӀабохуш, дехьа, сехьа, тӀом, муьлхха башхал яц, дий хьона, дӀакхелхинча стагана, дий хьона, тӀера сагӀа доаккхаш, уггаре хьалха, дий хьона, эцу дийнахьа. Дала декъал войла, Ахьмад-Хьажа дагалоцу оаха, иштта, дий хьона, вай махкара арадохуш беллаш дагалоцу. Дехьа тӀом беш, Дудаевца вай, хӀарий, важий цхьа а къаста ца веш, дий хьона, сагӀа доаккх оаха эцу дийнахьа, дий хьона. А вай сагӀанаш даха дуккха моттигаш шун ма хаъара, йолаш ю, дий хьона. Дала теш бек, ямартлонах, юхьаржонах лардойла-кх вай къаман. Дала барт цхьаъ бойла. ТӀаккха вай вовшахкхетар дерзош. Шу ши дӀавахале цӀа вай цхьанне Дала мукъалахь марха достур ду. Аз ма аллара, дий хьона, муьлххача хенахь вахьа а дехьа политик хилийла, историк хилийла, общественник хилийла, башхал яц хӀара. Вахьа а хӀара хӀума къасто йиш йолаш ду. ХӀара хӀума бахьан долаш шин къоман юкъахь барт боьхна вовший, дий хьона, оьгӀаз дийла йиш йолаш дац. ХӀара къасто хьакъ долчар вахьа а, дий хьона, кхин цкъа, кхин цкъа, кхин цкъа кӀордаллалца, дий хьона, къасто йиш йолаш хӀума ду. Цундела, дий хьона, къам вовший, дий хьона, оьгӀаз дала ца деза, вовший, дий хьона, хьашт доацарг дийца ца деза, интернет чу, дий хьона, вовший лара деза, лерам хила беза, дӀадаха деза, хьада деза, и дӀасадаха, дий хьона, маьрша хила деза. Тешам хила беза. Нохчий аьлча кӀелдӀаш хила хьоьжуш, но гӀалгӀай хила ца веза, гӀалгӀай аьлча кӀелдӀаш хила хьоьжуш, нохчий хила ца веза. Иштта и хӀума ду, Дала мукъалахь. Аз ала, вай массане дикадар аьлча, дий хьона, дикадар хьагӀовттад оаха, Дала аьнна. Хьажал, Мухьаммад, тахан, примерно, сен дуаш де, аз, сона, вай вӀашагӀкхетар, вай кхы йоккха чоапам хӀамаш, юха де, кхы бакъо оаха хьатӀаэккха, ший бакъо оаш хьатӀаэккха, вай хӀама де дац, вай дийцар хӀуд, вай к чему мы пришли, вай нийсхо тӀа соцадаьннад. Нагахь санна историкаш хилча, хьахайшийца историкаш къоастадеш вопрос царга къоастаде вай, царга ца къоастадой, шарӀаца къоастаде вай, цхьа хӀама тӀа вай барт. Самое главное, да, цхьа хӀама да. Чу етташ хӀамаш, аз кегина массанега а дехар ду, нохчий оагӀорахьа, гӀалгӀай оагӀорахьа, интернет Ӏочухайша, деш дола во къамаьл, деш дола бӀеха къамаьл, эздий доаца къамаьл, тӀом боаца къамаьл, гӀалгӀашка, нохчашка товш доацаш дола къамаьл, Даьла пайхамар да шоай, уж хӀама дӀадаха. Дехьара-сехьара а, кхы дукха вайца бала болаш, вай дийшача кхы дукха нах бац, дехьа-сехьа багӀараш. Аха, юкъе дагӀаш да вай, юкъеча, вайл вай грызть ца дой, вайл вай юкъе ца тӀомаш вай дӀа ца дохе, вай е барт хургбац, е хьайла хургдац, е беркат хургдац, дошо гулдаш вай Ӏооттай. Из дехар да са массанега а. Мухьаммад, тхо принять дара, выслушать дара, хьона Даьла раьза хилва. Дала аьттув боаккхалба, Дала сий долда. Амин. А со своей стороны, за Муса. Дала хоастам ба. Мухьаммад, тахан вай вӀашагӀкхетара, дий хьона, оаха дикадар хургда аьнна дог тийшад тхо. Дала маслахьате долда ер, дий хьона, вай вӀашагӀкхетар. Амин. Везан Даьла, дий хьона, оаха дикадар хилча бакъахьа дог хоза долда. Оаха дикадар хьахинна. Бакъдар аьлча, моллагӀча тайпара дале, Далла гарга нийса долча хӀаман вай сацача, моллагӀча оагӀорахьа, дий хьона, из бакъдар дале, из признавать деш хила деза вай, из къоабалдеш хила деза. ФуннагӀа дале, вайна Дала деннача хьаькъала, вайна Дала деннача возможностех хьавӀашагӀкхийтта, дий хьона, цхьан тайпара, дий хьона, тӀера нийсхо хьалаха, чӀоагӀа, дий хьона, дика хийтар тхона тахан, хьа хьувцар новкъостий, иштта уйла, нигат долаш, иштта уйла, нигат, бакъдар аьлча, дукха мел болча ГӀалгӀай мехка бахаш болча наха из уйла, нигат да, вай машар хилча, нийсхо хилча дика хет. ХӀаьта, дий хьона, вай цхьацца вай кхетар до конца ясность йоацаш вопросаш хиларах, дий хьона, цхьацца, дий хьона, подозренеш хул цига, цхьацца хӀамаш хул. Из вай кӀезига вай къахьега, дий хьона, хьанийслургда. ТӀаккха, дий хьона, хӀанз укх Сиража аьннача денз, дий хьона, даьржа тайпара, дий хьона, е вай нахага, дий хьона, гӀалгӀашка, нохчашка, вай, дий хьона, бахаш болча нахага, дий хьона, боккъала вай эгӀазло хургйоацаш, вайна юкъе эгӀазло хургйоацаш, дий хьона, харцахьа, дий хьона, долаш дола хӀамаш, нах эгӀазбоахаш дола хӀамаш яздечо, видеош йоахачо, комментареш яздечо, книжкаш яздечо, брошюркаш яздечо, боккъала шоай Даьла пайхамара шоай, дий хьона, Далла гарга харцахьа да шоана из, эздий дац шоана из, къонахчал дац шоана из. Цхьадола хӀамаш да, в историческом плане, дий хьона, цхьадола хӀамаш да, из бакъ хилча, дий хьона, тахан вай латташ долаш дола бусалба сага дог ца дохаде, да из хӀамаш дӀадаха. ХӀана аьлча цо де вай хьалдаккха хӀама дац. Вай тахан, дий хьона, цхьа дикадар вай хьалхадоаккхе, дикадар вай оале, бакъдар вай оале, ну, эггара хьалха бакъдар хила деза, бакъдар аьлча. Вай оале, из наха дикагӀа дӀаэц, из, дий хьона, наха дика масал да. Цудухьа тахан вай вӀашагӀкхетар, Мухьаммад, дий хьона, хьона Даьла раьза хилва, укхох цхьа маслахьат хургда аьнна дог тийшад хьона тхо. Дала мукъалахь, барт дика ма ю. Барт дика ма ю. Вовший, дий хьона, дашар, вовший дезар. Из дика ма ю. Лучше худой мир, чем хороший война. Война дайна. Допустим, укхаза Ӏобахка безам болаш, просто-напросто из конфликт бахьанца, чуяла, нах дика чуяла васт бахьанца, Ӏочуболаш бар. Тезет мара ца болхаш ба. Цхьабараш тезет мара ца болх. Тезет ихад, тезет мара ихад, да. Сона эц юкъа дег Сираж де диван. Му, иштта, му ду ца хаьа сона из. Сайна ца хуу, ца хуу олас. И шу из цигахь дивана, и нах хотя бы диван, и моттиг йовзаш бола нах. И моттиг дивана, мичахьа хьекхаш бола нах. Иштта хьа тӀе кхайкхинна, примерно, иштта хотя бы тхона объяснить дайша, хӀара муха нийсделла, хӀара муха ду аьлла, иштта дагах довлийла, иштта е ца хиллате, хӀинца е дага ца деанате. Баьха нах бий хӀинца, эсвеш баьха нах, цига баьха нах, мержи, цига баьха бола нах, дукха нах хьатӀаухаш, тхо цигара да, из тха мохк ба. Тхо гӀалгӀай да, тхо цхьабараш, тхо орстхой да. Тхо нохчий дац, гӀалгӀай дац, тхо орстхой да яхаш цхьабараш ба, тхо гӀалгӀай да яхаш цхьабараш ба. 1859 года как минимум Ингушетия бахаш ба нах, да. Разные ситуации, но тем не менее, да, из тха мохк ба, тахан сога даь къамаьл да аз. Из телефон хьатӀехьа, орстхо ва са яха саг ва. Аз в своём разговоре просто Ӏаш ма оттаяьй, номер телефона яьй, шо хьатӀаухар. Дукха йитта, сога йитта, Мусага йитта, дукха йитта тхога телефонаш. Къамаьл хьадича, шун бокъо яц тха мохк къестаде. Дов де бокъо яц тха мохк къестаде. Из тха мохк ба, тхай мохк оахаш къоастабу. Хьаба. Из цу телефон хьатӀехьача йолаш. Орстхо ва са, орстхо. Ай, гӀалгӀай виц, вац, орстхо, алхьамдулиллахӀ, дика ба, орстхо. Тахан укхаза Ингушете чу, фу дир, Ӏохайна, орстхо, Ӏохайна, вале Ачмартан тӀа Ӏохайна. Фу я, Котар юрт ший юрт я, ший дай баьха юрт я. Укхаза Ингушетия чу вена, да, суд условно диктовать. Не, цар хӀинца современная Ингушетия яц, хӀинца современная Ингушетия вай йола современная. Ахь дий хьона, хӀинца латтанашка аьлча дий хьона, карабулаки, и процентном соотношении даьхача дий хьона. Ах бути аьле, именно, хӀинца вай олуш бола орстхой эр ду-кх цунах. ХӀинца орстхой, и Ӏийна церан хилла, церан латтанаш ма ду, церан дай Ӏийна латтанаш. Ай, да, начинается Шамартан, Котар ма бехар. Тахан тӀа Котар гӀалгӀай ба, Мусаев фамилия. Кхоалагӏа, юалагӏа гӀалгӀай, йовлаг болги, шоаш молуш. Хьажал. Тахан, уж ма декъ эттари. Я кулг цаӀ да-кх ди. Ӏалашта дӀадоале пергаш. Кулг цаӀ ди. Цхьа кулг дий ер. Эргаш дазан дий вай. Хала йиш йоацаш хӀама, хала де лелара, хьо къаста йиш йоацаш хӀама, хьо къаста хӀама хургдац цо. Ну, бакъдар, бакъдар, бакъдар деза хӀама. Вела къуно, сай дег чура ма яхар аз. Соглашение по определению, по разграничению, из хӀама де децаре, вера вузлура, вера вузлура ма яхий аз. Сай дег чура ма яхар аз. Нийса ма дар, бакъахьа ма дар, дикагӀа ма дар. Почему дар нийса, бакъахьа, дикагӀа? Ер тха мохк ба, тха дай баьхаб укхаза, хьаухаш, хӀанз из сборная часть Ингушетии. Нохчий мехка бараш ухаш бар, ераш ухаш бар, Ӏочу ухаш, Дала хьакъ разделение яцар, проблема яцар, хӀама дацар. Тахан хӀанз дукха вац, вахав цийча, Мегий яхаш цаӀ воц, из ханна фамили дег яц, ши саг вахав цийча, са эсал дехьа са юрт кхаьча баха, кошанаш хьажа, из де бахча, кхаьча бута бац уж. ТӀаккха царга том боацаш къамаьл да царга хьадаьраш. Ер шин мохк бац, яхийта. Сона чохь гир и къамаьл, совет тайпов. Аз эс накъостий, сона мел ва ца хаьа, Хашиев ва бара мел санца. ЦаӀ Хашиев ва, цаӀ Мери ва. Мери, цига дӀа а эр дар. Цига хьа Бумтар хьала, и до Итамкъал ваха кхаччалца боккхаш никъ бу. Цигахьа болх беш йоккха техника ю, яккхий техникаш да. ХӀинца селхана, примерно селхана сайна хьаяйтина йола съёмка гойтур ю хьона аз цига. Вот селхана йолаш даже тахан яйтинарг гойтур ю аз хьона. На сегодняшний день надо, а? Не, та беш бу, да, йоккхий техникаш ю цига да, болх беш. Цига сражде. В курсе хилла ба сона. Ни Имериев, ни Даудов, ни Султыгов. Техника да хьона, эцади. Муса да хьона, сай айса дуьйцуш дола хӀуманна бух хилийтархьама ба аз да хьона. Цигахьа татолаш сехьа дуьллуш йола моттигаш я, цигахьа да хьона биргӀанаш я йохкаш. Дога, и биргӀанаш йохкаш йолаш да хьона, раз соли таг машинах дехьа вола. Юха да хьона, цо из юха хьаволча хенахь юкъера воккх. ХӀана аьлча цунна юха проезд яккха ма езий цигахьа да хьона. Цундела да хьона, из цигахьа да хьона, и никъ биллина баллалца, и дӀачуоьхуш йола маршруташ да, хьонке оьхий, природе оьхий, шашлыке оьхий, бохуш, хьалъоьхуш бола, дӀасаоьхуш бола, башха хул яц уж да хьона, муьлхха хилча да хьона, цундела аьлар ду, сацаде. Просто проинформировать де деза. Да, Мадина. Цига. Салти вуз, милиция ховлус, салти ховлус. ХьатӀенаш, ший дер ханна ва саг, делахь ва ший бехк ма билла. Ситуация ер, бахьан ер. Сиражди, хьона хьайга аьллиг ха. Боккхина буз. Аса хьона да хьона, дола хьал эр дуй цунах? Дола хьал аьле. Аз хьона фамили, имя, цӀераш. Яц да хьона, болх беш ю. Социал.